Ágætu bæjarfulltrúar og gestir okkar úr ungmennaráði, velkomin á fund bæjarstjórnar. Nú að vanda eru þetta skemmtilegustu fundir sem að fara fram hérna hjá bæjarstjórninni það þegar við bjóðum ungmennaráð velkomið. Og í dag ætla 7 aðilar hálfu ungmennaráðs að taka til máls. Og það verður fróðlegt eins og alltaf að heyra þeirra málflutning. Við höfum haft þann vana á að bæjarfulltrúar hafa síðan í kjölfarið beðið orðið og tekið til máls og rætt málefni sem að ungmennaráð leggur hér á oddinn. En okkur ekkert að vanbúnaði. Við ætlum að hefja leika og Filoretta Osmani svo fyrsta sem ætlar að stíga hér í pontu og vill ég bjóða hana velkomna. Gerðu svo vel. Forseti, bæjarstjórn og aðrir fundargestir. Eftir allar þessar vikur í samkomubanni eru margir sem geta ekki beðið eftir því að geta farið í ræktina aftur og það mjög jákvætt hversu margir nýta sér líkamsræktarstöðurnar sem við höfum hér. En samt sem áður stór fjöldi sem gerir það ekki og gæti það verið vegna kostnaðarins, vegna þess að þótt það sé ódýrara að kaupa sér árskort heldur en að borga í hvert skipti sem farið eða þá kaupa sér 6 mánaða kort, ódýrasta árskorti 60.000 krónur. Ég alveg viss að margir unglingar séu ekki sérstaklega ánægðir að borga þessa upphæð til þess að geta viðhaldið góðri heilsu og hvað þá ef þau þurfa að borga þennan pening sjálf. Með ykkar hjálp myndi ég vilja gera börnum undir 18 ára kleift að fara ókeypis í ræktina. Það hagnast öllum, bæði öllum krökkunum sem nýta sér þetta tækifæri og getur áhuginn farið að birtast hjá mörgum og einnig ræktarstöðurnar muni líklegast eiga þessa krakka en þá sem viðskiptavini eftir 18 ára aldur. Mér finnst þetta góð byrjun á því að reyna að fá sem flesta krakka til þess að hreyfa sig eins og við erum endalaust að reyna og það þess virði að prófa þetta. Takk fyrir að gefa ykkur tíma og hlusta á það sem við höfum að segja. Takk hérlega fyrir. Næst að Hlynur Snær Vilhjálmsson en hann ætlar að vera svo góður að lesa ræðu Sverris Þórs Freyssonar sem að forfallast. Bjóðum Hlyn velkomin í pontu. Gerð svo vel Hlynur. Já, Sverri fastur í vinnu. Þannig ég ætla að lesa þetta. Forseti, bæjarstjórn. Ég vil byrja erindi mitt á því að þakka ykkur fyrir að bjóða okkur ungmennaráðina á fund ykkar eins og hefði fyrir. Á göngum mínum inn í Njarðvík þá hef ég tekið eftir því að það vantar lýsingu meðfram göngustígnum sem liggur frá Stapa meðfram sjávarlengjunni og niður af fiskvinnslónum í Njarðvík. Mér þætti það gott að bæta þetta en það getur verið óþægilegt að labba hana vetur í niðamyrkri. Einnig langar með að skjóta fram smá spurningu varðandi álögur á íbúa Reykjanesbæ. Byggðastofnun fékk Þjóðskrá Íslands núna nýverið til að reikna út hvar á landinu fasteignagjöld voru lægst og hæst og kom út að Reykjanesbær væri með langhæstu fasteignagjöldin. Ég ætla svo sem ekki að vera með neitt langt erindi það en mér langaði einfaldlega að spyrja hvort að þið sjáu tækifæri til þess að létta byrðin á íbúum bæjarins enda komast slík gjöld alltaf verst niður á ungu fólki. Takk fyrir. Kæra þakkir Hlynur. Næst að Betsy Ásta Stefánsdóttir og bjóðum við hana velkomna í pontu. Forseti, bæjarstjórn og aðrir gestir. Ég heiti Betsy Ásta og ég nemandi í 9. bekk í Akaskóla. Ég kom inn hér til að tala enn og aftur strætómál í Reykjanesbæ. Ég vil samt að byrja á að þakka bæjarstjórninni fyrir nær allar þær breytingar sem gerðar voru á strætómálunum í janúar síðastliðinn. En á sama tíma verði ég að ræða breytingun á leiðin upp í Innri Njarðvík. Mér finnst að vera virkilega mikil tímaeyðsla að í staðinn fyrir að strætó fari gamla hringinn og stoppi þá öllum gömlu stoppistöðunum, þá eyðir hann 3 mínútum í að taka lítinn hring þar sem það engin stoppistöð og það stundum að stoppa og bara bíða eftir að mig að halda áfram til þess að koma við aftur á sömu stoppistöðunum á leiðinni tilbaka. Þennan tíma væri hægt að nota í að keyra gamla hringinn.
Hvernig væri að taka bara aftur upp gömlu leiðina sem bæti við það bil 2 mínútum með hverja ferð og myndi það vera alveg eins og gamli hringurinn var fyrir áramót. Ég veit að þessar breytingar hafa fått mikil áhrif bæði á unga krakka sem reiða sig á strætó til að fara á æfingar eða skóla og aldraða einstaklingar sem reiða sig einungis á strætó fyrir alla sína ferðir. Einnig finnst mér að sumaráætlun strætó ætti ekki að vera sett á sumardaginn 1. vegna þess að sumardagurinn 1. er meira en mánuði áður en skólahöld og æfingar klárast á grunnskólanemendum sem heftir verulega aðgengi þeirra til og frá æfingum eða skipulögðum skólaviðburðum. Þess vegna finnst mér að þetta setja sumaráætlunina á svipuðum tíma og grunnskólar enda og auglýsa það miklu betur af því ég persónulega hef ekki séð það auglýst neins staðar að sumaráætlun hafi verið sett á. Þar með sagt vil ég bara þakka bæjarstjórninni kærlega fyrir að veita okkur ungmennaráðinu tíma til að láta okkar rættir heyrast og ég vona að þið taki hugleiðingum mínum vel. Kæra þakkir, Betsy. Herðu, nú ætlum við að bjóða Hlyn Snæ Vilhjálmsson aftur í pontu. Gerðu svo vel, Hlynur. Velkomin. Að leika sjálfa mig núna. En Hlynur heiti ég og hef sitið sem formaður ráðsins síðastliðið ár. Jafnframt er þetta mitt síðasta ár í ráðinu. Á þeim tíma sem ég hef verið hluti af starfi ungmennaráðsins, sem sagt síðastliðin 4 ár, þá hefur verið vitni að góðum breytingum sem ungmennaráð hefur komið á framfæri í þágu ungmenna í bæjarfélaginu. Það er margt sem stendur eftir en þó eru nokkuð mál sem eru eftirminnilegri en önnur. Til að mynda óteljandi ræður strætósamgöngur innan bæjarfélagsins, samgöngur til og frá félagsmiðstöðinni og gjaldskylda í Sund. En þó er eitt viðfangsefni sem stendur upp úr og hlýtur það að vera rekstur stóriðu í Helguvík. Enn og aftur virðast íbúar bæjarins standa frammi fyrir þeirri lýðheilsuógn að hér getur risið stórtæk stóriðja í túnfæti bæjarins. Slík stóriðja mun alltaf hafa verstu afleiðingarnar í för með sér fyrir þá sem ungir eru. Og við í ungmennaráði berum fullt traust til ykkar sem í bæjarstjórn setið til þess að hagi ungmenna sé gætt. Með hrun og atvinnuleysi yfirvofandi geta stjórnmálamenn leiðst út í ógöngur með atvinnutækifæri í huga. En eins og við bæjarbúar vitum allflest vel er að stóriðjuleiðin hefur verið reynd og virkað ekki. Við í ungmennaráði viljum þakka bæjaryfirvöldum fyrir það átak sem ráðist var í til að blangu fólki í bæjarfélaginu vinnu nú í sumar. Fjöldi ungmenna sá fram á að vera atvinnulaus í sumar en þökk sé átakinu er raunin allt önnur. Takk fyrir. Þakkum formennum kærlega fyrir. Næst er það Kári Snær Halldórsson. Velkomin í pontu, Kári. Já, góðan daginn, kæra bæjarstjórn. Ég heiti Kári og er aðstoðarformaður Njarðvíkurskóla. Ég hef búið hér í Njarðvíkurskóla, í Reykjanesbæ síðan ég var 5 ára og mér hefur líkað mjög vel. En þrátt fyrir það hef ég rekist á nokkur atriði sem hægt vera betrumbæta örlítið. Í fyrsta lagi er það snjómoksturinn. Það þarf að skipuleggja hann betur og reyna að forðast óskynsamlega saltdreifingu. Í öðru lagi vantar betra loftræstingakerfi í vatnaveröld og í raun meira fé til sundfélagsins. Sundfélagið okkar er eitt besta á landinu og heldur því sem stærstu móta landsins, þar sem mörg hundruð manns tekur þátt og enn fleiri horfa á og kerfið sem er núna dugar hreinlega ekki. Og svo í þriðja lagi þarf að gera eitthvað í grænutunnunum. Mér finnst það verulega flott að við séum að endurvinna en það gerir ekki mikið fyrir náttúruna ef að í hvert skipti sem kemur smá gola þeytist rusl hér allan bæ. Það vantar klárlega betra kerfi til þess að gæta þess að fólk passi upp á tunnurnar sínar. Ég myndi ráðleggja einhvers konar barnalás á lokið ásamt merkingu svo hægt sé að reykja tunnurnar til eigandans. Takk hérlega fyrir mig. Takk fyrir, Kári. Næst er það Elmar Sveinn Einarsson. Velkomin í pontu, Elmar. Kæra bæjarstjórn og aðrir gestir, ég heiti Elmar og er nemandi í Njarðvíkurskóla.
Erindi mitt fjallar umhverfi Njarðvíkurskóla. Fyrst að nefna hitalögnu undir körfubolta- og fótboltavellinum í Njarðvíkurskóla. Hún hefur verið sprungin í nokkur ár og því ekki hægt að nýta vellina sem skyldi þegar snjóa Ef þetta verður lagfært, mun aðstæðan batna yfir vetrartímann og legg ég til að það verði gert bót á þessu máli. Seinni erindið fjallar meiri aðþrengingu í skrúðgarðinum Njarðvík kirkjumegin, þar sem stórt tún, ekki nýtt, en þar gæti verið sett aðstæða sem bæði nýti skólanum sem og almenning. Ég hef ekki meira að segja þetta, takk fyrir. Kæra þakkir Elmar. Og þá það Aron Gauti Kristinsson. Velkomin í pontið, Aron. Forseti, bæjarstjórn og aðrir góðu gestir. Ég heiti Aron Gauti og 16 ára leikari og dansari og í 2 daga í viðbót nemandi í Myllubæjarskóla. Það hefur ekki farið fram hjá neinum að við höfum verið að upplifa skrýtna tíma og hættulega. Skaðleg veira hafði þau áhrif að fólk allstaðar í heiminum var í hættu og þurfti að einfalda líf sitt og endurskoða og við þurftum að finna okkur nýjan takt. Þetta enn ekki yfirstaðið en það samt farið að birta til og hlutinni smán saman fara að færast nær normi. Þegar svona hlutir gerast finnur maður ótrúlega sterkt hversu mikilvægt að tilheyra sterku og samheldnu samfélagi þar sem fólk ákveðið í að láta hlutina ganga upp. Þannig samfélag eru við hér í Reykjanesbæ og ég bæði stoltur og þakkláttur fyrir að búa hér. Á svona erfiðum tímum finnur maður einnig hversu mikilvægt að hugsa vel sjálfan sig, bæði andlega og líkamlega. Auðvitað það alltaf mikilvægt en maður þarf að vanda sig ekstra mikið þegar aðstæður eru svona krefjandi. Það ótrúlega gott að þekkja sjálfan sig og leita í eitthvað jákvætt þegar erfiðu dagarnir banka upp á. Hlusta skemmtilega tónlist, hreyfa sig, hitta vini eða bara hvað sem Einfallega að gera eitthvað sem mann finnst skemmtilegt og dreifur mann inn í ljósið og gleði. Hér í Reykjanesbæ margt í boði og margir möguleikar fyrir okkur unga fólkið á félagsskap og jákvæðu og uppbyggilegu tómstundastarfi. Það ber að þakka. Að lokum vil ég þakka ykkur fyrir að gefa okkur krökkunum tækifæri til að taka þátt á þessum fundum og segja okkur skoðanir. Það alls ekki sjálfgefið, en mjög mikilvægt. Förum í ákveðin í sumarið og njótum lífsins. Takk fyrir. Já, það ekki annað en að fyllast, ekki annað hægt en að fyllast stolti þegar maður heyrir frá ungmennaráði eins og alltaf. Mér fannst síðustu orð Arons Gauta einstaklega lýsandi fyrir það ástand sem hefur verið hér á undanförnu, en við ætlum að vera bjartsýn og jákvæð og fara þannig inn í sumarið. Nú vil ég gefa bæjarfulltrúum tækifæri til þess að kveða sér hljóðs varðandi það sem að ungmennaráð hefur haft fram að færa og orðið laust. Og Guðný Birna Guðmundsdóttir, bæjarfulltrúi hefur kvað sér hljóðs. Velkomin í pontu. Kæra ungmennaráð, verið hjartanlega velkomin og takk fyrir klappið, maður var aldrei klappina. Ég siti í bæjarstjórn síðan 2014 og mér finnst alltaf gaman að hitta ykkur og við hefum fengið alls konar hugmyndir frá því strætómálum, sorpmálum, fleiri skemmtilegheit og alls konar og þetta svo gaman að heyra ykkar sýn á hvað þið viljið gera því að við vitum ekki nærri því allt og þess vegna svo gott að heyra í ykkur. Ég fannst frábært hjá ykkur, sérstaklega lýsing á göngustígum við sjóin, þetta orðið rosalega fallegu göngustígur hjá okkur þannig að við þurfum að efla það. Mér fannst leiðilegt að heyra þetta með körfubolta- og fótboltavöllin í Njarðvík. Við bara hljótum nú að geta lagað það í snarasta svo við getum iðkað tómstundir í Njarðvík á veturnar bara að gera. Þannig að við tökum þetta allt til okkar. Nú varðandi kísilverið þá var riftun á samningu við Thorsil bara í síðasta mánuði ef ég man rétt. Þannig að við erum alveg að fylgjast vel með þessum mengunarmálum og heilsu bæjarbúan okkar. Mér langar bara við þetta tækifæri bara koma og segja við ykkur á þessum tíma sem við erum að lifa akkurat núna. þar sem við erum að sjá svona mikla sundrung og hatur og ófrið og búin að lifa hérna COVID sem við vitum ekkert og fólk hrætt og fólk alls konar og ofbeldi í sjónvarpinu á hverjum degi.
langar mig svo að veita ykkur það ráð að standa með sjálfum ykkar út ykkar æfi og vera svona óbúslega duglega að tjá ykkur og tala við okkur þannig að við getum unnið þetta með ykkur. Svo einhver daginn munið þið standa hérna og gera það sama fyrir litlu krakkana og unglingana og unga fólki sem kemur fyrir ykkur. Og þetta er ómetanlegt og ég vil bara þakka ykkur fyrir að koma hérna út af því að saman byggjum við gott samfélag í Reykjanesbæ. Þannig að takk fyrir. Já, Anna Sigríður Jóhannesdóttir hefur næst hvatt sér hljóðs. Gjör svo vel, Anna Sigríður, velkomin í pontu. Komið sæl, velkomin ungmennaráð, gaman að sjá okkur og heyra í ykkur hljóðið. Í fyrstu ræðunni hjá Fílaróttu þá talaði hún líkansrækt og að þið væri að velta fyrir ykkur kostnaði. Ég vil kannski minna á að hvatastyrkun í Reykjanesbæ er 35.000 og það var búið að hækka hann upp í 18 ára aldur. Þannig að á hverju ári getur þið sótt eða foreldrar ykkar 35.000 krónur upp í alla líkansrækt eða bara í íþróttir, hópíþróttir, einstaklingsíþróttir eða aðra líkansrækt sem þið veljið ykkur. Þannig ef árskorti kostar 60.000 eins og þið sögðuð, þá fáið 35.000 skall upp í það. Þannig að nýtið ykkur þetta endilega, því það er ekki allir að nýta sér þetta. Og segið vinum ykkar frá þessu ef einhverjir eru ekki að stunda líkansrækt og hvetið þau til að koma með ykkur í ræktina. Það er líka alveg hægt að fara bara í 6 mánuði eins og þið töluðum. Það er ekkert endilega allir sem vilja æfa 12 mánuði á ári, en endilega að nýta sér þetta og líka nemendur upp í 18 ára aldur sem eru komin í FS. Og mér gaman að nefna það að núna í lýðheilsuráði, af því þetta er svona lýðheilsumál eins og þið voru að tala þá er verið að móta lýðheilsustefnu Reykjanesbæjar og ég er alveg viss að þetta verður til umræðu á næsta fundi þar. En varðandi önnur mál sem þið nefndu, þá náttúrulega heyri ég það að samgöngumál eru ykkar svona hjartansmál líka. Það þurfa allir að komast í íþróttirnar, það þurfa allir að komast í tómstundirnar og bara á milli staða og í skóla. Það er mjög mikilvægt. Það er alltaf verið að vinna að því að gera það betra og betra. Og við bara munum taka ykkar allar tillögur til skoðunar. Og svo er bara gott að heyra að þið séu að fylgjast með og benda á hluti sem er hægt að laga sem fyrst eins og að geta stunda körfubolta veturnar úti. Að vonandi verið farið í að laga þetta sem allra fyrst. Og svo fannst mér líka gaman að heyra að þið séu að spáta alltaf í svona í græn svæði í bænum. Hvað sé hægt að gera fyrir úlinga? Hvað vilja úlingar gera á grænum svæðum? Hvað viljið þið gera í skrúðgarðinum í Njarðvík? Við erum kannski með einhverja allt aðra hugmyndir. En ég sá nú bara í þessari viku að það er flottur leikhópur að koma með leikrit í sumar sem heitir Bakkabræður. Þeir verða í skrúðgarðinum í Njarðvík. Ég fer alltaf þangað hverju sumri. Það er svona kannski eina skipti sem ég fer í skrúðgarðinum í Njarðvík. Það er til þess að fara út til leikhús með börnum mín. En það væri gaman að heyra bara hugmyndir frá ykkur. Hvað viljið þið gera í skrúðgarðinum eða á öðrum grænum svæðum? Hvað viljið fá þangað eða hvað viljið sjá fyrir ykkur eitthvað annað, einhverja pop-up viðburði eða eitthvað? Bara ykkar hugmyndir. Frábært að heyri ykkur. Takk. Já, orðið er laust, kæru bæjarfulltrúar. Margrét Sandessu, hvað sé hljóðs? Gjör svo vel, Margrét, velkomin í pontu. Forseti, bæjarstjórn, kæra ungmennaráð og góði gestir. Mikið svakalega eru þið flott og mikið svakalega fylgist þið vel með. Og það eru 3 málarna sem hafa mikið verið í umræðu og ég reikna með því að þið hlusta okkur einasta bæjarstjórn fund. Not. En það eru 3 mál sem sagt. Það eru fasteignagjöldin, það eru strætómálin og það er Helguvíkin. Og þetta er bara eilíft og við erum ótrúlega oft sammála þessu hópur sem er hér, þó að það virki oft þannig að við séum það ekki. Og mér langar, en það eru margt annað sem kemur þarna fram og það er bara hallærislegt að vera að telja upp allt sem þið eru búin að segja. En mér langar að segja varðandi strætómálin að við höfum aðeins rætt þetta og við erum að hlusta. Það er klárlega þannig og það gengur ekki að þið, eins og þið hafi talað eða Fjölbrautaskólinn hefur talað að þið eru að koma seint í tíma þeir sem eru þar og svo framvegis.
af því að strætótímatinn passi ekki og þá þarf Fjölbraut annarkvort að breyta sínu tíma eða við að breyta strætó, þetta er bara samtal. Varðandi þessi svæði að þá það þannig að eða uskið eins og við kallum það, umhverfis- og skipulagssvið, að leggja svakalega peninga í að bæta göngustíga, lýsingar, vellina og algjörlega frábært og það verið að ráða gríðarlega mikið af fólki og hafið skoðun þegar þið fara að vinna, ef þið ætla að vinna í sumar hjá bænum, hafið skoðun á því ef það vantar að gera upp eitthvað svæði og við bara vitum ekki af því, bendið á það, komið því á framfæri, ekki bara gera það sem einhverju sagt, jú eða að gera það náttúrulega, en ekki bara vera einhver vinnudýr sem bara hafa enga skoðun. Komið þessu á framfæri líka þegar þið eru að vinna ef þið munið eftir einhverju sem að vantar að gera, endilega. Og varandi völlin í Njarðvík, oh god, í alvöru, ekki ennþá búin að laga, ég held bara að vera búið að laga þetta. Og ég algjörlega sammála, þetta er bara ekki gott og kannski vita menn bara ekki af því. Og ég hef bara ekki komið því á framfæri nægilega skýrt að það bilað þarna kerfið, snjóbræðslu kerfið, held ég að kallist. En í heildina bara flott hjá okkur, ána með og sérstaklega fannst mér bara skemmtilegt að heyra þetta með fasteignagjöldin. Sverrir Þór Freysson eða hlusta seinna á þetta, bara, ég ætla að segja helviti gott, það má ekki. Þetta er mjög gott hjá þér. Takk fyrir. Já, orðið laust. Fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls. Guðbrandur Einarsson hefur kvætt sér hljóð, skjör svo vel. Virðulegur forseti og geta ungmennaráða. Það alltaf gaman að mæta á fund þegar ungmennaráð mætt til leiks. Við erum búin að hafa þetta ungmennaráð nú í 9 ár, stofnað væntanlega 2011 og ég vil nú bara hrósa þeim sem að tók ákvörðun að stofna þetta ráð á sínum tíma. Ég er nú gamall hundur í þessari pólitík, var reyndar ekki bæjarstjórn 2011. En löngu þar á undan og svo þar á eftir, en mér hefur þótt mjög vænt alla þessa fundi sem við höfum verið að halda með ráðinu og við höfum fengið marga góðar ábendingar sem hafa nýst okkur í okkar vinnu. Það sem að mér finnst, það auðvitað bara alltaf einhverja breytingar á milli ára og kannski á milli tímabila, áherslubreytingar í hópnum, misjafnt hvað þið að leggja áherslu á. Og ég finn talsverða áherslubreytingu núna, kannski að því að það komið vor og við erum svona að fara að horfa fram í sólina vonandi. Þá erum við kannski léttar í lund. Stundum að hafa fulltrúar í ungmennaráði verið aðeins yngri á borðinu og talað vandamál sem tengjast geðsjúkdómum, kynfræðslu, eiturlyfjanotkun, fleiru sem ekki var nefnt í dag. Kannski bara að finna góða, kannski líður okkur bara og ykkur bara betur og eru það að hugsa aðra hluti. Það sem að ég myndi kannski vilja sjá að við myndum gera, ég veit að þetta allt skrifa niður og fært í bækur og unnið eftir þessu sem að þið eru að setja fram eftir samkvæmt áætlunum sem verða gerðar. En ég myndi telja að vera ágætt að byrja ungmennaráðsfundi að fara yfir það sem gerist á síðasta fundi og hverju hefur verið komið í verk. Þannig að við höfum svona eitthvað haldið utan það. Við höfum vissulega talað það á bæjarráðsfundum, hvað hefur verið gert af þessum hlutum sem ungmennaráð hefur stungið upp á. En ég held að það var ágætt bara að við saman myndum fara yfir það, að kannski upphafi svona ráðsfundar að við færum yfir það sem að hefði verið lögð áherslu á síðasta fundi og hvað hefði komist í framkvæmda. En ég er auðvitað bara eins og aðrir hér ánægður með að þið séu að velta vöngum yfir því sem er að gerast í samfélaginu ykkar, horfandi á umhverfismál sem er auðvitað bara rosa mikilvægt mál til framtíðar, Helguvíkin okkar og hvernig við ætlum að nýta hana, skiptir okkur máli til framtíðar.
Við erum alla vilja að gerða að laga þetta strætókerfi. Við fórum bara á stað af góðum vilja og vorum að horfa til lengri framtíðar kannski. Vorum að horfa á nýtt hverfi sem á að koma fyrir innan þetta hverfi sem núna er komið og að strætisvagnin færi þá inn í það hverfi og þessi lykkja myndi þess vegna hverfa. En það geti vel verið að við þurftum að grípa til einhverja bráðabirgðaráðstafana til þess að leysa þann vanda sem núna er til staðar og ég held að við ættum bara horfa á það með opnum huga. En bara gaman að hitta ykkur, gaman að horfa í augun okkur og gaman að þið skulle vera svona áræðin og djörfi að koma hérna upp og segja okkur til syndana. Ég er líka ánægð með að heyra að þið skulle vera ánægð með okkur stundum eins og það hvernig við höfum verið að bregðast við því ástandi sem hefur skapast vegna þessari kórónuveiru. Að þessi verið að skaffa ungmennum vinnu og ég er bara kátur og stoltur yfir því að hafa tekið þátt í því. Takk. Orðið er laust. Díana Hilmarsdóttir og Kassi Hljóðs, gjör svo vel Díana. Komið sæl. Ótrúlega gaman að sjá okkur og hitta ykkur og hlusta á okkur. Ég ætla nú ekkert að fara tíundan eitt það sem þið voruð að koma inn á. Nema bara örlitlu leyti. Ég er sammála önnur sér með hvatagreiðslurnar og ræktina. Það er til 18 ára, 35.000, endilega nýtið ykkur það. Skiptir gríðarlega miklu máli. Ég veit fyrir mig, það er bara nauðsynlegt fyrir mína andlegu og líkamlegu heilsu að komast og hreyfa mig. Og svo langar mig að koma inn á sundi, þá talan gjaldskyldu í sund. Það er frítt í sund til 17 ára, bara sundkorti 750 krónur, þannig að það er bara frábært. Stóriðið er Helguvík, heilsa og hagur íbúa hafa náttúrulega verið í algjörum forgangi og þið eru framtíðin okkar. Og Aron Gauti, mér fannst frábært að hlusta á þig. Ég sem sagt vinn með fólki 18 ára og eldri sem er að kljást við hinar ýmsu geðraskanir dagsdaglega og það er svo ótrúlega mikilvægt að brosa og vera jákvæður og sama hvað gengur á. Það er ótrúlegt hvað hjálpar manni mikil. Að brosa gegnum tárin og fara jákvæðin í sumarið, hugsa jákvætt og líka vera bara svolítið til staða fyrir hvort annað. Við göngum öll í gegnum misjafnan hluti okkar lífsleið og bara það að maður finni stuðning og skilning frá samfélaginu, það skiptir alveg gríðarlega miklu máli. Takk. Friðjón Einarsson hefur Kassi Hljóðs, gjör svo vel Friðjón. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og kæra nefndarráð, alltaf jafn gaman eins og sagði okkur áðan að fá okkur hingað. Mér langar bara að segja örstutt við ykkur að þið hafið mun meiri áhrif en eitthvað grunar. Hverskið sem þið komið til okkar, komið með nýjar hugmyndir að hina á þessu og þetta fer allt inn hjá okkur og við vinnum úr því. Og þegar við horfum á listan tilbaka að þá eru hlutir eins og Hlynur nefndi, sundið, gjaldfrjálst núna, var ekki áður, strætóin, breyttum honum, ungmennabítinn sem við keyptum, göngustígarnir, lýsing og fleira og fleira og fleira. Þannig allt sem þið eru að nefna við okkur hefur áhrif. Og þess vegna vil ég taka undir orð Guðbrands hérna áðan að á haustfundinum okkar þá skuli þið vera búin að festa niður dálítið hugmyndir sem við getum tekið og sett í fjárhagsáætlun að því hún er alltaf unnin á haustinn, hvað ætlum að gera á næsta ári. Þannig að þið setið það niður nákvæmlega hvað þarf að gera og við reynum að setja peninga í það sem verður þá ráðstafað við þessar óskir ykkar. Við erum alltaf að hugsa ár fyrirfram, þannig að það sem við gerum núna í haust á blaði reynum að framkvæma næsta ári. Þannig endilega í haust takið niður þessar hugmyndir, vinnið betur úr þeim og við reynum að koma þessu öll í framkvæmd eins og hægt er. Þið hafið nefnilega ótrúlega mikil áhrif. Takk fyrir að vera eins og þið eruð og takk fyrir að koma. Takk kærlega. Orðið er laust. Eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja kveðja sig ljós? Margrét Þórunnsdóttir hefur gert það. Gjör svo vel, Margrét.
Virðulegi forseti og aðri viðstaddir og kæra ungmennaráð, mikið ofboðslega gaman að koma hér upp og bara hlusta á ykkur. Þið eru bara frábæri einstaklingar og það sem að mér þykir svo ánægilegt að sjá hvað þið eigi framtíðina fyrir ykkur. Þið komið hér með frábæra hugmyndir, þið eru búin að ræða hér málin og annað og eins og kom hér fram í máli áðan að við munum alveg svo sannarlega hlusta á ykkur og þið hafið áhrif, það er þannig. Þannig að ég vil bara segja til hamingju, þeir eru frábær, þeir eru flott og eigi framtíðina fyrir ykkur og takk fyrir þetta innlegg sem þið eru að veita okkur, enda líka er þetta langskemmtilegustu fundirnir sem að við tökum á. Takk fyrir. Já, Styrmir Gauti Fjellsteð hefur hvað til hljóðs. Velkomin Styrmir. Forseti, bæjarstjórn og ungmennaráð. Ég vil þakka ykkur kærlega fyrir erindin ykkar í dag. Alltaf mikil ánægja að fá okkur hér í heimsókn og fá að heyra skoðanir ykkar og hvað það er sem er ykkur efst á huga hverju sinni. Því allt sem er nefnið þá tökum við klárlega til okkar. Það er nokkuð nýja andlitir í hópnum og önnur kunnulegri og ég þakka ykkur öllum kærlega fyrir komuna í dag. Ég óska ykkur góð sumars og sé ykkur vonandi flestöll á næsta fundi með ungmennaráði. Takk fyrir. Takk fyrir Styrmir. Eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja hvað til hljóðs? Svo er ekki þá ætla ég að gefa bæjarstjórunum orðið. Gerið svo vel, Kjartan Már. Velkomin í pontu. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og kæra ungmennaráð, gestir. Ég vil eins og áður þakka ykkur kærlega fyrir komuna og vera hér með okkur og þessar fínu hugmyndir og tillögur. Það sem að ég vil líka nefna og mér finnst, og ég hef gert áður og mér finnst mjög flott og þakkarvert, það er það þegar þið eruð að þakka fyrir það sem vel er gert. Það er ekki bara verið að kvart og kveina eða skamma og benda á eitthvað sem vantar. Vissulega er það hluti af samtalinu sem þarf að eiga sér stað, en þið eru líka að þakka fyrir það sem hefur verið gert og vel er gert og það er mikilvægt að kunna það líka að þakka fyrir. Og að því að ég er að nefna það, þá langar mig einmitt til þess að þakka fyrir þeim starfsmönnum sem að hafa undirbúið þetta með ykkur. Þeir eru eflaust fleiri en ég nefni hér, en ég þykist vita að starfsmenn 88 hússins og Fjörheima hafi komið að því með ykkur, Aron Freyr Kristjánsson, Gunnhildur Gunnarsdóttir og Hafþór Barði Birgisson og fleiri starfsmenn sem að vinna í þessu mikilvæga málaflokki að hjálpa ykkur að breytast úr börnum í ungmenni og styðja ykkur í þeirri vegferð sem er mikilvæg og svo kannski endiði sem kallar og kellingar hérna í bæjarstjórn einhvern tíma seinna. Við sjáum til með það. Nú mókaði ég einhver að hafa bara að hafa það. Takk ykkur fyrir og gangi ykkur vel. Ágæta ungmennaráð, innilega þakkir fyrir að koma til okkur og brýna okkur. Eins og alltaf hefur það verið ánægilegt. Ég langar að segja að lokum að sól fer hækkandi á lofti og með von í brjósti þá hlakka ég til næsta fundar okkar. Það sem kannski stendur upp úr er það að framtíðin er að sjálfsögðu ykkar. Það dýrmætasta sem við eigum er æskan. Þannig ég hvet ykkur til dáða og enn og aftur takk fyrir að koma. Segi fundi slitið.
Ágætu bæjarfulltrúar og gestir, 590. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn í Merkinesi í Hljómahöll 2. júní 2020 er nú settur. Mættir eru bæjarfulltrúarnir Friðjón Einarsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Styrmi Gauti Fjellstedt, Díana Hilmarsdóttir, Guðbrandur Einarsson, Margrét Þórarinsdóttir, Baldur Guðmundsson, Anna Sigríður Jóhannesdóttir, Margrét Ólöf Sandes og Gunnar Þórarinsson og sá sem hér stendur í forsæti Jóhann Friðrik Friðriksson ásamt bæjarstjóra Kjartanum á Kjartansinni. Og fyrir fundinum liggja 7 mál og mun ég nú fara yfir þau. Það er fundargerðir bæjaráðs frá 19. og 28. maí, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 20. maí, fundargerð framtíðanemndar frá 20. maí, fundargerð barnaverndarnefndar verður hér lögð fram frá 25. maí, fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 27. maí. Nú svör við fyrirspurn Margrétar Þórarinsdóttir Miðflokki þróunarsvæði jarðvangs er 7. mál á dagskrá og síðast en ekki síst 7. mál á dagskrá sem er ársreikningur Reykjanesbæjar og stofnan hans 2019 síðari umræða. Nú ágætu bæjarfulltrúar, við hefumst handa hér við dagskrána sem er fundargerðir bæjaráðs og gefi orðið laust fundargerðir bæjaráðs. Og Margrét Þórarinsdóttir hefur kvatt sér hljóðs, gerð svo vel í pontu, velkomin. Virðulegi forseti og aðrir viðstaddir, ég kem hér undir fundargerð bæjaráðs frá 28. maí, úttekt á verkferlum United Silicon. En svo fram kemur í skýrslunni hafði Reykjanesbær skuldbundið sig með sérstökum samningi við United Silicon að afgreiða umsóknir byggingarleyfi innan 6 virkra daga. Slíkur samningur er ólögmætur og á sér ekki hliðstæðu í stjórnsýslunni. Skýrsluhöfundar leggja ríka áherslu á þetta, með því voru mannvirkjalög og byggingagerðar brotin. Hafa ber í huga að þessi ólögmæti samningur skrifast fyrst og fremst á meirihluta bæjarstjórnar á þeim tíma. Embættismenn á vegum sveitarfélagsins koma ekki að slíkri samningagerð. Ef svo ólíklega vildi til, væri það aldrei gert nema með fyrirmælum meirihluta bæjarstjórnar. Skýrsluhöfundar benda réttilega á að sá stutti tími sem afgreiða þurfti umsóknir United Silicon hafa auki líkur á því að mistök yrðu gerð í afgreiðslu umsókna og að eftirlit yrði að skornum skammti. Það kom síðan á daginn að mörg afdrifarík mistök áttu sér stað að hálfu starfsmanna og stofnana Reykjanesbæjar. Niðurstaða skýrslunar er sláandi og áfellisdómur yfir stjórnsýslu bæjarins. Afleiðingarnar voru afdrifaríkar og öllum bæjarbúum kunnar. Ábyrgðin er fyrst og fremst pólitísk, það má glöggt sjá að í áðurnefndum ólögmætum 6 daga samningi. Brottrekstur þáverandi byggingafulltrúa var fyrst og fremst táknrænn. Ábyrgðin er hjá þáverandi meirihluta sem sá daglegan rekstur bæjarfélagsins og var æðsti yfirmaður starfsliðsins. Ég óska að þetta verið bókað. Takk fyrir. Já, fundargerðir bæjaráðs eru hér á dagskrá. Orðið er laust. Guðbrandur Einarsson hefur kvatt sér hljóðs. Gjör svo vel. Virðulegur forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er ýmislegt í þessum fundargerðum sem vert er að vekja athygli á. Svo sem eins og að það hafa farið átt sér stað útboð á ákveðnum verkum hér í sveitarfélaginu sem að við erum nú komið niðurstöðu í og stórverkefni sem að getur kostað það bil hálfan milljarð ef þau verða að veruleika. Við erum mjög ánægð með það tilboð sem við fengum í lagningu Gervigrasvells fyrir vestan Reykjaneshallar. Og að fá tilboð upp á 79% kostnaðaráætlun er auðvitað frábært og býr til kannski auki svigrúm til annarra verkefna. Aftur á móti erum við ekki jafn kátt með hversu fáir buðu í breytingu á sundmiðstöðinni. Hefðum viljað sjá fleiri og hefðum viljað sjá að heimamenn hefðu sýnt því áhuga. En því miður fór það svo að það var bara einn aðili sem bauð í verkið og hann var talsvert yfir kostnaðaráætlun. Þannig að við vitum ekki alveg hvernig það mál fer.
En samt sem áður, þetta eru stór og mikil verkefni sem að muni þá geta skapað vinnu fyrir einhverja tiltekna. Ég veit ekki hvort verða nákvæmlega svæðin okkar, en þetta verða þá vinnandi hendur sem að skila þá einhverju til þjóðarbúsins. Nú bæjarfulltrúi Margrét Þórarinsdóttir nefnir hér skýrslu sem að ég óskaði eftir að yrði unnin, og ég laði fram tillögu það á síðasta kjörtímabili, í lok síðasta kjörtímabils, og þessi skýrsla hefur nú litið dagsins ljós þó án þess að við værum búin að afgreiða hana í bæjarráði á einhvern hátt, og þess vegna ég svona, það var vangaveltur okkur að það sé á dagskrá hérna núna, því að við frestuðum málinu í bæjarráði og ætluðum að skoða þetta eitthvað frekar. Ég upplifði það þannig allavega á síðasta fundi bæjarráðs að við varum sammála það að skoða þessa skýrslu nánar áður en við færum að blása út innihaldsskýrslunar. En tilgangur skýrslunar var auðvitað það að skoða hvernig við höfum unnið þetta allt saman, samskipti Stakksbergs við embættismenn og þá sem að réðu ríki með Reykjanesbæ, á sama hátt eins og Ríkisendurskoðun skoðaði samskipti Stakksbergs við opinbera aðila á vegum ríkisins, og í þeirri skýrslu komið fram að það var ýmislegt að. Og það kemur auðvitað fram í þessari skýrslu, það er ýmislegt að, og eins og bæjarfulltrúi Margrét nefndi hér, einhver 6 daga regla sem að ég get fullvissað hann að ég vissi ekki. Ég veit ekki hvenær þessi 6 daga regla var ákveðin, hverjir ákveðina og hvenar. Þannig að ég hef ekki hugmynd að hún væri til staðar. Og ég eins og Margrét Þórarins var bara furðulostinn þegar ég vissi að menn og konur væri að afgreiða einhverja beiðni frá svona stóru verkefni á 60. Það held ég að teljist ekki til góðrar stjórnsýslu að slíkt sé gert. Þannig að við verðum að sjá til með hvaða hætti þetta var gert, hvort þetta voru embættismenn sem lofuðu þessu eða hvort þetta voru einhverjir kjörnir fulltrúar eða bæjarstjóri á þessum tíma þegar að skrifa var undir hennar samning. Þetta verkefni var nú unnið á því kjörtímabilinu 2010 til 2014 sem að Stakksberg eða United Silicon fór í gang. Þannig að það voru annars konar meira hluti á þeim tímapunkti. Þannig ég er sammála því, við verðum að skoða þetta og afla frekari gagna í málinu. Okkur fannst þegar við skoðum þessa skýrslu svona í fyrstu athugun að það væri óljóst eða við vildum fá meiri gögn. En ég veit ekkert hvaða gögn við getum svo sem fengið. Það hafa ýmis samtölu átt sér stað auðvitað á milli manna sem eru hvergi skráð og þau mun ekkert, við fáum þau aldrei. En ég held að við getum þó lært að það af þessu að svona stór verkefni eiga ekki að vera á hendi nokkurra kjörinna fulltrúa. Þetta er miklu vandasamara verk en svo. Að einhver lítill meiri hluti sem skipaður kannski 6 einstaklingum ráði svona stór verkefni. Það þarf miklu meira til. Við sáum það bara að ríkisvaldið var ekki einu sinni hæft til að gera þetta. Hvað þá heldur lítil sveitarstjórn. Við skulum sjá hvað við fáum út úr þessu, en ég vænti þessu og vona að við lærum að þessu. Orðið laust fundargerð bæjarráðs. Díana Hilmarsdóttir hefur glasið ljós, gjör svo vel Díana. Forseti, bæjarfulltrúar, góða gestir.
Ég kem upp undir bæjarráði, fundur nr. 1271 frá 28. maí síðastliðnum og liður 9, viðbrögð við efnahagslegum áhrifum og auknu atvinnuleysi vegna COVID-19. Mér líst mjög vel á markaðsaðferðir herferðina Reykjanesbær kíktu í heimsókn en samkvæmt 2 könnunum sem voru gerðar á meðal landsmanna varðandi það að ferðast innanlands í sumar þá kom Reykjanesbær því miður ekki vel út úr hvorri þeirra. Reykjanesi hefur allt í brunns að bera varðandi þá þætti sem að landin virðist sækjast í og það má helst nefna sund, mat, söfn, sýningar, tónleika og fleira og við höfum þetta og meira til. Við erum steinsnar frá höfuðborginni sem kemur sér einstaklega vel fyrir fólk sem vil fara í styttri ferðir og svo erum við með einnig með urmul af gistingu víða svæðið fyrir þá sem vilja nýtari lengri ferðir. Mér fannst frábært að lesa þáttaröðina Bærinn minn á Hringbraut með Sigmundi Erni að fá hann hingað suður með sjó og vinna þáttum bæinn okkar. Ég held að það væri frábær kynning fyrir bæjarfélagið og ég get tala út frá mér. Ég flutti hingað árið 2000 og það var ekki fyrir en þó nokkuð mörgum árum seinna ég í raun og veru uppgötvaði hvað svæðið hérna er fallegt, frábært og mikið náttúruperlur og margt hægt að sjá og gera. Svo langar mig aðeins að koma inn á lið 12 sem er fagháskólanám í leikskólafræðum og það er mjög mikið fagnaðarefni að fá diplómanám í leikskólafræðum hingað til okkar og efla menntun innan leikskólana og mér finnst alveg frábært að það sé námi vinnu að ræða. Og þetta nám er sett upp sem 60 ECTS einingarnám og skilgreint sem námi vinnu og er áætluð námslengd 2 ár og ég fagna þessu mjög. Takk fyrir. Margrét Sandnes hefur hvað sér ljós, svo vel Margrét. Forseti, bæjarstjórn, góðu gestir. Ég kem hérna undir liðnum bæjaráð fundur nr. 1271 og það eru nokkur atriði þar. Það er fyrst æfingavöllur vestan Reykjaneshallar og það er ánægilegt að það er búið að bjóða það út en ég vil minna á það sem ég hef nefnt nokkru sinnum að ég hefði viljað sjá að þetta væri einkarekstur og við hefðum greitt til íþróttafélagana eða annars að þeir myndu sjá þetta og ef þeir geta gert þetta hagstætt það færi það inn í rekstur þeirra. Og einnig er KSÍ að greiða til íþróttafélaga ákveðin styrk, framkvæmdastyrk þegar að framkvæmdin er á vegum íþróttafélagana. Þannig að en ekki bærinn sér svona framkvæmdir. Guðlaugur Sigurjónsson sviðsstjóri hefur tekið vel í þetta og telur að kannski er möguleiki að nýta sér þetta á seinni stigum og vona ég að það verði. En klárlega fögnu þessu enda voru það sérstaklega 2 mál sem var mikið lagt áhersla á við sem hafum komið nálægt íþróttarhefingunni. Það var aðstoð til knattspyrnuiðkunar og körfuknattleiksiðkunar í Njarðvík og við ræðum það á eftir. Hitt málið sem að mig langar til að nefna hér, það er niðurfelling fasteignagjalda vegna andláts maka og það er 11. mál í sömu fundargerð og þar stendur samþykkt að fella niður heimild til að endurgreiðslu fasteignagjalda vegna andláts maka frá og með 1. júní næstkomandi og það var samþykkt 3-0 og ég og Gunnar Þórarinsson sátum hjá. Af hverju sat ég hjá? Efnislega er ég ekkit endilega að segja að alltaf eigi að fella niður fasteignagjöld eða fasteignaskatta á eldri borgara. Það sem mér finnst vont í þessu er að ekknaskattur er alltaf slæmur og það er slæmt að það sé ekki farvegur annar en að fara í félagskerfið til að óska eftir svona niðurfellingu. Ég er ekki vissum þegar að þú missir makaðinn að þú sért mikið að hlaupa til og óska eftir styrk frá bæjarfélaginu að þessi leyti og ég hef talið að það sé gott að það sé einhver leið þarna. Það sem mér finnst aftur á móti vont í þessu líka er að upplýsingarnar varðandi þetta finnst mér ekki hafa verið nægar og sem dæmi að þá er talað að nokkur sveitarfélög eða fá sveitarfélög séu núna með þessa reglu, hvaða sveitarfélög, og eins líka að vera að blanda saman þar sem börn eru að óska eftir niðurfellingu vegna foreldra. Það er bara allt annað mál.
Þannig að ég allan að vil ítreka það að mér finnst það þurfa að vera einhver farvegur þarna. Síðan var þetta fagháskólanám í leikskólafræðum geggjað, algjörlega frábært. Við eigum að stíga fast í jarðar, efla menntun hérna á svæðinu og gera það sjálf. Og við búum nú svo vel að Jóhann Friðrik forseti bæjarstjórnar allavega í nokkra vikur í viðbót og ég allavega styð þetta heilshugar og finnst þetta bara algjörlega frábært. Takk. Orðið hlaust, ágætu bæjarfulltrúar. Baldur Þóri Guðmundsson hefur hvað sér hljóðs. Gjörðu svo vel. Já, virðulegi forseti, góðir bæjarfulltrúar og fullt af gestum. Ég ætla svona tæpa aðeins á nokkrum málum í báðum fundagerðunum. Já, því ég er nú að fagna hérna 200. fundinum síðan ég datt inn í bæjarstjórn árið 2010. Þannig að það er ekki annað hægt en að koma og bladra eitthvað. Það fyrsta er sem sagt þessi skýrsla stöðuna og aðgerðaáætlun eflingu þjónustu ríkisins. Þetta er náttúrulega bara stöðumat. Það á eftir að fylgja eftir verkefnum og vinna meira úr þessu. Og ég held að ég verði bara brýna okkur áfram í þessu vegna þess að það er verið að fara af stað í fjárlagagerð næsta árs hjá hinu opinbera og ef við ætlum að vera þar með og í þessu verkefni það sem er tæft á í þessari skýrslu þá verðum við að vera á vaktinni og það er bara núna. Þannig að þetta er mikil skýrsla og ég ætla ekki að fara í gegnum þetta efnislega en bara, þú veist, minn okkur á það. Ég ætla að taka undir með henni Margréti varðandi niðurfellingu fasteignagjalda. Ég bara skoða þetta örlítið. Ég var búin að tékka á 2 sveitarfélögum sem eru svipuð að stærð og Reykjanesbær og í báðum tilfellum þá er þessi regla inni. Það er sem sagt að það sé heimil til að fella niður fasteignagjöld þegar maki fellur frá. Þannig að mér finnst alveg stutt síðan að reynda á þetta fyrir móður mína og þetta skiptir alveg máli. Þannig að ég myndi vilja halda þessari reglu inni að það sé hægt að fella niður fasteignagjöld út árið fyrir eftirlifandi maka. Fagháskólanámið, það 2 búin að dásama þetta en ég gera bara líka, þetta er flott verkefni. Svo til bara fylgja eftir það sem ég átti að vera að fjalla varðandi SSS. Þeir að vinna náttúrulega með pening frá ríkinu í sóknaráætlun Suðurnesja. Hérna eru nokkur verkefni og til dæmis vera að setja frumkvöðlasetur í Keili. Við erum líka að vinna að einhverju frumkvöðlasetri. Ég er bara að spá í samliðaráhrifin, hvort að við séum ekki í harmoníu með SSS í þessum verkefnum. Ég hef svona öðru hvorum mynd á það að við erum í þessu samstarfi og við verðum að nýta það fyrst þetta er til staðar og þetta er alveg ágætis peningur í hinu og þessu verkefni og við þurfum að draga þá aðila sem eru í ferðaþjónustunni. Það er ekki alveg nóg bara að auglýsa okkur, við þurfum líka að byggja upp þjónustuna. Það er alveg nýtt hótel tilbúið sem að enginn hefur notað ennþá en eftir að opna það en aldrei vitin að bara 15. júní kemur að bara fyllist bærinn. Það ætli bara að vera bjartsýnn sko. En við þurfum að vera með alla þá sem að koma að ferðaþjónustu í þessu með okkur. Og ég veit ekki með þess að bara að vera stundum bara einhverjar færslur í fundagerð SSS og þetta rata ekkert lengra sko.
Annars er ég bara góður. Ágæti bæjarfulltrúi Baldur Guðmundsson. Forseta langar að biðjast afsökunar á því að þú sett ekki sérstaklega heiðraður við þetta tilefni þar sem að þú setið hér 200 bæjarstjórnarfundi og ég get fullvissaði það að það verður leiðrétt á næsta fundi. Nú, ég vil líka taka það fram hér að við erum enn að ræða fundagerðir bæjarráðs og orðið er laust. Friðjón Einarsson og Kvassi Hljóðs, sker svo vel Friðjón. Forseti, bæjarfulltrúar, ágætu gestir. Mér langar aðeins að fara hérna yfir dagskrá bæjarráðs. Ég ætla að byrja því að fara yfir fyrirfundin sem er 19. maí. Það eru nokkuð mál sem ég þarf að ræða og hérna fyrsta sem ég vil ræða eru viðbrögð við áhrifum á COVID, efnahagslegum áhrifum. Það hefur verið gert mikið á síðustu vikum og mánuðum út af COVID og vil ég bara hrósa því starfsfólki sem hefur staðið í sig með sóma. En ég vil líka ítreka það að við þurfum að fara virkilega varlega í þessu. Þetta er ekki einfalt mál og við þurfum að meta þörfina og vera tilbúin að vera alltaf sveigjanleg. Oft er það þannig hérna í bæjarstjórn að við erum duglega að tala um það sem við viljum gera og auka og eyða peningum. En staðan er nú þannig einu sinni hjá okkur að það er mikið tekjufall hjá bæjarsjóði núna. Það er 500 milljónir tekjufall á fyrstu 4 mánuðum ársins sem þýðir 2 milljarðar á ári. Og það þýðir það að við þurfum að gera einhverjar ráðstafanir til þess að við getum staðið í fæturna. Þannig að þetta er ekkert voðalega einfalt að eiga við COVID. Og það er oftast erfiðar að vera við stjórnvöldi þegar vel hefur gengið heldur en þegar illa gengur. Það er auðvitað að eyða þegar eru konur peningar í kassan en við þurfum að passa okkur að gæta okkar og gæta jafnræðis. Skýrslan Suðurnesin var kynnt lögð fram í þessu bæjarráðsfundi og stöðumat sem unnið er á vegum ríkisins og er það í fyrsta skipti í fjöldamörg ár sem ríkið leggur fram stöðumat á stöðunni hér á Suðurnesjum í kjölfar að Vá fór á hausinn, þetta mikla atvinnuleysi kom upp og strax í kjölfarið komu ráðherrar ríkisstjórnar til okkar og lofuðu öllu fagru sem lítið hefur gengið eftir því miður. Við höfum átt samræður við öll ráðuneyti, alla ráðherra, COI, auka embættismanna og loksins kemur þessi skýrsla sem er á vissan hátt mjög góð viðurkenning á því að það er kannski ekki alveg staðið rétt að málum hér á svæðinu og eitt sem kemur mjög sterkt fram í þessari skýrslu er að fjármuni fylgja ekki íbúðaþróun nema litlu leyti. Og það virðist vera svo hjá mörgum ráðuneytum að það er ekki tekið tillit til þó að sé mikil fjölgun eins og var hérna í okkur. Og þetta er staðfest í skýrslunni og framhaldið eins og bæjarfulltrúi Baldur gat hérna áðan að við þurfum að fylgjast vel með þá að rýna áfram í þessi mál hjá okkur og þurfum við virkilega fara varlega. En á sama tíma og við stöndum í þessari Suðurnesja vegferð, þessu stöðumati, að þá eru nokkur önnur mál sem eru uppi hjá okkur sem ekki koma fram í skýrslunni, ekki nægilega sterkt og það er til dæmis endalaus barátta keili. Við erum að fara núna í haust í stórt mál, dómsmál gegn ríkinu vegna samgöngumála sem átti að vera hérna fyrir nokkur mánuðum síðan, mál sem er búin að vera í farvegi núna í 4-5 ár. Það eru kröfur upp á 3 milljarða, eitthvað svoleiðis, sem við telum okkur einu hjá ríkinu. Það er fullt af málum sem eru óleyst á milli okkar og ríkisins og fyrir utan COVID og atvinnuleysi. Og við þurfum að vera mjög á varðbergi í því og ég veit að bæjarstjórn gerir það og vinnur saman í því. Á næsta fundi sem haldið var 28. maí voru nokkuð mál sem ég vil endilega nefna hérna. Það er þetta rekstrar uppgjör janúar-apríl sem er mjög alvarlegt og kannski mun alvarlegra heldur en við gerum ráð fyrir.
Eitt af því sem styður við rekstur sveitarfélaga er jöfnunarsjóður ríkisins sem á síðasta ári var hjá okkur 2,5 milljarður. Þá skera hann niður 20%. Það eru bara 500-600 milljónir sem fara þar út gluggan sem annars hefur farið til verkefna á vegum sveitarfélagsins. Við erum samt heppin að því leyti til að jöfnunarsjóður er lítill hluti okkar rekstri en þetta eru samt 500-600 milljónir sem við þurfum þá að ná í annar staðar. Varðandi úttekt á stjórnsýsluháttum vegna kísilverksmiðju ætla ég að hafa fá orðum núna, þetta verður rætt í bæjarráði næsta fundi og við munum þá ákveða hvernig við höldum með þetta mál áfram, en það er ljóst að margir að fengja á baukinn. Minna það að Alþingi lét gera skýrslu þetta verkefni, þar sem allar eftirlitsstofnanir á Íslandi fengu falleinkunn, hver einasta stofnun. Vinnueftirlitið, Umhverfisstofnun, Skipulagsstofnun og ber þess keim hjá okkur í okkar skýrslu, en ég vil þó, það er ekki bent á það að verkferlar hjá okkur hafa verið brottin, en það er gerðar athugasemdir við það sem bæjarfulltrúi Margrét nefndi hérna áðan 6 daga frestinn á skil á svörum sem við þekkjum ekki, við vitum ekki af hverju. Og þetta eru nýjar upplýsingar fyrir okkur sem hér eru núna, en við munum skoða þetta betur hvað er. En Alþingi hefur þegar fellt dóm yfir öllum eftirlitsstofnunum og þær hafi brugðist því miður. En við erum nú eftir að ræða það betur áfram. Aðeins varandi þriðja mál sem Sundmiðstöðin, stórt verkefni sem okkur hefur lengi langað að fara í, 200 milljónir. Það var ansi leitt að aðeins einn aðili bauði verkið og við höfum hafnað því nú þegar, en við áttum að koma í ljós hvort og hvernig við erum haldið áfram með þetta verkefni. Stundum þarf að þora að breyta því sem við höfum ákveðið, ef það er betra fyrir samfélagið að við færum verkefni inn á haustið eða inn á veturinn til þess að viðhalda betra atvinnustígi, heldur en að gera það okkur að kannski núna yfir sumartíman þegar virðist vera vitlaust að gera hjá öllum einhver hluta vegna. Og við sem sitjum í þessari bæjarstjórn þurfum að hafa þor að fresta verkefnum ef við teljum að það sé betra fyrir samfélagið. Það er bara ekki spurning í mínum huga. Ég vil líka nefna þetta átak sem við verðum að fara í núna á vegum sveitarfélagsins sem eru markaðssókn og sem er gott. Það á að vinna með þeim sem er í ferðaþjónustu á svæðinu og vonandi tekst það vel. Ég vil aðeins geta þess að bæjarfulltrúi Baldur ræddi frumkvöðlasetur sem á að opna núna næstu dögum og er raun og veru opnað. Að þetta er samstarfsverkefni Markaðsstofu Reykjaness, Eignarfélags Suðurnesja og Keilis. Og þetta verður kynnt núna á næstu dögum. Síðan vil ég nefna fagháskólanámi sem er brilljant. Að starfsfólki í leikskóla er gefinn kostur á því að sækja sér menntun í samstarfi við sveitarfélögin. Þetta er á vegum Keilis og Háskóla Íslands og þetta er 3. samningurinn sem ég undirritaði háskólanum á Suðurnesjum. Fyrst var það ferðamálafræði sem var gert 97 að mig minnir og síðan var það hjúkrunarfræðin sem kom nokkur síðar og nú er það leikskólanám og því meira því betra. Það verður bara að segja sem svo að það hefur verið mikið styrkur að því að geta mennta hjúkrunarfræðinga hérna heima í bæjarfélaginu og okkur hefur tekist að halda við og þó þurfum að gera meira í til þess að bæta við hjúkrunarfræðinga, það vantar hjúkrunarfræðinga auðvitað eins og alltaf, en þetta er allavega liður í því. Aðeins varandi niðurfellingu fastanegjalda sem er áhugaverð umræða. Þetta eru 4-6 milljónir á ári sem þarna hefur verið. Þetta er svona gamalt mál sem hefur lengi verið við lýði hjá sveitarfélögum og er vafalaust einhvers staðar ennþá við lýði, en að mínum mati er þetta mjög óréttlátt leið að deila út peningum sveitarfélagsins. Það eru bara þeir sem eiga fasteign sem fá þetta, en hvað með alla þá sem leigja og missa maka? Af hverju borgum við ekki þeim?
ég skil ekki mismunum. Þess vegna studdi ég það að þetta er fellt niður, vegna þess að þetta er bara óréttlátt leið að sumir fá styrk en aðrir ekki. Af því þeir eiga fasteign, þá fá þeir niðurfellingu. Ég er bara ekki sammála því. Og held að við þurfum að finna aðra leiðir. Það er, hjá velferðarsviði er hægt að óska eftir aðstoð þegar þörf er á. Og það er engin festa eða fasti því sem segir hvað má ekki styrkja og hvað má styrkja. Við styrkjum ýmislegt vegna stöðu viðkomandi aðila og þá er með að við tekjur viðkomandi. En í þessu tilfelli þá erum við að styrkja þann sem missi maka þó hann eigi 1.000 eða 2.100 milljónir. Og mér finnst það bara mjög óréttlátt að við skulum fara þá leið. Það á að gilda jöfnuður og réttlæti í þessu á mínu mati. En ég veit að það nú ekki allir sammála því. En það er nú bara eins og það er. Orðið laust fundargerðir bæjarráðs, eru fleiri sem vilja taka til máls. Margrét Þórarinsdóttir hefur hægt sér hljóðskjöf, svo vel Margrét. Virðulegi forseti og aðra viðstaddir, já, mér langar aðeins að koma hérna undir lið númer 4, hvað var það æfingavöll vegna Reykjaneshallarinnar. Ég vil bara taka undir með Margréti Sanders og styð það heilshugar og síðan langar mig að nefna það að mér finnst frábært að fagháskólanám í leikskólafræðum sé komið inn á okkar borð og ég styð þetta heilshugar og þetta er frábært og við séum að efla menntun hér í Reykjanesbæ. Og ég tek bara undir það og fagna þessari niðurstöðu. Takk. Gunnar Þórarinsson hefur hægt sér hljóðs. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég vil nú byrja á því að fjalla aðeins þannig æfingavöll sem að hér er á dagskrá og margir hafa rætt. Ég er auðvitað einn af þeim sem fagnar því að það sé verið að ráðast í þetta loksins og tek undir með þeim möggunum að það er auðvitað alveg bláupplagt að fela íþróttafélagunum sem að munu nota þannan völl að taka þátt í þessum framkvæmdum. Það hefur gefist vel þegar gert hefur verið, til dæmis fékk Ungmennafélagið Njarðvíkur það verkefni að reisa stúkuna á sínu tíma og það í auðvitað vera mjög ódýrt fyrir bæinn að því leytinu til að þeir borguðu bara fast gjald en þeir höfðu eitthvað upp úr því, gátu samið betur heldur en bærinn og það er auðvitað bara ánægjuvert þegar að það er hægt og það er sjálfsagt hægt að gera þetta líka með æfingavöllin. Ekki ætla ég samt að finna því og þó að við tökum lægsta tilbúið sem virðist vera mjög lágt, 79%, en hin leiðin hefur verið skemmtilegri og áreinslegri fyrir alla. Annars vil ég fjalla aðeins þessi fasteignagjöld sem að verið að tala í hérna í sambandi við andlát maka. Þetta er auðvitað stundum erfitt fyrir fólk sem að missi maka sinn að missa sem sagt ekki bara maka sinn heldur líka fyrirvinnuna hugsanlega og því ástæða til þess að huga betur að þessu fólki og að því að Friðjón nefndi hér að það var ekki verið að styðja þá sem leigðu, þá var ég náttúrulega bara gráu upplægt að styðja þá líka að einhverju leyti. Við sátum hjá við þetta, við Margrét. Ég var með þá hugmynd að við myndum með einhverjum hætti koma móts við þetta fólk og afgreiða þetta með þeim hætti að það væri einhver leið fyrir fólk að ná í að jafna þá stöðu sem að var þarna notuð en það var ekki vilji til þess. Annars
þessi fasteignagjöld að segja að þau eru þetta talsvert há hér á svæðinu, en verða er með lóðarleikuna. Þar sveiflast í raun og veru gjöldin frá því að vera langt innan við 1% upp í það að vera 2% af lóðarmatinu. Og það svo skrítið að ríkið sem á nú talsvert jarðnæði hérna og leigir út, þeir eru hæstir með 2%. Og þetta náttúrulega bara fordæmalaus vitleysa. Og þarf að laga. Og við þurfum að beita okkur fyrir því með einhverjum hætti. Þannig að þetta verði svona einhverjum þeim stað þar sem allir geti sætt sig við, lægra heldur en 2% og jafna þetta með einhverjum hætti út. Hvort við eigum að gera það með því að kaupa allar jarðir, ég sé nú það ekki fyrir mér. En eitthvað verður að gera til að jafna þetta. Orðið er laust. Eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls varðandi fundargerðir bæjarráðs. Friðjón Einarsson vill gera það. Þessu verður Friðjón. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég þarf aðeins að koma einn upp aftur. Stundum þá verða litlumálin stór og þannig með þessa niðurfældingu fasteignagjalda. Ég skal alveg vera vondi maðurinn sem vill ekki styrkja eftirlifandi maka. Það er hægt að sækja styrk til velferðarsviðs, en mér finnst það mjög undarlegt að svar bæjarfulltrúar sé þá við þurfum líka að styrkja þá sem eru leigjendur. Fyrir örfáum mínútum síðan sagði ég frá því að tekjufall okkar gæti verið 2 milljarðar. 2 milljarðar. Og menn koma hérna upp og tala svona, ég skil það nú ekki. En það sem er ennþá merkilegra er að menn tala það að menn og konur hérna að við ættum að láta íþróttahreyfinguna byggja gervigrasvöllinn. Það gilda lög í þessu landi sem binda hendur sveitarfélaga. Það er bara þannig. Og að bjóða út völl og reyna að fá lægsta til að bjóða út verk og þá verður íþróttahreyfingin vinsamlegast að bjóða í verkið. Sannaðir getið það með fjármögnun. Og við erum að tala verk sem 150 milljónir. Hvernig óskopunum að bæjarfulltrúar skulu koma upp og segja svona? Það engin leið að gera það. Ef verk 10 milljónir, 15 milljónir gilda alltaf önnur lög. En upp fyrir 15 milljónir þarf að bjóða út verkin. Það bara, og þó svo að fulltrúar íþróttahreyfingar segja hérna á bæjarstjórnarfundi, þá fannst mér þetta alveg bara fáránleg umræða. Þetta svona leikur til að sýna þessu stuðningsmenn íþróttahreyfingarinnar með því að tala það sem þeir nefndu aldrei formlega á fundu bæjarstjórnar að bæjarráðs, þó að veri gaman að láta íþróttahreyfinguna byggja heilan knattspyrnuvöll. Og hvernig ættu þeir að gera það? Í sjálfboðinu? Nei, það ekki hægt. Hvað með alla þá? Verkamenn, iðnaðarmenn sem eru atvinnulausir einn dag. Hvað ætla ég að segja við þá? Það gilda reglur og við erum hluti af ríkiskaupum sem gerir það verkum að svona eigum við ekki að tala. Getum ekki farið svona svig við lögin og sagt hluti sem ekki marktakand á. Það allt annað upphæðunar konar undir 15 milljónir. Þannig á reglur ríkiskaupa og gilda öll sveitarfélög. Höfum það bara á hreinu. Margrét sendi sig hvað til hljóðski, svo Margrét. Forseti, bæjarstjórn, góði gestir. Já, ég ætla að tala eins litlumálin. Litlumálin sem eru ekkjurnar. Ekknarskattur mjög lítið mál. Þetta verður oft bara verið kosningamál. Í Reykjavík kosningar eftir kosningar eftir kosningar. Ekknarskattar. Við erum ekki að tala að allir, ég meina, ef að ég missi makan, þá ætla ég bara, hef ég alveg bólmagni að borga mína fasteignaskatta og fasteignagjöld. En það ekkert allstaðar þannig. Og við erum að segja að fólk þurfa að selja ofan að sér bara strax að því að stendur ekki til skuldbindingum. Já, þetta bara smámál. Smámál. Og ég veit ekki betur en í bæjarráði, þá var þetta nú dálítið mikið mál hjá mér. Og ég margræddi þetta. Að mér fannst þetta bara ekki passa að vísa fólki í félagsþjónustuna.
Já, hitt smámálið, einkarekstur, einkaframkvæmd, ég meina íþróttafélag, hvort sem það heiti Valur, Fylkir, FH og fleiri fara þessa leið og mér þætti bara dálítið gott að Reykjanesbær girði sig í brók og horfi hvernig verið að gera annars þar. Það vill svo til áður en ég fór í pólitíkina, þá tók ég út þetta fyrir viðskiptavin. Ræddi við öll þessi íþróttafélag og þessi leið er mjög mikið notuð og voga sér að koma þetta upp og segja að þetta hafi bara aldrei verið nefnt. Ertu að grínast? Ég er búin að nefna þetta aftur og aftur að þessi leið, hún hjálpar íþróttafélagunum að fá fjármagn í reksturinn. Er það af því að fólk á bara að gefa þetta? Sjálfsögðu ekki. En það hefur verið hjá öðrum íþróttafélagum þannig að menn eru tilbúinir að vinna þetta og gera þetta á ákveðin hátt af því að þeir eru stuðningsmenn, þeir eru með fólki vinna og þeir borga laun þar. Þeir eru að taka sér lítinn hlut eða nokkrir verktaka saman. Þetta er þekkt leið hjá þessum stóru íþróttafélagunum og við í Reykjanesbær verðum að fara að hugsa miklu starra heldur en við gerum. Annars sitjum við eftir ef að hugsunarhátturinn er svona. En ég ætla bara að biðja menn að voga sér ekki að ljúga upp á mann að þetta hafi ekki verið nefnt áður. Það er allan að lágmarka sig að satt. Já, með leyfi fundarins þá getur nú forseti bæjarstjórnar ekki látið þessa umræðu hjá sér fara án þess að svara. Ég tók þátt í því að greiða atkvæði með því að fólk myndi sitja við sama borð þegar kemur að stuðningi við þá sem að missa maka sinn. Ég get tekið undir það, ég kannski bjóst ekki við því að þetta mál myndi fara hátt en svo sannarlega er ég tilbúin til að svara fyrir atkvæði mitt. Ég held í grunninn snúist þetta fyrst og fremst munin á lífsviðhorfi. Annars vegar því lífsviðhorfi að vera tilbúin til að gefa afslátt alveg óháð því í hvaða stöðu fólk er. Eða því lífsviðhorfi að reyna að tryggja það að þeir sem að eiga minnst, að velferðarkerfið okkar aðstoði það fólk mest. Ég velti fyrir mér ef að svo fyrirspurn kemur til Reykjanesbæjar frá aðila sem hefur mist maka sinn og er að leigja og þarf á stuðningi að halda, í hvaða farveg það myndi fara. Það liggur fyrir í dag að sá aðili myndi frá áheyrn velferðarsviðs bæjarins. En ef þannig vill til að viðkomandi á fasteign, þá þarf hann ekki að leita til velferðarsviðs, heldur fær átómatískt niðurfellingu fasteignagjalda. Þannig að það liggur alveg fyrir að þarna situr fólk ekki við sama borð. Þess vegna myndi ég miklu frekar vilja sjá þá sem virkilega þurfa á því að halda, fá aðstoð, heldur en þá sem að kannski þurfa ekki á því að halda. Og þar liggja forsendur mínar í þessari atkvæðagreiðslu í bæjarráði. Mér finnst það sanngjarnt, mér finnst það nauðsynlegt að við gætum jafnræðis. Hinar forsendurnar skilji ekki, muni eflaust aldrei skilja. Af hverju fólk sem að mögulega þarf ekkert á aðstoð að halda fái það sjálfkrafa vegna þess að ekki vera að geta jafnræðis. Nú að hinu málinu sem að fer hér hátt og bæjarfulltrúi Margrét Sanders talar sem að snýra því að íþróttafélögin reisi hér gerjugrarsvöll. Ég held að ég væri nú ágætlega inn í íþróttamálum í sveitarfélaginu, en ég kannast ekki við það að íþróttafélögin hafi leitað eftir því.
það hefur kannski farið fram hjá mér. En grundvallaratriðið er það að loksins er verið að fara að byggja hér gervigræsvöll. Og ekki nóg með það, að ég veit ekki betur en að þær framkvæmdir sem að liggja fyrir að hálfu þessa meirihluta séu væntanlega þær mestu í uppbyggingu íþróttamannvirkja í langan tíma, reyndar bara í mörg ár í Reykjanesbæ. Það er mér efst í huga. Hvort að menn vilji fara fram á það í framtíðinni að leita samninga við íþróttafélögin, það mun ekki standa á mér að ræða þær forsendur. Ég vil líka taka fram að það hefur verið, og það er rétt hjá bæjarfulltrúa Margréti Sanders, mjög misjátt hvernig sveitarfélög hafa hagað sínum samningum við sín íþróttafélög. Það hefur verið áhersla þessa meirihluta og að ég held, og leyfi mér að segja, bæjarstjórnar í heild sinni að gera betur við íþróttafélögin. Og það hefur verið gert nú þegar og svo stefna hefur verið tekin í ljósi COVID-faraldursins að reyna að endurskoða hlutina jafnt og þétt eftir hvernig þróun mála verður. Ég er gríðarlega stoltur af íþróttahreyfingunni í Reykjanesbæ. Ég lagði það til við formann Íþrótta- og tómstundaráðs á fundi ekki alls fyrir löngu að við myndum kanna hvar við stæðum Reykjanesbær í framboði á íþróttaiðkun. Það er áhugavert að fá að vita það. Ég þekki það á eigin skinni og innan í minni fjölskyldu að ég hef tækifæri á því að leyfa mínum börnum að iðka margar tegundir af íþróttum og sonur minn er í 3 og getum við gert betur í því að byggja upp íþróttaaðstöðu, styðja við íþróttafélögin, svo sannarlega. Við erum alltaf með það í endurskoðun. Við þurfum að taka mið af bolmagni sveitarfélagsins í hvers skipti og það sjá það allir á ársreikningi bæjarins, hvernig við höfum haldið á spilunum í þessum meirihluta, að það hefur verið veruleg hækkun í útgjöldum sveitarfélagsins til íþrótta- og tómstundamála. Og það er virkilega fagnaðarefni. Við getum svo rætt hvort að það megi vera meira. Reykjanesbær hefur borið sig ótt og títt saman við Akureyri og ég er þess fullviss að Reykjanesbær ætla sér að standa undir nafni sem íþróttabær og það gerist bara í góðri samvinnu íþróttafélaga, starfsmanna íþróttafélaga, starfsmanna bæjarins, bæjarstjórnar og ekki síst bæjarbúa. Nú það eru mörg önnur mál til umræðu í fundargerð bæjarráðs frá 19. og 28. maí. Það kemur mér spánst fyrir sjónir að hér sé verið að ræða skýrslu sem að frestað var í bæjarráði sem var stjórnsýslu úttekt á þeim málefnum sem að snéru að United Silicon. Ég ætla að geyma umræðu það þar til að búið er að fara betur yfir þá skýrslu en ég get tekið undir með bæjarfulltrúa Margréti Þórarinsdóttur að það er margt í þeirri skýrslu sem að vekur upp spurningar og mikilvægt að leiða fram svör við þeim á næstu dögum og vikum. Kannski það helsta sem að stendur upp úr þar er það að ungmennaráð hér fyrir þennan bæjarstjórnarfund kom og brýndi okkur bæjarfulltrúa til dáða og eitt af því sem að stóð upp úr í þeirra málflutningi voru áhyggjur þeirra af mögulegu kísilveri í Helguvík. Meirihluti bæjarstjórnar er þeim sammála, hefur bókað það margoft og við stöndum öll í þeim stormi að vera að eiga hér við fyrirtæki sem var með allt niður sig og var á endanum stoppað af yfirvöldum og hefur ekki farið í gang síðan. Það kemur eflaust á endanum til kasta bæjarstjórnar að einhverju leyti hvernig það mál fer og ég held að bæjarfulltrúar og bæjarbúar þurfi ekkert að efast sitjandi meirihluta þegar kemur að
skoðunum okkar á því kísilveri og vonandi munum við finna leiðir til þess að við getum klárað það mál í samstarfi við bæjarbúa og vonandi alla hlutaðeigandi. Nú orðið er laust fundargerðir bæjarráðs. Eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls? Bæjarstjóri hefur kvatt sér hljóðskeiðs og vel Kjartan Már. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og ágætu gestir. Það eru kannski 3 mál sem ég langar aðeins að tipla á hér. Fyrsta lagi að taka undir afsökunarbeiðni forseta til Baldurs Guðmundssonar. En ég ber ábyrgð á því að hafa klikkað á blómunum og við munum laga það á næsta fundi. En Baldur hefur sinnt starfi bæjarfulltrúa í bæjarstjórn Reykjanesbæjar vel og lengi og þetta er hans 200. fundur og við höfum haft á venju að minnast slíkra tímamóta með einhverju smáræði, svona þakkar orðum og við munum gera það næst. Í öðru lagi, fyrsta hér er aðeins búið að opna á og kannski ekki alveg nógu skýrt, finnst mér, á orðalagi í skýrslu United Silicon og samskipti bæjarins. Þá finnst mér allavega ástæða til þess að það komi skýrt fram bara í dag að hér er verið að tala kjörtímabilið 2010 til 2014 og ef ég vísa í skýrsluna á blaðsíðu 31 þá var gerður samningur leyfisveitingar og gjaldtöku vegna fyrirhugaða kísilvers dagsbrauta 9 og með leyfi forseta ef ég má aðeins vitna í samningin og lesa beint upp eða í skýrsluna þar að segja. Þá segir hér í umræddum samningi er kveðið á að tilefni hans séu ívilnanir samkvæmt lögum nr. 99/2010 og er í honum kveðið á fyrirkomulag gatnagerðargjalda, fasteignaskatts og byggingarleyfisgjalda. Í grein 3.2 er kveðið á og ég ítreka þetta er samningur frá janúar 2014, hálfu ári fyrir sveitarstjórnarkosningar 2014. Í grein 3.2 er kveðið á að byggingafulltrúi muni gefa út byggingarleyfi í samræmi við ákvæði skipulagslaga nr. 123/2010, byggingarreglugerð og skilyrði sem sett kunna að vera við mat og umhverfisáhrifum. Þá er í 1. málsgrein greinar 3.3 kveðið á að byggingarleyfisgjald og í kjölfarið segir í 2. málsgrein ákvæðisins, tilvitnun hefst, sveitarfélagi mun á móti afgreiða allar umsóknir sem nauðsynlegar eru fyrir byggingu á fullkomlega starfshæfri kísilverksmiðju á fasteigninni og mannvirkjum Landsnets h.f. lóðina dagsbraut 9 innan 6 virkra daga. Og þetta finnst mér mikilvægt að komi fram, það er að segja tímasetningin á þessum samningi og hvenær hann var gerður, svo það fari ekkert á milli mála. Að lokum, 3. máli sem ég langar að nefna hér aðeins og taka undir orð Baldurs Guðmundssonar að við þurfum að hafa varan á varðandi eftirfylgni með þessum málum sem að tilgreind eru og verkefni sem koma fram í Suðurnesja skýrslunni, svo nefndu. En við sátum í þessu vinnuhópi bæjarstjóra sveitarfélaganna á Suðurnesjum ásamt Berglindi Kristinsdóttur, framkvæmdastjóra Sambands sveitarfélaga á Suðurnesjum fyrir okkar svæði og einnig voru í nefndinni fulltrúar frá nokkrum ráðuneytum. Formaður nefndarinnar var Sigtryggur Magnason sem aðstofamaður ráðherra sveitarstjórnarmála og við áttum marga fundi og ágætt samtöl en ég get alveg viðurkennt það að við hefum náð meiri og betri árangri en það sem kannski helst kom út af þessu fyrir utan þessi skilgreindu verkefni er að það náðist að skapa samráðsvettvang á milli sveitarfélaganna á Suðurnesjum og ríkisvaldsins. Sá vettvangur var bara, og það var ekki skilningur einhvern veginn á okkar sjónarmiðum lengi vel framan af í þessari vinnu, en á lokum þá
þegar við vorum búin að leggja á borðið alls konar gögn og kalla til forstjórar og forstöðumenn ríkisstofnana, sjúkrahús og lögreglu og skólana og fjölbrautaskólans og fleiri, þá fannst mér svona eins og það opnaðist fyrir skilning á því að þetta samtal þarf að eiga sér stað og það verður settur á formlegu samráðsvettvangur þessi samskipti. Og til þess að fylgja því eftir, þá kom Hermann Sæmundsson sem skrifstofustjóri skrifstofu sveitarstjórnarmála í ráðuneyti sveitarstjórnarráðuneytinu. Hann kom í síðustu viku og Sigtryggur Magnason sem var formaður nefndarinnar og aðstoðarmaður ráðherra. Þeir gerðu sér ferðingasurðir til þess að einmitt að brýna okkur og fara yfir það með okkur hver næstu skref verða. Og þeir hittu Berglindi sem heldur utanum þetta fyrir okkar hönd, sveitarfélaginu á Suðurnesjum, og ég átti fund með þeim líka. Þannig að ég held að þarna sé að skapast jarðvegur á milli þessara tveggja stjórnsýslustiga til þess að tala saman sanngjarnt framlag ríkisins til sinna stofnana hér á svæðinu. Við erum ekki að biðja ríkið að endilega koma eitthvað að málefnum sveitarfélagana beint, heldur fyrst og fremst að hugsa vel sína stofnanir sem eru þessar sem ég nefndi hér áðan. Takk. Það eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls. Guðni Birna Guðmundsdóttir hefur hvatt sér hljóðs, gjör svo vel. Kæri forseti, ágæti bæjarfulltrúar og góði gestir. Mér langar að koma rétt aðeins undir skýrsluna starfshópur stöðu Suðurnesja og þar kemur fram það sem þetta svona einka áhugamál mitt varðandi heilsugæsluna. Og það sem ég rak augun í að samkvæmt skýrslunni eru 24.000 manns tæplega skráður á heilsugæslustöðuna okkar hér sem svo eina á Suðurnesjum. En með við íbúafjölda þá eru 3.069 manns skráðir annar staðar. Og eins og staðan núna þá hefur þetta ekki teljandi áhrif á fjárhagsgetu stofnunarinnar en mun gera það með nýju fjármagnslíkani. Þannig að eins og staðan núna í dag þá tekjur af 3.000 manns að fara annar staðar en til heilbrigðisstofnunar okkar. Sem náttúrulega grafa alvarlegt mál og mun líklega versna fyrst þetta orðið svona mikið. Síðast þegar við fengum tölur á minni með að fjöldin hafi verið rétt yfir 2.000 manns og það nú ekki margir mánuðir síðan. Og svo í lokin þá tekið hérna fram með leyfi forseta. Þann 2. apríl samþykkti ríkisstjórnin að veita heilbrigðisstofnun Suðurnesja 40 milljóna króna auka fjárveitingu til að efla ýmsa þætti í þjónustu sinni og laga breyttum þörfum og aðstæðum íbúa. Það þarf að efla húsnæði heilsugæslunnar fyrst og fremst. Og 40 milljónir ekki fara að gera neitt upp í þann kostnað. Þannig að mér finnst ankannalegt að það sé ekki lagt til meiri fjármuni til heilbrigðisstofnunar til að laga hana og til að stækka hana. Mér minnir að ég hef lesið að hluta af þessum 40 milljónum færi að búa til skúr yfir inngöngu sjúkrabíla, en eins og staðan í dag þá fara sjúklingar frá sjúkrabörunum út undir bert loft og þar inn í gangin. Þetta sem sagt ekki yfirbyggt eins og það alls staðar staðar. Þannig að ég játa vonbrigði mín með þetta að það hef ekki komið inn meiri fjármagn til þess að og einhvers konar viljayfirlýsing yfir að fara í það að laga þetta húsnæði sem löngu orðið úrelt og allt og lítið og þröngt. Sem sýnir það að íbúðarnir okkar að fara annað, þar sem aðstæður eru betri. Og þetta við þurfum að fylgjast vel með þessu, fylgjast með þessum fjölda, en ég var fyrir vonbrigðum, ég var að segja það. Orðið laust. Guðbrandur Einarsson hefur hvað sér hljóðs, gjör svo vel. Mjölu fórsti, já, þetta eru vega mikið mál sem við erum að fjalla hér og takast á við. Skipta okkur miklu. Þetta búið að vera fín umræða, mér er gott að bara hlusta á okkur í þessu. Ég get staðfest það sem að bæjarfulltrúi Margrét nefni hér. Hún hefur lýst þessari skoðun sinni áður. En ég vil jafnframt nefna það og væntanlega getur Margrét Sanders staðfest það að
Við höfum ávallt lagt á það áherslu, ef því verður við komið, þá sé leita til heimamanna af þeim sem að fái verkefnin. Það eru alls konar undirverktakar sem geta tekið þessi tiltekna verkþætti og ef að það vill svo til að það sé utan að komandi aðili sem að hlýtur verkið, þá beinum við þeim tilmælum eða óskum til þeirra sem að fá slík verk að hugsa sér til heimamanna hvað það varðar. Meira getum við ekki gert. Við erum með lög í landinu sem heita lög opinber innkaup og þau voru sett þessi lög í mars 2007 og með leyfi forseta þá vildi ég fá að lesa eina grein upp úr þessum lögum sem að segja það sem er talað innlendar viðmiðunarfjárhæðir í 20. grein. Það sem segir öll innkaup á vörum yfir 11,5 milljón, kaup á þjónustu yfir 14,9 milljónum og verkum yfir 28 milljónum skal bjóða út eða gera í samræmi við þau innkaupaferli sem nánar er kveðið í 5. kafla. Þannig að eins og bæjarfulltrúi Friðjón nefndi hér áðan þá bara ber okkur skylda til að bjóða út verkefni sem að fara yfir þessar viðmiðunarfjárhæðir sem settir í lögunum. Hvort að íþróttafélög bjóða síðan í, það er annað mál, eða einhver fyrir þeirra hönd eða sponsar eða gerir eitthvað. En þetta er ekki af illvilja við íþróttafélög sem að menn velja þessa aðferð. Þó að við séum ekki sérstaklega að ræða fundagerð íþróttatónlistarráðs núna, akkurat, þegar við erum að ræða íþróttamannvirki, þá held ég að þessi meirihluti hafi lagt sig fram að reyna að koma til móts við hreyfinguna eins og kostur hefur verið, bæði með samstarfssamningi og hækkun á hvatagreiðslum og innborgum inn í þjálfara greiðslur og þess að þar. Þannig að við reynum eins og kostur er. Við viljum auðvitað gera betur og vonandi getum við gert það en við erum auðvitað að sjá eitthvað bakslag í því akkurat núna en sem að endar vonandi innan tíðar. Nú ég er einn af þeim þremur sem að samþykkti að fella niður eða breyta þessari reglu að fella niður fasteignaskatt vegna andláts til eftirlifandi maka og ég tek bara undir þau sjónarmið sem bæjarfulltrúarnir hafa lýst hér, bæði Jóhann Friðrik og Friðjón, hvað þetta varðar. Það eru leiðir og eins og hér hefur verið bent á, þá eru leiðirnar í gegnum velferðarsviðið og þá sitja bara allir við sama borð hvað það varðar, hvort sem að er í leigu eða eiga. Ég hef nú verið þeirra skoðunar að það beri að tryggja rétt leigjanda miklu meira heldur en verið hefur og þetta getur verið ein leiðin í því. Bæjarfulltrúi Gunnar Þórarinsson búið á það að við eigum þá bara að gera meira fyrir leigjendur, kannski verður það leiðin. Þegar hann kannski bendir mér á fjármunum til þess og þá skal ég fylgja honum í því. Nú varðandi þessa skýrslu sem núna er komið fram samskipti ríkis og sveitarfélagana hér á Suðurnesjum og bæjarfulltrúi Guðni gerði hér á undarsefni, þá er ég bara eins og hún óánægður að mörgu leyti þó ég sé ánægður að öðru leyti. Ég er ánægður með það að það skuli vera dregin fram þessi atriði þar sem að Suðurnesjamenn hafi staðið höllum fæti. Og þau eru mjög mörg og ég veit að fulltrúar okkar Suðurnesjamanna í nefndinni reyndu hvað þeir gátu til þess að kveða sterkara orði inn í þessari nefnd, en það gekk bara ekki. Guðni nefndi hér dæmi Heilbrigðisstofnun Suðurnesja og það væri verið áætla einhverja fjármuni til þess að lagfæra húsnæðið og hún nefndi einnig að það eru 3000 mann sem keyra Reykjanesbrautina til þess að leita læknis annar staðar heldur en hér. Og það er auðvitað bara ástæða fyrir því. Það er ekkert af því að fólk gerir þetta bara gamni sínu.
Fólk keyrir að því að þjónustan er ekki nógu góð. Það er ekki verið að bjóða upp á sömu þjónustu hér og við fáum inn á Reykjavíkursvæðinu. Hún nefndi einnig að þetta séu 24.000 mann sem eru að njóta þessara þjónustu hér til viðbótar við þessar 3.000 sem keyra. En það kemur líka fram í skýrslunni að húsakynnin þarna niður frá, þau duga bara fyrir 8.000 manns. Þannig að það er greinilega verk að vinna í því. Og við eigum að halda áfram að berja á ríkisvaldinu hvað þetta varar. Við eigum að sitja við sama borð og aðri landsmenn. Margrét Sanders hefur hvað sér það, svo Margrét. Forseti, bæjarstjórn, góðu gestir. Ég er að reyna að vinna Guðbrand hérna, hann var ræðukongurinn í fyrra, þannig að ég kannski fyrir að merkja við hversu oft ég er með við hina, nei, það er ekki ástæðan. Mér langar bara að nefna hérna varðandi, eins og ég var að tala um þessa einkaframkvæmd, þá hafa, af því að það var lesið upp úr lögunum, það hafa verið framkvæmdur á vegum Íþróttafélagi Reykjavík og það hafa verið gerðar þannig að þetta er styrt af borginni til dæmis eða bæjarstjórnum og þær framkvæma og þær eiga þessi mannvirki. Síðan er spurning hvernig samningur síðan með rekstur og Guð. Ég ætla ekki að fara í þetta nákvæmlega, en þetta er líka samtal og ég er ána með og þetta er ekki ástæðan að þetta verið oft verið hérna, við hefum oft rætt þetta inn í bæjarstjórninni, það er ekki ástæðan fyrir að það er mikið af fólki hér á íþróttarhengunni í salnum sem við erum að ræða þetta svona, að við hefum oft rætt þetta. Og ég held að við getum algjörlega fallist bara á það hér saman að við verðum að finna leiðir til þess að efla íþróttarhefinguna í Reykjanesbæ og persónulega og prívat tel ég þetta vera stór leið og á eftir þegar að fundagerð íþróttaráðs verður til tals og það verður talað um íþróttahúsið við afreksbraut. Þá er ég þar. Eigum við ekki að skoða hvort það sé hægt að gera einhvers konar samkomulag við íþróttarhefingunum. Við eigum eftir að ræða það saman og ég er alveg viss um að við náum örugglega að standa saman í því. En Guðni Birna, takk fyrir að nefna þetta varðandi heilsugæsluna eða sjúkrahúsið. Vegna þess að þessi skýrsla sem að nótabenni er svolítið frá okkur, það eru allir bæjarstjórar og sveitarstjórar eða bæjarstjórar á svæðinu í þessari nefnd með ráðuneytisfólkinu og áttu við þá að skrifa undir þetta. Mér fannst þetta, ég sendi ekki einn póst til að gera athugasemdir en mikið óskaplega var ég pirruð við mörgu sem stóði í þessari skýrslu. Og ég velti fyrir mér, eigum að borða fílun og bara tala um eitthvað lítið eða eigum við bæjarstjórni hérna bara að fara að girða okkur í brók, aftur notaði þetta orðatiltæki og horfum til þess, eigum við að byggja aðra heilsugæslustöð eins og við hér höfum verið að tala um, á hún að vera annars þar, hvar á hún að vera, hvar viljum við hafa hana, eigum við ekki svolítið að eiga frumkvæði við bæjarfulltrúar og bæjarbúar, hvernig viljum við hafa þetta, þó þetta sé rekið af ríkinu, þá hljótum við hljótum að hafa hellingsskoðanir á því. Það hlýtur að vera þannig. Og við viljum hafa þetta svona og svo verðum við bara að berjast fyrir því. Þannig að við vitum nákvæmlega hvað erum við að berjast fyrir. Og ég vil berjast fyrir meira heldur en einhverju skýli við sjúkrabíla. Mér finnst það bara allt og smátt. Forseti langar að skjóta inn í þeim fréttum sem að bárust í dag varandi 200 milljóna fjármögnun til HSS. Ég veit ekki hvort þið sáu þá frétt en mér gaman að geta þess. Ég ætla að vonast til þess að það skilir sér hratt og örugglega. En í hádegisfréttunum var forstjóri HSS að fara yfir þetta og þetta er auðvitað vonandi mikið fagnaðarefni. Því að þörfin er brýn, það liggur alveg ljóst fyrir. Nú eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls varðandi fundargerðir bæjarráðs. Guðbrandur Einarsson, örstutt. Já, og svo ég taki það nú fram að Margrét Sanders er búin að fara 3 sinnum upp. Virðulegur forseti, svo ég jafni nú fjöldan sem að Margrét hefur farið upp. Ég býst forlátt að ég. En ég vil bara segja það, bæjarfulltrúar Margrét, að ég gerði athugasemdir við þessa skýrslu og kom þeim á framfæri. Því að mér fannst hún ekki nógu afgerandi og
sendi inn athugasemdir. Ég hef líka skrifað grein hvað ég vil og tel eðlilegt að við byggjum nýja heilsugæslu. Ég skoðaði það sérstaklega með hvaða hætti þetta er gert inn í Reykjavík og hvað mikill fjöldi á baki hverja heilsugæslustöð í Reykjavík. Og ef við bara miðum við það, þá er það lágmark 1 til viðbótar hér. Og við höfum bara að berjast fyrir því. Við fáum að minnsta kosti eina heilsugæslustöð hér á þessu svæði. Já, bæjarstjóri Kjartan Már Kjartansson hefur hvað til hljóðs, ekki svo vel Kjartan. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, bara út af þessu máli þá er rétt að minna bæjarfulltrúa á að það hefur komið fram ósk frá forstjóra Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja að við gerum ráð fyrir nýrri heilsugæslustöð í skipulagi sveitarfélagsins og í skipulagi væntanlegs Dalshverfis 3 austan megin inn í Njarðvíkur eða austast í bænum. Að þar óskuðu yfirvöld Heilbrigðisstofnunar eftir því að við myndum gera ráð fyrir sjúkrahús eða heilsugæslustöð og við höfum orðið við því í skipulaginu með því að skilgreina innan þess hverfis opinbera þjónustu og erum þá að gera ráð fyrir þessu og þetta er að þeirra ósk og við erum að reyna að vinna þetta með Heilbrigðisstofnuninni en ég veit líka af óskum og vangaveltum einhverra annara aðra staðsetningu á næstu heilsugæslustöð og svo verður bara komið ljós hvað verður ofan á því þessu. Við erum allavega að undirbúa það að geta, því að auðvitað er það forsenda alls, að við getum verið klár með lóð á þeim stað sem Heilbrigðisstofnun telur réttast að byggja næstu heilsugæslustöð. Því að þau eru kannski að hugsa stærri mynd heldur við, sveitarfélagi Voga eða Grindavík eða vera nálægt Reykjanesbrautinni eða eitthvað slíkt. Ég átta mig ekki alveg á því. En þetta er allavega í ferli. Baldur Guðmundsson hefur hvað til hljóðs. Virðulegur forseti, góðir bæjarfulltrúar og gestir. Ég er í 3. sæti hérna yfir ræðufjölda og ég held að ég nái Guðbrandi aldrei. Hann kemur alltaf einu sinni viðbót þá ef ég kemur upp. Þannig að hefði á mér að kalla það 3-time bubbi sko. Sem að við megum bara tala tvisvar sko en bubbin er alltaf einu viðbót fyrir ekki að ég skuli nota þetta orð mig. Þetta er stöðumatið. Ég var ekki, eins og ég segi, ég ætla ekki að fara efnislega alveg onni í skýrsluna en Gunni Birna hófum máls á þessu og bara fínt að við tökum þá heilbrigðisþjónustuna sérstaklega fyrir. Þetta er alltaf ótrúlegir tímar, jafnvel fordæmalausir. Við lendum í þessu áfalli í fyrra. Og er verið að vinna að því, að bregðast við því þegar að veiran kemur. Það er ekki ennþá farið að, og í sömu ráðuneytum þá er bara ennþá verkefnið, hérna var ekki Suðurnesjum, voru ekki með verkefni hérna fyrir þetta. Þannig að svo blandast allt saman. Svo er farið að tala aðgerðapakka og hlutastarfaleiðina og það er allt að gerast í einu. Það eru komnir held ég 2 aðgerðapakkar og eins og ég man þetta þá var í einum aðgerðapakkan og það er alveg aðskilið sem sagt fjárfestingar og síðan bara svona verkefni, viðspyrnu verkefni. Og að mér, sem ég man þetta, þá hafi verið 200 milljónir sem hafi átt að fara í að byggja, hérna, hvað heitir þetta, aðstöðu fyrir sjúkrabílar. Ég man það þannig. Þannig að þessar 40 milljónir sem eru nefndar hér er held ég algjörlega ótengt. Þetta sé bara fyrir innan starfið til uppbyggingar. Því að það vantar klárlega. Það hluti af vandan meira einmitt þetta að það eru, ég þekki marga sem eru einmitt með heilsugæslu á höfuðborgarsvæðinu og hefur lagt hart að mér að fara sömu leið en ég
reyna að standa eins lengi og ég get við mínu samfélagi. En ég ætla bara að benda á þetta. Ég held að ég fari ekki með rangt mál þegar ég segja að það var búið að ákveða að fjárfesta í þessa aðstöðu fyrir sjúkrabíla, en svo þetta þá eitthvað annað verkefni. Já, þá held ég loki mælendaskrá varðandi fundargerðir bæjarráðs og ber fundargerðirnar upp við fundin til samþykktar, þeir sem geta samþykkt fundargerðirnar með sérlega skifið merki og þær eru samþykktar 11.0. Næst tökum við fyrir annað mál á dagskrá sem fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs og 20. maí og gefi orðið laust fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs. Og Margrét Sandnes hefur kvatt til hljóðs. Gjör svo vel, Margrét. Forseti, bæjarstjórn, góði gestir, örstutt vegna þessa máls. Það var eitt mál á dagskrá og það var United Silicon og það var kynning, fyrirgefiði. Já, það var kynning út af þarna umhverfismatinu og ég eitthvað að rugla hérna, kannski ekki. Og það sem ég okkar langar til að nefna varðandi það að við leggjum mikla áherslu að við fáum færustu lögfræðinga, færustu aðstoð varðandi United Silicon, þannig að við horfum til lögfræðilegra hluta. Því að við erum að eiga við mjög erfitt mál varðandi United Silicon og við verðum gjörsamlega að standa í lappirnar og fara að lögum í þessu máli. Þannig að ég legg mikla áherslu, Ásbjörn vann þetta mjög vel með okkur og það komið nýr lögmaður hjá bænum og þetta mjög flókið mál og væntanlega tiltölulega nýkomin að þessu. En við leggjum allavega áherslu að verkefnið varðandi United Silicon að við fáum færustu sérfræðinga með okkur í það. Margrét Þórarinsdóttir hefur kvatt til hljóðs. Gjör svo vel, Margrét. Virðulegi forseti og aðrir gestir, ég tek heilshugar undir með Margréti Sandnes. Við verðum að fá færustu lögfræðinga til að vinna þetta mál með okkur. Þetta grafalvarlegt mál og eins og við öll vitum og ég ætla rétt að vona að bæjarstjórn standi saman og komi með þá tillögu að við munum aldrei samþykja kísilverið, aldrei. Og það þarf líka að horfa til samfélagslega ábyrgðar United Silicons. Íbúar vilja þetta ekki, við þurfum á góðum lögfræðingum að halda til að standa í háruna á þessum mönnum sem að svífast einskis og ég ætla rétt að vona svo sannarlega að við munum öll standa saman og berjast á móti kísilveri í Helguvík. Takk fyrir. Já, forseta langar aðeins að taka undir með þeim tveim bæjarfulltrúum sem hér hafa komið upp. Ég held að standa ekkert á bæjarstjórn að reyna að finna út úr því hver eru hæfastir til þess að ráðleggja okkur. Það hefði samt verið afskaplega ánægilegt ef við hefðum haft þann háttinn á frá upphafi sem ég sýnist á þeirri skýrslu sem hér var rædd í varðandi úttektina. Þegar við ræddum hérna fundargerðir bæjarráðs. Það er mjög mikilvægt að vera vel mönnuð, sérfræðingum, þegar við erum að eiga við stórt mál eins og þetta. Og að því tilefni þá langar mig að taka undir með bæjarfulltrúa Guðbrandi Einarssyni þegar ég kalla eftir ábyrgð ríkisins, stofnana ríkisins, varðandi það sem við erum að glíma við í Helguvík. Það kemur mér verulega óvart að stuðningur að hálfu ríkisins og stofnana við það sem við erum að glíma við, hann hefur að minnsta kosti ekki komið að þeirra frumkvæði þó svo eftirlitsstofnunin sé að ræða. Ég vil vera áhyggjur af því. Og ég segi það vegna þess að ég fór nú ágætlega í gegnum málið hérna fyrir ári síðan, las í gegnum skýrslu ríkisendurskoðunar United Silicon klúðrið í Helguvík. Og þar kemur auðvitað fram eins og bæjarstjóri og fleiri hafa bent á
að risavaxið verkefni var að ræða og það má eiginlega segja að allar hraðahindranir hafi klikkað. Nú, þeir sem að skaðast að því, það eru þetta fyrst og fremst heilsa íbúa, gríðarlegar fjárhæðir sem hafa farið í þetta verkefni. Mér telst til að það sé 20 milljarðar króna sem hafa farið í það. Og þess vegna finnst mér ánægilegt að heyra svona þennan samhljóm sem að virðist vera að myndast í bæjarstjórninni. Ég ætla að vona að þessi tónninn sem að við séum að fara áfram með málið í, hann hefur ekki alltaf verið til staðar. 20 milljarðar myndu gera ansi mikið fyrir Suðurnesin á þessum tímapunkti, ég hef svo sem sagt áður. En við þurfum að horfa til framtíðar. Hvað er það sem við ætlum að gera í staðinn? Því ekki ætlum við að hleypa United Silicon eða Stakksbergi af stað ef við höfum eitthvað það að segja. Vegna þess að þörfin brýn. Nú skellur á okkur enn eitt stormurinn. Við erum svo sem ekkert óvön í að bjóða honum byrginn og vaða í gegnum storminn. Og þess vegna ætla ég að vona að það ætla enginn að sitja á hliðarlínunni í skjóli á meðan að bæjarstjórn tekst á við þetta verkefni sem ærið. Og við vitum auðvitað að bæjarbúar eru okkur sammála, það hefur komið fram margoft. Það þarf að vanda til verka. Og alveg frá því að Stakksberg hóf þá vegferð að reyna að koma kísilverinu aftur í gang, þá hefur bæjarstjórn og starfsmenn bæjarins staðið sig einstaklega vel, vill ég segja. Bæði til þess að koma á framfæri athugasemdum á hálfu sveitarfélagsins, alveg frá því að sú vegferð hófst að nýju. Og þar kannski stendur einna helst upp úr að þó það er ríkisstofnanir sem að hafa haft eitthvað málið að segja og þá einna helst embætti landlæknis komast að þeirri niðurstöðu að það sé vandséð hvernig hægt verði að reka þessa verksmiðju án þess að hún hafi verulega áhrif á heilsu fólks. Og það er það sem kemur til með að standa upp úr, held ég, þegar öll á botninn hvolft. Og ég tala nú bara fyrir sjálf mig, að ég mun aldrei geta gefið afslátt af því hér í bæjarstjórn. Nú orðið er laust fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs. Díana Hilmarsdóttir hefur hvað sér hljóðski, svo er Díana. Forseti, bæjarfulltrúar, kæru gestir, ég er sammála ræðumönnum. Þessi frummatsskýrsla, hún lítur svo sem ágætlega út svona við fyrstu lesningu og allar tölur mengun eru innan regluna Umhverfisstofnunar. En það breytir því samt sem áður ekki að þorri íbúa vill ekki þetta mengandi ferlíki hérna á svæðið. Og að þrátt fyrir einhverja tölur sem innan einhverja settra marka, þá þýðir það ekki að mengunin sé ekki það mikil að hún hafi ekki áhrif á heilsu og líðan íbúa, sem að vegu þyngst að mínu mati nema forsvarsmenn Stakksbergs haldi því fram að íbúar séu ímyndunarveikir, sem ég stóri efast um. Og það er alveg sama hvaða skýrslum, tölum og staðhæfingum verður kastað fram að ég mun aldrei samþykkja þetta fara á stað. Takk. Orðið er laust fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs. Baldur Guðmundsson hefur hvað sér hljóðski, svo er Baldur. Já, vilja forseti góðir, bæjarfulltrúar og gestir. Bara örstutt þetta er alltaf stórt, langt og leiðilegt mál og það er búið að nefna alls konar sökudólga, skipulagsstofnun, umhverfisstofnun og fleiri opinbera stofnanir. Þó getum við kannski sagt að umhverfisstofnun stóð sig að lokum, til lokuð, verksmiðjunni var lokað. En þetta var mjög langt ferli að koma þessu ferlíki upp í Helguvík og þetta fór í gegnum allavega 2 ríkisstjórnir og nokkrir iðnaðarráðherrar úr öllum flokkum. Þeir sem voru hérna í hópnum að taka skóflustunguna voru sömulegis úr öllum flokkum. En við stöndum bara á
þessum krossgötum, það er verið að leggja fyrir okkur þessa skýrslu til umsagnar og það er náttúrulega fullt af bæjarbúum sem er bara búin að senda inn umsagnir, mjög gott. En eins og þetta er orðað bara í fundagerðinni þá er verið að óska eftir að Reykjanesbær skili inn umsögn. Þannig að ég er að spá í hvernig hafið þið hugsað þetta hérna í meirihlutanum, að hvernig verður svo umsögn unnin? Verður það með í gegnum umhverfis- og skipulagsráð, gegnum framtíðarnefndina, gegnum bæjaráð eða á bara sellufundum út í bæ eða þetta er bara svona, svo ég er ekki ég ætla ekki að fara að munnhöggast við neitt hérna, ég er bara þess að þetta er alveg hundleiðilegt mál, ömurlegt að við skulum vera í þessari stöðu og ég er bara að spyrja sko hvernig vinnum við úr þessu? Af því að það er umsagnarfrestur til 27. júní og alltaf þá Reykjanesbær eða meirihlutinn að skila umsögn. Af því að við hefum bara eitt fund eftir síðan hérna í bæjarstjórn. Þess að ég fæ blóm, skilst mér. Takk. Já, orðið er löst. Friðjón Einarsson hefur kast til hljós. Gjör svo vel, Friðjón. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og gestir, ég fari til að svara bæjarfulltrúar Baldri að þá er ljóst að umhverfis- og skipulagsráð fer með þetta mál fyrir hönd okkar, kemur síðan inn til okkar inn í bæjarstjórn og þetta er unnið þar og það er þegar búið að hafa sambandi færa sérfræðinga til aðstoða umhverfisráð í að gera þessu umsögn frumvarpsskýrsluna og hún verður síðan lögð hérna fyrir hjá okkur. Þetta er ekki unnið einstæðir í skúmaskotum, það er allir flokkar, eða flesti flokkar aðganga að þessari skýrslu og þessari umsögn. Þetta er risamál hjá okkur og ég vil kannski hvetja bæjarfulltrúa til að gæta orða sinna í þessari vegferð vegna þess að við þurfum að vinna þetta samkvæmt lögum og reglum, það er allir jafnir fyrir lögum, eiga að vera það og þetta fyrirtæki sem eitthvað annað á að njóta réttlátra efnismeðferðar hjá sveitarfélaginu og ég held að sé við þurfum að passa okkur að segja ekki eitthvað sem gerir okkur hugsanlega óhæft til að taka afstöðu síðar. Þetta mál er mjög viðkvæmt, við vitum það að það eru mörg vafaatriði í þessu og þegar að máli kemur síðan aftur inn til okkar eftir þessa frumvarpsskýrslu að þá fer það sér eðlilega farveg í gegnum umhverfis- og skipulagsráð og fer síðan inn í bæjarráð og bæjarstjórn og það sem við tökum endanlega ákvörðun hvað við getum gert, af því okkar vald liggur fyrst og fremst á skipulagssviðinu. Þar er eiginlega eina vald sveitarfélagsins en við munum eftir því að það var meiri hlutin hérna, voru 7 bæjarfulltrúar sem höfðu greitt atkvæði gegn þessum framkvæmdum og lýstu og skoruðu á eigendur Stakksberg að hætta við uppbygginguna. Það voru 7 bæjarfulltrúar sem gerðu það af 11 og ég hef ekki verið var við að það hefði breyst hjá þessum 7 sem gerðu þetta og ég veit að meiri hlutin stendur heilsugar en þá bak við það. Þannig að það hefur ekkert breyst hjá okkur en það geti verið að það hefði breyst hjá þeim sem ekki greiddu atkvæði á þeim tíma sem gera það ekki. Þannig en það er alveg ljóst að við munum vinna vel og vandlega í þessu verkefni frá byrjun til enda og við erum að skoða alla mögulega og ómögulega fleti til að fylgja eftir þessari stefnu sem við samþykktum hérna í bæjarstjórn. Já, orðið er laust fundagerðir umhverfis- og skipulagsráðs. Guðbrandur Einarsson hefur kast til hljós. Gjör svo vel. Vilja fórsti, þetta kísilver út í Helguvík er í mínum huga bara ein sorgarsaga og eins og við rættum hér
undir fundargerðum bæjarráðs þá hefur þetta farið á eins vondan veg eins og hægt var í rauninni. Gert bara af vanþekkingu, vanefndum og nánast bara með vinstri hendinni. Og við sitjum uppi með eitthvað sem við viljum ekkert hafa. En því miður það bara þannig að það eru lög í þessu landi og okkur ber sem stjórnvaldi, sem bæjarstjórn, að fara eftir þeim lögum. Það er búið að veita starfsleyfi til 20 ára að uppfylltum ákveðnum skilyrðum. Og ef að þeir ná að uppfylla þessi tilteknu skilyrði, þá er fjarska lítið sem við getum gert. Það er bara þannig. En eitt er fyrir mér, eitt er hvað mig langar og annað hvað ég get. Ég þarf stundum að átta mig á mununum á því. Mér langar svo mikið til að við getum jafnað þetta við jörðu. En ég veit ekki hvort ég geta. En það mun ekki standa mér ef ég finn einhverju leiði til þess. Og eins og hér hefur verið bent á, þá ályktaði núverandi meirihluti gegn þessu og þáttur að hafa ekki stöðu til þess að banna þetta, en hvatti hlutaðeigandi til þess að hætta við þetta. Og þeir vita svo sem alveg okkar sjónarmið í þessu. Það hefur aldrei verið falið fyrir þeim, hvorki opinberlega né heldur á fundum með þeim. Og það er í sjálfu sér skylda umhverfissviðsins að taka á móti þessum aðilum til þess að vita hvað þeir eru að tala um. Því að umhverfissviði því ber að fjalla málin faglega. Við höfum aftur á móti tækifæri til að rífast og reksa á hinu pólitíska sviði. En þetta er ekki ákvörðun sem að verður tekin inn í einhverju reykfylltu bakherbergi. Við erum að reyna að vanda okkur. Þess vegna er umhverfissviðið að kalla til þessa aðila eða að fá þá til funda við sig. Síðan er meiningin að fá til liðs við okkur þá sem gleggst þekkja þessum málum, og síðan sjáum við að bara í næstu fundagerð hjá framtíðarnefndinni, þetta mál er á dagskrá þar. Það er líka verið að fjalla eitthvað sem heitir umhverfisstefna Reykjanesbæjar, og það að við séum að byggja upp kísilver í Helguvík lítur svo sannarlega að koma við þessa umhverfisstefnu. Lýðheilsuráðið lítur að hafa skoðun á þessu líka, og eins og forseti bæjarstjórnar nefndi hér áðan, þá hefur landlæknir bent á það að þetta er lýðheilsumál og óskaði eftir því sérstaklega að það yrði skoða hvað áhrif þetta hefði á heilsu íbúanna. Stakksberg mótmælti því og sagðist ekki geta það, en ég veit ekki hvort að Umhverfisstofnun mun halda því til streitu, vonandi, en ég veit það ekki. En við verðum bara að sjá ef við fáum tækifæri, ef það þarf að greiða atkvæði einhver tiltekin atriði án þess, eða við fáum að koma á borðinu, þá er ég klár í slaginn. Ég hef ekkert skipt um skoðun á þessu atriði núna. Ég hafði þessa skoðun fyrir löngu síðan, og það var fyrir tilstilli bæjarstjórnara á þeim tíma sem að verksmiðjunni var lokað. Við vorum öll sem eitt mjög einörð í því að fá Umhverfisstofnun, og við lindum ekkert látun fyrir að Umhverfisstofnun gerði það, að loka þessari verksmiðju. Og allir sammála um það. Hvort að við verðum sammála um að endurreisana veit ég ekki, en reynslan hefur sýnt okkur það að þetta er svo sem ekkert eitthvað sem mann er langað til að sækjast eftir. Orðið er hann laust fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs. Ef það er ekki fleiri sem vilja taka til máls, þá vil ég bera fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs undir fundin til samþykktar. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina við sem að gefa merki. Og fundargerðin er samþykkt 11.0.
Næst eru þriðamála dagskrá fundargerð framtíðarnefndar frá 20. maí og er orðið laust. Margrét Þórarinsdóttir og Kassi Hljóðs, gjörðu svo vel Margrét. Virðulegi forseti og aðrir viðstaddir, framtíðarnefnd, já. Enn og aftur kem ég hér upp og ræði mál framtíðarnefndar. Samkvæmt erindisbréfi framtíðarnefndar er nefndinni ætlað að fjalla helstu tækifæri og áskoranir samfélagsins í framtíðinni, lýðræðislega þátttöku íbúa, lýðræðislega breytingar, auka sjálfsvirknivæðingu, stafræna stjórnsýslu og skapa framtíðarstefnumörkun gagnvart loftslagsmálum og fleira. Nú erum við búin að vera að ræða hér kísilverið og þetta á mjög vel við, þetta mál, kísilverið, er komið inn á borð hjá framtíðarnefnd, en það er líka inn í umhverfis- og skipulagsráði. Þannig að ég er svona einhvern veginn ok, allt í lagi, þetta er fleiri en einni nefnd, en þá ætla ég að segja ykkur eitt. Framtíðarnefndin er skipuð 5 fulltrúum og það er gagnrýnt og ég gagnrýni enn og aftur á ný að allir flokkar sem hlutu kosningu í bæjarstjórnarkosningunum hafa ekki aðkomu á þessari nefnd. Býtu, hvernig stendur á því að framtíðarnefnd er ekki skipuð öllum flokkum sem að hlutu kosningu inn til bæjarstjórnar? Þetta beinlínis fer gegn markmiðum nefndarinnar að útiloka bæjarfulltrúa og ég verð bara að játa það að hér erum við ekki að tala lýðræði. Ég skora því enn og aftur á meirihlutann að samþykkja það að raddir allra bæjarfulltrúa sem sækja umboð sitt til kjósenda komist í þessa nefndavinnu. Og ég óska eftir að fá svar. Takk fyrir. Já, forseti getur útskýrt þetta. Það liggur alveg fyrir að það nefndir bæjarins sem hér ræðir eru fyrst og fremst ráðgjafar. Mál koma hér til bæjarstjórnar til samþykktar. Hvernig það vill þannig til að kosið er í nefndir hjá minnihluta og meirihluta er bundið í þeirri bæjarmálasamþykkt sem að sveitarfélagið vinnur eftir og það er alveg rétt hjá Margréti Þórarinsdóttir bæjarfulltrúa, hún hefur margoft bent á þetta, alveg rétt. Staðreyndin er aftur á móti sú að svo er háttað með fleiri nefndir heldur en framtíðarnefnd og við vinnum auðvitað bara hér eftir því stjórnskipulagi sem að sveitarfélagið hefur sett sér og hvernig atkvæði hafa fallið hjá minnihluta í byrjun kjörtímabils. Það hefur bara verið þannig að fólk hefur gert samninga sín á milli það og meirihluti bæjarstjórnar hefur ekkert það að segja, hvernig það hefur fallið. Það kemur ekki óvart að bæjarfulltrúi Margrét Þórarinsdóttir muni áfram ræða þetta málefni, enda er það henni mjög hugleikið, en þetta er samt sem áður útskýringin. Ég ger mitt besta í hvert einasta skipti að reyna upplýsa það hvernig er í pottinn búið. Nú orðið er laust fundargerðir framtíðarnefndar og Styrmir Gauti Fjellsteð hefur Kassi Hljóðs, gjörðu svo vel Styrmir. Forseti, bæjarstjórn og gestir, ég kem hérna upp undir lið 2 sem er samráðsvefurinn Betri Reykjanesbær en vefurinn hefur nú verið uppi í nokkra vikur og hafa margar góða hugmyndir komið þar inn síðan það fyrir loftið og er verklagið á afgreiðslu hugmyndana komið á hreint að mestu leyti. Ég sjálfur hlakka mikið til að fylgjast með framvindu samráðsvefsins og ég tel að þetta muni vera gott tól til að eiga samtal við íbúar Reykjanesbæjar og fá þaðan hugmyndir og tillögur frá bæjarbúum ýmsu mál. Svo undir máli 3 þá fengum við kynningu frá Guðlaugi á stöðu umhverfisstefnunnar og áttu við hann umræðu það hvernig hann sæði þetta fyrir sér áður en tillögur okkar yrðu fullunnar og lagðar fram. Takk fyrir. Já, Margrét Þórarinsdóttir, gjörðu svo vel, velkomin aftur í pontu.
Virðulegi forseti og aðri viðstaddir, ég má til með að svara formanni bæjarstjórnar. Eins og þið vitið, þá erum við að tala um framtíðanefnd. Við erum að tala um framtíð Reykjanesbæjar og ég tel að það sé mjög eðlilegt að allir komi að því máli. Ekki bara meirihlutinn og ykkur frá minnihluta, heldur allir sem að hlutu kosningu inn til bæjarstjórnar. Og þess vegna er þetta mjög einfalt mál. Ég er ekki að tala um hina nefndirnar, ég er bara að tala um þessa einu nefnd, framtíðanefnd Reykjanesbæjar, sem að er með framtíð Reykjanesbæjar í höndum sér. Þannig að einfalt er þetta, þið vinnið eftir stjórnskipulagi, eina sem þið þurfum að gera er að breyta bæjarmála samþykkt með þessa nefnd. Það er eina sem þið þurfum að gera. Takk fyrir. Já, til þess að svara bæjarfulltrúa Margréti þá hefur forsetanefnd endurskoðað bæjarmálasamþykkt, ekki alls fyrir löngu. Hún er algjörlega skýr hvað þetta varðar. Nú, fundargerðir framtíðarnefndar eru ennþá til umræðu, eru fleiri sem að vilja taka til máls. Ef svo er ekki þá ber ég fundargerð framtíðarnefndar frá 20. maí undir fundin til samþykktar. Þess sem geta samþykkt hana við sem það skeiða merki. Og hún er samþykkt. Fundargerð barnaverndarnefndar er hér lögð fram til umræðu og Díana Hilmarsdóttir hefur kvatt sér hljóðs, svo vel Díana. Forseti, bæjarfulltrúar, kæru gestir. Mig langar aðeins að tala framkvæmdaáætlun barnaverndar til 2022. Vinnsla við hana er á lokametrunum og við í nefndinni eigum vinnufunduna fyrirpartin í júní og svo ger ég ráð fyrir því áætlunin verið samþykkt á fundi barnaverndar þann 22. júní. Við erum mjög samstiga í þessari nefnd og erum með mýmargar hugmyndir sem við erum með í vinnslu og umræðu og við erum öll mjög upptekin af snemmtækri íhlutun og það felst í því að best er að grípa inn í strax þegar vandi er á ferð í stað þess að hann stækki og geti orðið á snjóbolta sem erfiðar er að vinna með og að skaðinn sé orðin meiri heldur en það þarf að vera. Það eru nokkru lykilþættir sem hanga saman og erfitt að sleppa einu þætti í þessari keðju og er að ræða að þjónustuframboð sé gott og nái til allra barna sem á þurfa að halda, að stuðningsþjónustu skal veita í nánastu umhverfi barnsins, kostnaður fjölskyldunar á að vera í lágmarki og helst eigi fjölskyldan ekki þurfa að borga neitt, sérfræða aðstofan á að koma frá mismunandi fagstéttum og mynda þannig þverfalegt teymi þar sem heilbrigðiskerfið, félagsþjónustan og menntakerfið vinna saman. Og það er þessi þverfaglega vinna sem að skiptir ótrúlega miklu máli. Takk, takk. Já, það eru fleiri sem að vilja ræða fundargerð barnaverndarnefndar. Svo er ekki, þá er hún hér lögð fram. Nú, næst er það 5. mála dagskrá og fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 27. maí og orðið er laust. Margrét Þórarinsdóttir hefur kvatt sér hljóðs. Velkomin í pontu, Margrét. Virðulegi forseti og aðri viðstaddir, ég kem hér undir mál númer 1. Þetta sem sagt, ég verð að viðurkenna það að ég var mjög hissa ásamt minnihlutanum þegar við lásum fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs vegna liðar númer 1 eins og ég nefndi áðan. En það kemur beiðni frá Fimleikadeild Keflavíkur um að styrkja deildina til kaup á fíber dínu sem skiptir félagi miklu máli og við í minnihlutanum óskum eftir því að þessu máli verði vísað til bæjarráðs, til frekari umfjöllunar og undir þessa bókun rita Margrét Þórarinsdóttir, Margrét Sanders, Baldur Guðmundsson, Anna Sigríður Jóhannesdóttir og Gunnar Þórarinsson. Takk fyrir. Já, Anna Sigríður Jóhannesdóttir hefur kvatt sér hljóðs, svo vel Anna Sigríður. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir.
kemur undir fyrsta lið, erindi frá Fimleikadeild Keflavíkur. Já, eins og Margrét Þórans nefndi áðan að það væri, við óskum eftir að þetta veri vísað til bæjarráðs, en mér langar aðeins að nefna að ég var gríðarlega hissa á því að sjá fréttablaðið daginn eftir þennan fund þegar einhver fjölmiðlamaður tekur upp texta og beint úr okkar fundagerðum sem enginn hér hefur neitt að segja og býr til frétt þetta erindi frá Fimleikadeildinni og í rauninni er að búa til einhverjar fréttir úr erindi frá deild sem að að óska eftir aðstoð á áhaldi fyrir iðkendur í fimleikum í Reykjanesbæ. Þar eru milli 400 og 500 börn að æfa fimleika og svo kemur fram í fréttinni að ef ekki aðstoða deildina þá sé ekki hægt að stunda hópfimleika í Reykjanesbæ. Óslega neikvæð frétt, þetta svona býr til einhver áhyggjur bæði hjá iðkendunum og foreldrunum þegar kannski ekki alveg búið að vinna allt málið áfram. En ég vona svo sannarlega að allir séu sammála því að styðja við fimleikadeildina og það vita allir, það erfitt fyrir íþróttahreyfinguna að koma inn á miðju ári og óska eftir einhverju, en það bara þannig að stundum eru íþróttagreinarnar ekki með starfsmenn, jafnvel í fullu starfi. Ég veit þess að það var engin starfsmaður hjá fimleikunum í vetur, það starfsmaður komin í 50% stöðu núna sem framkvæmdastjóri og hún einmitt önnur sem var með þetta erindi og það margt að gerast í fimleikunum og það mikil eftirspurn. Við erum í húsi, fimleikarnir í Reykjanesbæ eru í húsi sem í rauninni ekki löglegt samkvæmt FSÍ, það ekki hægt að halda mót þarna. Það mikilvægt að áhöldin séu góð, það sé ekki í rauninni verið að stunda fimleika með áhöldum sem gætu mögulega verið að valda einhverju slysi eða öðru, það þarf að fara yfir áhöldin. Þetta ekki eins og í fótboltanum að það eru yfirleitt bara mörk og fótboltar, kannski ekki mikið fleiri áhöld, en húsið númer 1, 2 og 3 að það sé gott og það sé fylgt eftir öllu hvort sem það eru starfsmenn eða stjórnir og að íþróttahreyfingin og íþróttatómstundaráð fylgi íþróttahreyfingun eftir og öllum greinum. Mér langar líka að fara hérna í mál nr. 2 þar sem íþróttahreyfingin og COVID tekið fyrir, en þar kom formaður og framkvæmdastjóri Keflavíkur, Einar Haralds og Garðar Njúmann, gjaldkeri, og voru einmitt að kynna það að það væri miklar fjárhagsáhyggjur hjá félögunum því að margar greinar hafa náttúrulega ekki getað haldið nein mót og hafa þá orðið af öllum tekjum. Þannig að við þurfum í bæjarstjórn Reykjanesbæjar að styðja við alla greinar og íþróttafélögin í bænum okkar. Við viljum kalla okkur íþróttabæ. Svo þriðja mál á dagskrá hjá íþróttatómstundaráði. Það áskorun frá Ungmennafélagi Njarðvíkur að flýta byggingu á íþróttahúsi við Afreksbraut. Ég sammála því það þarf að flýta byggingunni og flýta í rauninni vinnunni því að eins og þið hafi öll heyrt hérna þá það búið að tala mikið um íþróttir hérna í dag. Það búið að tala mikið um gervigrasvöllinn sem við erum að fara að byggja. Það mikil ánægja með það, en það var gríðarleg vinna og löng vinna sem þurfti að fara að undirbúa það. Hvar átti völlurinn að vera? Voru þessi 2 íþróttafélög sammála því, Keflavík og Njarðvík strax? Hvar átti völlurinn að vera? Hver átti að æfa á honum? Það annað félagið? Það bæði félagin? Það fór gríðarleg vinna í þetta og ég man eftir því að Reykjanesbær óskaði eftir því að það yrði gerð þarfagreining á Reykjaneshöllinni. Skoða alla tímana, fjöldan á iðkendum, þjálfurum, það var að tala við marga, það var mikil vinna. Skoða nákvæmlega hvað þurfum við. Svo les ég hérna í bókuninni. Ólafur Egilsson, formaður Ungmennafélags Njarðvíkur, óskar eftir að nýtt íþróttahús við Afreksbraut verði sett í forgang. Íþróttatómstundaráð tekur undir mikilvægi þess að flýta framkvæmdum við nýtt íþróttahús við Afreksbraut. Aftur sagt íþróttahús. Svo kemur bókun, takk ég eftir því, síðan í fyrra, júní 2019. Þar kemur fram
Ítiráð bókun 18. júní 2019 stefnumótun í íþróttamannvirkjum í Reykjanesbæ kemur fram að árið 2021 á næsta ári verði hafist handa við hönnun á hverju fjölnota íþróttahúsi við afreksbraut og ráði til eðlilegt að flýta þessari vinnu svo kostur er. Ég er sammála þér, flýtum þessari vinnu. Það mikil vinna framundan. Bara hanna húsið. Það tekur langan tíma. Hvað kostar það? 10, 20, 30 milljónir? Ég veit það ekki. En hérna í þessari bókun, það tala íþróttahús, svo tala fjölnota íþróttahús. Ég fór bara að velta fyrir mér, hvað á að vera inn í þessu fjölnota íþróttahúsi? Fyrir hvern það? Ungmennafélag Njarðvíkur óskar eftir því. Fyrir hvaða íþróttagreinar verður fjölnota íþróttahúsi við afreksbraut? Þetta frábær staðsetning. Hlíðahverfi að byggjast upp, fullt af fjölskyldum að kaupa sér flottar nýjar íbúðir í Hlíðahverfi og væntanlega fara þau börn í Holtaskóla eða jafnvel einhvern nýjan skóla og þetta verður náttúrulega bráðnauðsynlegt að fá nýtt íþróttahús. En af því að þið tala fjölnota íþróttahús, þá væri ég til að heyra hvaða greinar verða stundar inn í þessu íþróttahúsi. Erum við að tala einhverja 3 greinar? Erum við að tala að þetta íþróttahús verði líka fyrir aðra heldur bara börn á grunnskólaaldri? Þetta líka fyrir íbúa í Reykjanesbæ, kannski hópinn sem Janus með, 65+, munu þau nýta þetta hús, að við erum alltaf að tala að þarf að greina öll íþróttahús og íþróttamannvirki. Hvernig nýtum við byggingarnir sem best? Hvernig nýtum við þær allan daginn? Þetta mikil umræða og það mikil umræða og við vorum lengi og töluðum oft það áður en við tókum ákvörðun að byggja nýja Gerðugarðsvöll. En ég styð það heilshugar að fara í þessa vinnu sem allra fyrst. Við þurfum ekki að bíða. Díana Hilmarsdóttir og Patrik Ljós, gjör svo vel Díana. Forseti, bæjarfulltrúar, kæru gestir. Mér langar aðeins að koma upp undir lið 1 sem erindi frá fimleikadeild Keflavíkur og mér finnst sorglegt að sjá hver staðan á áhöldum í akademíunni og það leikur engin vafi á því að fíberdínan ónýtt og að deildin þarf að fjárfesta nýrri til þess að geta haldið út í æfingu fyrir hópfimleikana, annars hætta á brottfall úr deildinni og kostnaður nýrri dínu með öll rúmum 7 milljónir en mér skilist að deildin þurfi 5 milljónir til þess að ná að kaupa nýja dínu. Og samkvæmt þessum myndum sem við fengum inn í fundargerð hjá okkur að þá eru mörg önnur áhöld orðin þreytt, hús í gengin og jafnvel ólöglega á mótum ef ég að skilja þetta rétt. Og þetta eitthvað sem klárlega þarf að skoða betur og rýna í og leggja upp með gott plan með fimleikadeildinni. Og árið 2010 fekk deildin 40 milljónir til tækjakaupa. Þetta þannig íþróttagrein að það mikið af áhöldum, það eru dýr áhöld og það mikilvægt að þau séu í lagi upp á öryggi að gera. Og deildin hefur því miður ekki náð að safna það háum fjárhæðum sem að þarf til áhaldakaupa því þau eru dýr og hafa verið að kaupa notuð áhald af öðrum félögum eins og Gerplu sem mér finnst ótrúlega sorglegt að við séum að kaupa notuð áhald af deildum sem telja áhaldin ekki nægjanlega góð fyrir sína iðkendur. Þannig þetta mjög sorglegt. Og svo liður 2, íþróttarhreyfingin á COVID-19 og ég held það sé okkur öllum ljóst að af sökum COVID-19 mikið tekjufall hjá deildum sem að kemur niður á öllum rekstri, einna mest kannski hjá knattspyrnu og körfu knattleiksdeildum í fjárhæðum, en mikið tap var á nettamótinu sem ekki fór fram, eða 30% af tekjum ársins og reiknaði með að það þurfi að koma til hækkunar æfingagjalda upp á 20-30% ef ekkert verður gert, sem að mér finnst hrikalegt og ég vona innilega ekki til þess komi. Og hjá IRB eru mikilvægi styrktaraðilar eins og Ísafía, Bláa lónið að öllum líkindum að detta út og ef ég man rétt þá eru þetta 6 milljónir sem hafa verið að koma þar inn. Fimleikadeildin þar tekjumissi vegna námskeiða og pottitt fleiri deildir sem að lenda í fjárhagslegum hremmingum og þetta ófremdar ástand og það mikilvægt að við stöndum saman og við reynum að finna leiðir út úr þessum vanda þannig að allir verði tiltölulega sáttir. Takk. Já, orðið laust fundargerðir íþrótta og tómstundaráðs. Gunnar Þórarinsson hefur hvað til hljóðs, gerðs vel Gunnar.
Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég vil taka undir það sem hér hefur verið sagt að það þurfum við að styðja betur við bakið á íþróttahreyfingunni. Þetta auðvitað stórt áfall fyrir rekstur þessara félaga sem hér starfa og því ánægður með það að það hér komið tillögu að styrkja þá félögin, stærstu félögin hérna, ungmennafélagið og í Njarðvík og Keflavík og það bara vel. Hitt sem langar til að nefna hérna, það í sambandi við íþróttahúsið við Afreksbraut. Það nú 30 ár síðan ég var skipaður í nefnd ásamt 2 öðrum að fjalla þetta og við komum með full hannaða teikningu af körfuboltahúsi og öðru fyrir aðrar íþróttir auðvitað líka sem átti einmitt að rísa á svipuðum slóðum og núna Reykjanesvöllin. Það var ennþá verið að reka Njarðvíkurbæ þá, þannig að þetta breytti svo með því að við sameinuðumst, Njarðvík og Keflavík segi ég, í Reykjanesbæ. Það sem sagt löngu komin tíma á þetta. Löngu. Og það bara grátlegt að sjá að það hefur ekkert gerst í þessi 30 ár. Og við þurfum að gera okkur í brók og gera eitthvað í þessum málum. Bæjarfulltrúi Friðjón Einarsson hefur hvað til ljós. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég vil kannski byrja því að hrósa íþróttaráði fyrir að hafna erindi fjölmiðladeildarinnar. Og á hverju? Það er vegna þess að árið skipulagt fyrirfram í fjárhagsáætlun og þeir hafa ekki heimild til þess að samþykkja eitthvað sem ekki peningar fyrir. Þess vegna vísaður þessu máli til fjárhagsáætlunar gera 2021. Það er ástæðan. Og það ber að hrósa fyrir það að fyrir öguð vinnubrögð hjá ráðinu og allt og oft í gegnum tíðina höfum við verið að samþykkja hluti sem eða reyna að potast inn í ráð og nefndir með einhverja hluti sem eru utan fjárhagsáætlunar. Þetta á auðvitað vinnast í gegnum bæjarráð og bæjarstjórn og síðan í gegnum aðalstjórnir. En ég aftur á móti tek undir það að vísa erindi frá fjölmiðladeild til bæjarráðs og þetta er þegar komið á dagskrá bæjarráðs á 50. næstkomandi. Við settum það á dagskrá í morgun og þar verður þetta mál tekið fyrir og skoða nákvæmlega. Sama verður gert við mál 2, þar sem íþróttahreyfingin og COVID-19, þar sem lagt er til að ráðleggur til við bæjarstjórn að Keflavík íþrótta- og ungmennafélag fá úthlutað 14 milljónum og ungmennafélag Njarðvíkur 8 milljónum til að tryggja nauðsynlegt íþróttastarf geti farið fram í sveitarfélaginu. Sam við þennan lið, ég legg til við bæjarstjórn að þessu máli verður líka vísað til bæjarráðs. Síðan er það þriðja mál, áskorun FN að flýta byggingu íþróttahús við Afreksbraut. En eins og kunnugt er að þá er þetta hluta stefnumót Reykjanesbæjar að leggja til fjármagn á árinu 2021 til að byrja að teikna og vinna nánar í þessari byggingu og hún verði tilbúin 2023 til 2026. Sú samþykkt stendur ennþá og ef einhverja breytingar verða á því þá þurfum við að taka það fyrir fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Fyrr í dag nefndi ég það að tekju samdráttur hjá sveitarfélaginu er 500 milljónir sem hafa verið ári. Það þýðir 2 milljarðar á þessu ári. Þannig að við stöndum í því að ákveða hvort við ætlum að byggja íþróttahús við Stapaskóla og Sundlaug eða fjölnotahús við Afreksbraut. Þetta eru risamál. Þetta er ekki trist fram úr erminni hvað við ætlum að gera í þessu og við þurfum að vandlega að hugsa hvað bærinn getur gert í þessum framkvæmdum. Það er mjög auðvelt að segja að við ætlum að gera þetta fyrir löngu. En
við þurfum aðeins að hugsa lengra og hvernig við ætlum að standa að þessu. Við þurfum líka að meta áhrif þessa samfélagi hvað við ætlum að gera, hvort við ætlum að rjúka til að byggja núna eða síðar. Við þurfum að hugsa þetta í einhverju heildarmynd. Bara minna alla hérna inni að það er 30% atvinnuleysi í Reykjanesbæ. Þannig að við þurfum að tala dálítið varlega og lofa ekki upp í ermina á okkur. Svona hlutum, það er auðvelt að lofa, en það er erfiðar að eiga við það. Þannig að, en ég ætla að leggja til í bæjarstjórn að við vísum þessum 2 fyrstu málum, 1 og 2, til bæjarráðs til umfjöllunar. Og ég vissum það að einhver umræða fer fram áskorun UMFN líka á næstu dögum og vikum. En það verður þá bara að koma í ljós með það. Það var líka eftir að hugsa hvers konar hús, hvernig á það að vera, hver ætla að nota það. Það er engin ákvörðun konu það ennþá og við þurfum að fara í þá greiningavinnu sem þörf er á áður en við tökum ákvörðun að teikna húsi. Fyrst þurfum að ákveða hvað á að vera og hvað á að nota. En eins og kannski allir muna þá var þetta hús hugsað sem hluti af skólabyggingu, ný skóla í Hlíðahverfi. Og í þessari stefnumótun IT-ráðs sem hefur verið samþykkt af bæjarstjórn og þá er ekki gert ráð fyrir að fara að byggja þetta hús fyrir 2023-2024. Orðið laust fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs. Margrét Þórarinsdóttir og hvað sé ljós, gjörðu vel Margrét. Virðulegi forseti og aðri viðstaddir, það er bara ánægilegt að meiri hlutin hafi samþykkt að taka tillögu okkar í minni hlutanum til greina og hafa umræðu hana í bæjarráði. Við þurfum að endurskoða þennan búna sem að 5 leikaiðkendur standa frammi fyrir og það er alltaf ánægilegt að sjá að sveitafélagið sé að forgangsraða fjármagni í þágu barna okkar. Takk. Margrét Sandis og hvað sé ljós. Forseti, bæjarstjórn, góði gestir. Fyrsta mál varðandi fimleikadeildina að það er hárrétt sem hann er að segja formaður bæjarráðs, Friðjón, að yfirleitt eru svona beiðnir að koma frá aðalstjórn og það er fínt. En þar sem ég er ósammála með að það er að fagna því að íþróttaráð sé að hafna svona. Það er alveg rétt að íþróttaráð getur ekkit ákveðið að einhvað svona verðið samþykkt ef þetta er ekki að fjárhagsáætlun og það er líka rétt að margar nefndir eru að fá alls konar beiðnir. En ég hef áður sagt það og ég segi það aftur að íþróttadeildirnar, þær eru sérstaklega vetraíþróttirnar, þær eru mjög mikið að vinna frá hausti fram á vor. Árið þeirra er öðruvísi og það eiga alltaf eftir að koma upp atriði þegar verið er að skipuleggja veturinn sem að passa ekkert inn í þetta málefni og þá eigum við ekki að vera svo mikla kerfiskallar og kellingar að það megi bara ekki koma beiðni. Það er bara nei, kemur ekki til greina. Þannig ég fagna, eftir að hafa sagt þetta Friðjón, þá fagnaði þessari hugmynd hjá þér og það er rétt hjá þér að þetta er komið inn á fund bæjarráðs og verður fjallað á 5. En aftur á móti varðandi styrkin, það var reyndar ekki erindi fimleikadeildar Keflavíkur og það var ekki komið inn en frábært að við ætlum að taka það inn en varðandi styrkina að það er komið inn og ég sá að það var komið í gögnin. Varðandi 3. lið sem er áskorun UMFN að flýta byggingu íþróttahús við afreksbraut, þá er auðvitað að tala að flýta byggingu. Það sem við getum aftur á móti gert, við erum núna að bregðast við vegna atvinnu ástands á Suðurnesjum og við erum öfluga einstaklinga og öflug fyrirtæki á Suðurnesjum sem geta aðstofað okkur og íþróttarhreyfinguna í að fara nú þegar í þarfa greiningu hússins. Það er stórt skref. Þá ákveðum við hvernig ætlum að hafa þetta, hvað á að vera þarna, eigum samræðurnar, búum til plan, skoðum verðið,
sjáum hvaða hugmyndir ungmennafélagið Njarðvíkur með, hvernig passar það við heildarmyndina, varðandi skólan og allt þetta, þá svo vinna búin og þá erum við meira tilbúin. Og UMFN hefur áður komið fram og talað að þeir vilji fara í þessa framkvæmd og síðan myndu bærin koma að því. Þeir voru einhvern tíma með, þegar þeir birtu myndir, flottar myndir, mjög metnaðfullt og myndi mann á hvernig menn stigu fram þegar félagsheimili Stapi var byggður. Þess vegna legg ég til að ekki bara fyrsta og annað mál, heldur líka þriðja mál, þessi áskorun, fái umræði í bæjaráði, þar sem við getum skoða hvort við getum tekið þetta þannig fyrir að það verði farið allavega í þarfagreiningu. Og svo vinna farið strax að stað. Takk. Já, eru fleiri sem vilja taka til máls? Friðjón Einarsson, gjör svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla ekki að vera leiðileika inn í þessu. Ef á að fara í þarfagreiningu og núna sem ekki á fjárhagsáætlun og við ætlum að gera það næsta ári í þeirri stefnumótunar vinnu sem við fórum í fyrir nokkrum mánuðum síðan. Á sama tíma erum við að velta fyrir okkur að bjóða út íþróttahús í Stapaskóla og Sundlaug. Og ég tel að svo konu máli ekki þörfa því að taka þetta mál inn í bæjaráð núna til að vinna þetta næstu mánuðin, meðan við erum ennþá að velta fyrir okkur hvort við getum farið í að byggja íþróttahús í Stapaskóla. Það langt á undan. Það bara þannig. Og þess vegna ég ekki að leggja til að þetta verið tekið inn í bæjaráð að svo konu máli, alls ekki. Ég vil frekar að íþróttaráð velti þessu fyrir sér án að við fyrum að taka það fagnefndin í þessu máli og þetta mál á heima þar áfram til undirbúnings og þetta fer að koma inn í bæjaráð. En það athyglisvert þó samt líka og ég þakka fyrir áhuga Njarðvíkur á uppbyggingu þessa hús að það hefur ekki verið tekin einn ákvörðun að þetta hús sé eyrnamerkt Njarðvík frekar en Keflavík. Við skulum muna það. Þannig að ef til kemur að við byggjum þarna fjölnota hús sem tengir skólabyggingu í Hlíðahverfi, þá þurfum við fyrst auðvitað að taka þá ákvörðun sameiginlega með félögunum hvað við ætlum að nýta þetta hús til. Það bara lykilatriði. Sú ákvörðun hefur ekki verið tekin. Ég veit auðvitað á áhuga Njarðvíkur fyrir þessu húsi, en bæjarstjórn hefur ekki tekið þá ákvörðun þetta hús eyrnamerkt einu félagi eða öðru. Svo kemur líka framhald af því að eins og bæjarfulltrúi Anna Sigríður var að nefna hérna áðan að fimleikahúsið uppfyllir kannski ekki alltaf skilyrði sem á að gera og þá vaknar spurningin, eigum við að reyna að tengja saman þetta fjölnota hús og hafa þar aðstöðu fyrir fimleika sem og aðrar íþróttir eins og körfubolta eins og áhugin hefur verið á. Það líka önnur umræða sem ekki tímabær eins og er. Við stöndum bara núna í miðjum afleiðingum COVID og það eru mörg brýn verkefni langt á undan þessu. Og þetta ekki sagt að því að ég sé einhver andstæðingur íþróttamannvirkja. Búin að vera í þessari íþróttarhreyfingun alla mína hundstíð. Við þurfum bara að forgangsraða núna og þetta hús ekki á mínu lista þar. Það bara svo margt á undan. Og við þurfum að halda það utan samfélagið okkar. Ástandi þannig að við þurfum að passa okkur hvað við setjum peningan í og það þarf að duga öllum. Og fyrst þurfum við að klára Stapaskóla áður en förum að tala þetta. Og þá það næsta skref sem vonandi gengur þetta í stefnumóti sem bæjarstjórn nú þegar hefur samþykkt og ég sé ekki ástæðu til að flýta því verkefni enn sem komið En ég á vona því að þetta mál verið rætt áfram og á borði íþróttaráðs og þar á það heima. Það eru þeir sem stilla upp stefnunni fyrir okkur og koma til framtíðar. Þannig að ég legg ekki til að við séum að rjúka til í þetta á þessum tímapunkti. Baldur Guðmundsson hefur hvatt sér ljós. Gerðu svo vel, Baldur.
Já, virðulegur forseti, góðir gestir og bæjarfulltrúarnir líka og bæjarstjóri, allir bara. Já, það er verið að vísa málum í bæjarráð, mjög gott. Það mæðir mikið á þessu ráði og í þessu ástandi þá eru menn að horfa á mikið tekjutap og starfi í uppnámi og þess áttar. Þannig að ég skil alveg að íþróttaráð kannski geti ekki orðið við þessu öllu. Þess vegna hefði ég kannski viljað sjá bara svona vegna stjórnsýslunar að til dæmis þetta erindi frá frumleikadeild Keflavíkur að það hefði bara verið afgreitt þannig að það hefði komið formlegt erindi sem hefði verið vísað til bæjarráðs, ekki að ráðið bara neyti og vísi til áætlanagerðar. Sömuleiðis með mál 2, þetta hljómar nánast eins og við séum að fara, þegar við samþykjum fundargerðina, við séum að fara að samþykja þessar upphæðir til þessara félaga. Þannig að sömuleiðis þá hef ég kosið að málinu hefur verið vísað til bæjarráðs með þessari beiðni. Ég bara gera smá athugasemd við formið. Ég styð verkefnið alveg heils hugar og við verðum bara á þessum tíma að hugsa í alls konar lausnum og eitt það til dæmis að við eigum ekki fyrir hinn og þessu og við erum búin að ræða hérna áður á þessum fundi að íþróttafélaginu eru með, þetta er rosalega sjálfboða vinna. Að íþróttafélagin eru oftast til í að vinna með öðrum. Þarna alltaf með þessa þarfagreiningu, þetta þarf ekkert að kosta neina formúgu. Það bara leggjast yfir málið og ég bara efa það ekki að íþróttafélagin sé tilbúin í þá vinnu án þess að senda reikning fyrir. Þannig að, svo ég segi, ég skil vanda íþróttaráðs en í þessu árferði þá kannski þurfum við að draga bara alltaf bæjarráð inn í málið vegna þess að í hvaða ástandi við erum. Guðbrandur Einarsson hefur hvað til ljós. Virðulegur forseti, bæjarfulltrúi Friðjón nefndi það náttúrulega sér ekki að vera lalli leiðilegi hér. En það verður einhver að vera það og ég er alveg til í að vera í leiðinu með honum í því. Af því að hann nefnir hér að við gætum verið að sjá hugsanlegan tekjusamdrátt upp á einhverja 2 milljarða á þessu ári sem eru auðvitað alveg ótrúlega stóra tölur. 2000 milljónir. Þá langar mig að toppa þetta og segja að við getum líka verið að sjá útgjöld aukast verulega. Ekki bara því að okkur langar til að útgjöld aukist, heldur höfum við lögbundar skyldur og þar munu útgjöld aukast. Við erum þegar farin að sjá inn á velferðarsviði að útgjöld eru að aukast og þau munu halda áfram aukast. Það er stór hluti af íbúum Reykjanesbæjar á Ussunarhresti. Margir þeirra eiga ekki endilega réttindi hjá Atvinnuleysistryggingasjóði og munu því þurfa að leita á náðir sveitasjóðs í framhaldinu. Þannig að það er allt útlit fyrir að við sjáum bæði tekjur fara niður og útgjöldin upp. Við erum nú þegar búin að ákveða auki fé til framkvæmda eða rekstrar upp á 460 milljónir. Við vorum í fjárfestingaáætlun fyrir árið búin að áætla 750 milljónum. Þannig að nú þegar erum við farin langt fram yfir þann ramma sem að við vorum búin að áætla í fjárfestingar. Og mér langar nú kannski bara að minna á það að við
vorum ekkert alveg sátt hérna á síðasta ári á hvaða verkefni við vildum einblína og við vorum svolítið í þeim megin að leggja áherslu á Sundmennstöðina og vinkona mín Margrét Sanders vildi leggja áherslu á gervigrasvöllinn og ég legði það til þá að við myndum setja á hvorutinn en klára bæði og þá sagði Margrét að hún treysti mig til þess og við erum að gera bæði og við ætlum að gera bæði og við verðum að þora að segja stundum við getum ekki gert þetta eða gert hitt og þegar að við stöndum andspænis svona stöðu eins og við erum að gera núna þá þurfum við sem bæjarfulltrúar að þora því. Það er ekki alltaf auðvelt. Það er miklu betra að segja bara já og eins og ég sagði hér áðan, mér langar en ég get ekki allt. En ég er tilbúin til að styðja tillögur að liður nr. 1 og liður nr. 2 farið til Bæjarráðs til meðferðar og ég held að það sé rétt að við tökum jákvætt á báðum þessum erindum. Ég leitaði til íþrótta- og tómstundafulltrúa 20. mars síðastliðinn til þess að reyna átta mig á stöðu íþróttahreyfingarinnar og fékk greinargóðar upplýsingar frá honum á þeim tímapunkti. Nú er þetta komið geirnelt frá hreyfingunni sjálfri að þetta geta verið þeir fjármunir sem að hjálpi til. Hvort að þeir dugi út árið veit ég ekki en þetta mun svo sannarlega hjálpa til. Við þurfum líka að vera vakandi fyrir því ef að einhver börn get ekki borgað áskriftina sína að við séum þá tilbúin til þess að stökkva þar inn. En við erum auðvitað bara þarna að horfa til þess að sveitafélagið sem að reiknaði með 10% framleiða rekstri á þessu ári, hún geti verið að fara í neikvæða framleið á árinu. Það þýðir það að við munum ekki eiga fyrir greiðslu skulda nema þá að við tökum það af eigið fé eða tökum lán. Og jú, ok, eigið fé, við eigum eigið fé, en við vorum búin að áætla að það eigið fé færi byggingu Stapaskóla. En þetta gæti gert að verkum að áætlanir þurfa að breytast. Kannski þurfum við að hægja á uppbyggingu Stapaskóla. Ég veit það ekki, en við þurfum allavega að vera meðvituð það. Ef við ætlum að nota 1-2 milljarðar af eigið fé í eitthvað sem að til árinu 2020, þá verður því ekki ráðstafað aftur árinu 2021. Bæjarstjóri hefur beðið um orðið, gjörðu svo vel Kjartan Már. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla að hrósa íþrótt- og tómstundaráði fyrir að hafna beiðni fimleikadeildarinnar og ég ætla aðeins að útskýra af hverju. Síðustu 6 ár höfum við markvisst verið að vinna í því að auka agann í kringum fjármál Reykjanesbæjar. Og framan af þessum 6 árum, framan af þessu tímabili, þá tíðkast það meðal annars í íþrótt- og tómstundaráði að taka ekki afstöðu í málum en vísa þeim til bæjarráðs í þeirri von að bæjarráð myndi segja já eða nei. Og ég og íþrótt- og tómstundafulltrúi og fleiri höfum átt þessi samtöl nokkrum sinnum á þann veg að það íþrótt- og tómstundaráð hefur ákveðin ramma, hefur ákveðna fjárveitingu sem unnin á sumur. Núna erum við byrjuð að vinna fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 og þá setja menn fram alla sínar áætlanir, tækjakaup, fasteignakaup, framkvæmdir, fjölgustöðugjöld, allt þetta og yfirleitt beðið meira heldur en hægt að verða við. Og svo þetta rammað inn og ég ætla líka að minna bæjarfulltrúa á það og gesti að það ekkert mjög langt síðan að við losnuðum undan sérstöku eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga. Og af hverju var það? Það var af því að við sýndum bara aga og árvekni og gerðum hlutina nokkuð skynsamlega og rétt. Við hefðum örugglega getað gert þetta einhvern veginn öðruvísi og betur, en okkur var treyst og við fengum formlega tilkynningu það að við varum laus undan þessu eftirliti. Og ég vil þakka íþrótt- og tómstundafulltrúa og starfsmönnum sveitarfélagsins fyrir nákvæmlega þetta, að taka málum föstum tökum. Og við áttum þetta samtal
eftir að íþrótt- og tómstundaráð afgreiddi þessa beiðni fimleikadeildarinnar með þessum hætti daginn við Hafþór og hann sagði réttilega þar, það er alveg viðbúið að bæjarstjórn vísi þessu máli inn í bæjarráð eins og hér að koma fram og það þá bæjarráðs að setja auka fjárveitingu annarkvort til íþrótt- og tómstundaráðs eða taka það af eigin fjárveitingum en bæjarráð hefur til umræða á hverju árum 50 milljónir í óráðstafað og mér þykir leitt að þurfa upplýsa bæjarráðum það þau viti það náttúrulega að þeir peningar eru búnir. Bæjarráð hefur þegar ráðstafað þessum 50 milljónum til annara verkefna. Og gott og vel, við eigum þá möguleika á því að gera eitthvað betur mögulega en þá þurfum við að fylgja lögum og reglum og gera viðauka við fjárhagsáætlun. Við erum búin að gera einn, við eigum eftir að gera annan og gera viðauka við fjárhagsáætlun þýðir það að ef að bæjarstjórn eða bæjarráð vill auka útgjöld bæjarins eða breyta fjárhagsáætlun frá því sem samþykkt var í lok síðasta árs, þá þarf hún hvort tveggja að gera grein fyrir þeim útgjöldum sem fyrirhuguð eru og einnig leið hvernig þau skuli fjármögnuð. Þetta veit ég að bæjarfulltrúar vita en það er ágætt að rifja þetta upp. Þannig að ég bara ítreka það, við þurfum að fylgja lögum og reglum og þeim ferlum sem okkur ber að fara eftir og þó að það sé auðvelt og kannski þægilegast að segja já og við ætlum að gera ekki náttúrulega allt fyrir alla en talsvert fyrir flesta, eins og sagt þá bara raunveruleikin ekki alveg þannig hjá okkur. Við erum ennþá eitt skuldugasta sveitarfélag landsins með yfir 40 milljarða í skuldir og eins og hér hefur komið fram í dag að þá ekkert sem bendir til annars en að þetta ár og örugglega það næsta líka verði okkur mjög erfið. Og við erum að sjá áætlanir frá Byggðastofnun og fleiri sem hafa lagst í þennan útreikning að þetta ár stefnir í 2–3 milljarða króna halla. Vöntun á tekjum og auknum útgjöldum hjá sveitarfélagins okkar. Þannig að ég bara brýna bæjarfulltrúa til þess og leið að útskýra ferilinn fyrir þeim sem ekki þekkja að við þurfum að sýna aga. Við erum að höndla með skattfé borgarana, ekki okkar eigin peninga, nema að hluta til, það að segja það sem við greiðum í skatta og við þurfum að halda áfram að vera mjög öguð í því sem við erum að gera. Anna Sigríður Jóhannesdóttir og Kastilhús. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Ég ætla bara aðeins að nefna varðandi fyrsta erindi í Íþrótta- og tómstundaráði að hérna eru nokkrir aðilar búin að koma upp og bæði fagna Íþrótta- og tómstundaráði að hafa hafnað einhverju erindi frá einhverju ákveðinni grein og aðrir bæjarfulltrúar og jafnvel bæjarstjórinn tala aga í fjármálum og við þurfum að passa okkur og vanda okkur og þá vil ég líka nefna, þurfum við ekki líka að vanda okkur hvað fer inn í fundagerðir? Erum við ekki öll hérna í þessu liði saman að vanda orðalag? Baldur nefndi að áðan hefði verið mögulega hægt að setja eitthvað annað orðalag inn í. Við vitum að allir fjölmiðlar komast inn á vefinn okkar, þetta eru opna fundagerðir, það geta allir lesið þær á morgun og copy-pasta texta. Ég hef sagt ýmislegt upp í pontu og það bara birtist í blöðunum á morgun. Við þurfum líka að vanda okkur hvað við skrifum. Og ég held að við getum öll mögulega bætt eitthvað orðalag eða eitthvað sem snýr að stjórnsýslunni þannig að það kom ekki bara neikvæð frétt í fjölmiðlum strax daginn eftir. Þetta skiptir ímynd bæjarins máli. Mér finnst það bara að skipta öllu máli. Bara fyrir íþróttahreyfinguna, bara fyrir allan bæinn. Og til þess að koma í veg fyrir að fá erindi inn á miðju ári, það er júní, við erum að fá erindi að það vanti eitthvað í íþróttahreyfinguna. Til þess að koma í veg fyrir það að komi á miðju ári, að komi á réttu tímabili á árinu þegar við erum að fara að vinna fjárhagsáætlun, að setja það inn í fyrir næsta ár, að einhver íþróttagrein komi með eitthvað í október og óski eftir einhverju, þá fái þeir mögulega það áhald eða það jafnvel í janúar, febrúar, af því það fer inn í fjárhagsáætlun. Þá þurfum við náttúrulega að passa upp á íþróttamannvirkin. Við erum með mörg stór íþróttamannvirki í þessu 20.000 manna samfélagi og við erum með húsverði og starfsmenn en við erum líka með hundruði ef ekki þúsundir bæjarbúa sem eru í sjálfboðavinnu og vilja taka þátt
með þeim íþróttafélögum sem þeir eru að styðja, en við setjum ekki neina ábyrgð á fólk sem er í sjálfboðavinnu í stjórnum að ákveða hvað vantar og hvað er ónýtt og svona. Við þurfum að setja líka ábyrgð á starfsmenn bæjarins, fylgið eftir íþróttamannvirkjunum, ræðið við starfsmenn íþróttahúsana, hvað vantar, hvað er ónýtt, hvað þurfum að gera betur. Vinnum þetta saman. Já, forseta langar aðeins að ræða það sem að Anna Sigríður var einmitt að tala um. Ég er endar ekki lent í því í mínum störfum fyrir sveitarfélagið að starfsmenn sviðsins hafi ekki verið duglegir við það að láta vita hvernig staðan er. Kann ég þeim þakkir fyrir. Frá þegar ég kom inn í bæjarstjórn þá hef ég svo sem ekkert legið á þeirri skoðun minni að það er löngu komin tími á það að byggja alvöru stórt íþróttahús í Reykjanesbæ. Og ég treysti íþrótta- og tómstundaráði alveg fyrir þeirri þarfagreiningu. Ég sé enga sérstaka ástæðu á þessum tímapunkti til þess að vísa henni til bæjarráðs. Komið til þess að við getum flýtt þeim framkvæmdum, ég útiloka það alls ekki. Núna erum við rétt að jafna okkur eftir þetta COVID-áfall og vonandi heldur sú góða vegferð áfram og við fáum ekki bakslag hér í haust. En ég verð að taka undir með bæjarstjóra að okkur er vandi á höndum. Það liggur alveg fyrir að það verða gríðarleg fjárútlát hjá sveitarfélaginu á þessu ári. Við verðum stíga varlega til jarðar. Ég styð það að vísa máli 1 og 2 til bæjarráðs á þessum tímapunkti. En íþrótta- og tómstundaráð hefur verið mjög öflugt í sveitarfélaginu. Og þeir fulltrúar sem þar hafa setið verið nokkuð samstíga í þeirri vinnu. Hvað sem það er varðandi framtíða stefnumótun eða annað. Þannig að ég treysti ráðinu áfram til þess að halda áfram með fjölnota íþróttahús. Og þegar verið að tala um fjölnota, sitt sýnist hverjum hvernig við eigum að byggja upp og það er bara mjög eðlilegt. Það þarf ekki að fara í neina grafgötur það, eins og Gunnar Þórarinsson benti hér á í ræðu áðan, að ljónagrifjan okkar, hún er ekki góð málum, það liggur alveg fyrir. Við erum að byggja íþróttahús við Stapaskóla sem er fagnaðarefni. Það er líka sund og íþróttaaðstaða. Þannig að þessum tímapunkti þá get ég ekki tekið undir það að bæjarráð kannski þurfum við endilega að koma að þessu máli í fundargerðinni. Þýðir það að ég styðji það ekki á seinni stigum að mögulega flýta þessari framkvæmd ef við höfum bolmagn til sem er alls ekki komið í ljós, þá bara eftir að koma í ljós. Það sem að gerist oft varðandi íþrótta- og tómstundamál og ég tek mikið eftir er það að ég held að við munum aldrei geta gert nógu mikið. Ég held að við verðum aldrei á þeim tímapunkti í sögu sveitarfélagsins þar sem að íþróttafélögin vil ekki meira fjármagn frá bænum. Það er bara eðlilegt. Þeirra starfsemi gengur út á það að efla bæjarbúa íþróttaiðkun og börn, ungmenni og það myndi sæta verulega furðu ef að menn myndi bara sitja með hendur í skauti eftir að búið væri að reisa eitt íþróttahús eða bæta samning einu sinni. Þannig hafa samskipti íþróttahreyfingarinnar og sveitarfélagsins aldrei verið. Það er bara eðlilegt. Það er bara mjög eðlilegt. Við þurfum að vinna saman, gera þetta enn betur og við höfum sannlega verið að gera það. Og það er löng og ströng vegferð. Það hefur nú oft verið nefnt að íþrótta- og tómstundamál eru ekki lögbundin þjónusta sveitarfélaga, en ég hef sagt það í þessari pontu hér og víðar að ég held að sá tími muni koma á endanum þar sem íþrótta- og tómstundamál verði tekin undir slíka þjónustu. Kannski mun það einfalda einhver leyti formið. Ég held að út frá lýðheilsusjónarmiði munum við stefna þangað, hvenær það gerist á eftir að koma í ljós.
En ég get heils vegar stutta að mál 1 og 2 verði vísað til bæjarráðs. En ég sé enga forsendur fyrir því að á þessum tímapunkti að vísa því sem að snýra afreksbrautinni þangað. Ég treysti íþrótta- og tómstundaráði til þess að halda áfram með það mál og þau eru vel mönnuð, öflugu fólki. Síðan þegar við sjáum hvernig staðan verður, þá mun að sjálfsögðu koma hér inn þá beiðni slíka flýtingu, en á þessum tímapunkti sé ég hann ekki tímabæra. Eru fleiri sem vilja taka til máls varðandi fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs á þessum tímapunkti? Margrét Sanders vill gera það. Gera svo vel, Margrét. Forseti, bæjarstjórn, góðu gestir. Mér finnst það bara algjörlega ótrúlegt og þetta gerist aftur og aftur og aftur. Að ef að við vogum okkur minnihlutinn, ef við bara hreinlega vogum okkur að nefna það, að við erum ekki á sömu skoðun og erum með einhverjar hugmyndir eitthvað sem að gæti bara verið næstu því bland í póka, verðið ekki meira en það, að þá erum við bara í sukki vantarlega, það vantaði bara hjá bæjarstjóranum, að þetta svo mikill munur núna og miklu meiri ægi á þessu, já, við skulum bara segja það einmitt við Ellert og Árna. Þetta var bara, og þá sem voru í bæjarstjórninni hér áður, að loksins komið þið og björguðu bara málunum. Og minnihlutinn á ekkert að vera að hafa einhverja skoðanir. Okkur bara kemur þetta ekki viðlíku við, Ég svo undrandi að ég á ekki orð. Jú, ég gleymi einu sem meirihlutin og uppáhalds málsgreinin hjá meirihlutunum að tala að starfsmennir að standa sig svo vel, að það sé algjörlega frábært hvað starfsmennir standa sig vel. Höfum við einhverja aðra skoðun á því? Höfum við í minnihlutunum einhverja skoðun á því? Höfum við einhvern tíma sagt að þeir séu ekki að standa sig? Ég bara kannast ekki við það. Við búum og höfum oft sagt það, að það mjög öflugt starfsfólk og þetta snýst ekki það. Það hægt að samþykkja í bæjarráði og vísa því síðan til afgreiðslu í bæjarstjórn alls konar breytingum til að efla atvinnu á svæðinu, en af því að við í minnihlutanum tölum að það væri nú kannski gott að fara í þarfagreiningu sem skapar störf fyrir ákveðna aðila, ákveðna verkfræðistofur, ákveðna arkitekta, stýra þessu verkefni. Þetta þarf ekki að kosta mikið, þetta gæti jafnvel verið ekki meira 1 milljón, Þá bara bærinn að fara á hausinn. Þetta bara rosalegt. Bærinn bara að fara á hausinn. Miða við og meirihlutinn svo leiðilegur að þeir ekki sammála okkur. Við erum bara að leggja til ákveðin mál og ég skil ekki af hverju getum það ekki án þess að við séum sett upp í einhvern populisma, án þess að við séum að tala það að það sé allt agalaust hérna, að það eigi alltaf að vera agalaust. Ég skil ekki svona umræðu, henni alltaf vísað eins og good cop, bad cop. Ég bara átta mikið á þessari umræðu. Þannig að það sem ég bara óska eftir og við að það fara af stað viðræður við þá aðila sem óskuð eftir þarfagreiningunni, óskuð reyndar eftir hönnun, en við erum meira að segja að tala þarfagreiningu. Og ég skal bara segja ykkur að því að þið segið oft, já og hvað að taka peningana? Jú, það hægt að taka peninga í ýmislegt. Og við erum ofta að finna leiðir saman í bæjarráði sem ekkit opinber, hvernig við getum fundið út úr þessu og hinu og á hvaða lykil á að setja það. Við vorum að hafna útboðum á Sundmiðstöðinni eða viðbyggingu eða rennubrautina og breytingunum við Sundmiðstöðina vegna þess að þetta var langt yfir kostnaðaráætlun. Og það frestast allavega fram á haust og væntanlega náum við ekki að klára það núna árinu. Þarna erum við kannski með 500 skall sem væri hægt að nota kannski að taka samræðan og stýra þá þessari vinnu varðandi heilda þarfagreiningu. Hvað erum við að tala og það akkurat það sem við erum að segja. Friðjón tala ætti þetta ekki endilega Njarðvíkurhús. Ef að menn ætla að fara að fresta húsinu við Stapaskóla, þarf ekki þá einhverja þarfagreiningu í heildar málum hjá íþróttahreyfingunni. Það ekki nauðsynlegt? Mér langar bara allavega að lágmarks mannréttindi minnihluta séu þannig að við getum allan að viðra skoðan okkur án þess að vera vændum að við séum að ráðast á starfsfólk bæjarins eða einhvern annan sem kemur fyrir aftur
og aftur og aftur. Já, bæjarfulltrúi Margrét Sandnes væntanlega að vísa til orða minna hér áðan. Anna Sigríður Jóhannesdóttir, bæjarfulltrúi, tók fram í sinni ræðu að það veri mikilvægt að starfsmenn bæjarins myndu fylgjast með því hvaða áhöld þyrfti að skipta Hún sagði það orðrétt. Það var bara þess sem ég var að vísa til. Ég var ekki í neinum populisma varðandi það. Ég var bara að benda á staðreyndir í máli bæjarfulltrúans. Mér finnst það bara sjálfsagt hún beri það hér upp. Það liggur alveg fyrir að forseti hlustar ágætlega á ræður bæjarfulltrúa hér í pontu. En við skiljum oft hlutina á misjafnan hátt. Það sem ég var að fara hér áðan og segir í fundargerð Íþrótta- og tómstundaráðs eftirfarandi. Íþrótta- og tómstundaráð tekur undir mikilvægi þess að flýta framkvæmdum við nýtt íþróttahús við Afreksbraut. Í bókun IT-ráðs frá 18. júní 2019 stefnumótun íþróttamannvirkjum í Reykjanesbæ kemur fram að árið 2021 verði hafist handa við hönnun á fjölnota íþróttahúsi við Afreksbraut. Ráðið telur eðlilegt að flýta þessari vinnu eins og kostur er. Til hvers þarf að vísa þessu í bæjarráð? Hvað á bæjarráð að gera við þetta? Einhver ákvörðun falin í því að vísa þessu til bæjarráðs? Bara sé enga ástæða til þess. Ég bara sé ekkert af því að Íþrótta- og tómstundaráð taki undir þetta. Það er bara í takt við stefnu sveitarfélagsins sem allir bæjarfulltrúar hafa samþykkt. Og þegar menn að tala hér að fara varlega með skattfé bæjarbúa, menn þá að skrifa undir það að þeir ætla ekki að fara í þarfagreiningu? Alls ekki. Menn þá að skrifa undir það að þeir ætla að henda þessu verkefni út gluggann og byrja á því 2026? Það hefur ekki verið gerð nein breyting á stefnu sveitarfélagsins sem samþykkt var hér að öllu með pomp og prakt. Ég bara sé ekki neina ástæðu til þess að vera í svona upphlaupum. En það gefur auðvitað íþrótta- og tómstundamál í sveitarfélaginu eru hitamál. Það er bara gott. Ég fagna því. Ég fagna því að fólk hafi mismunandi skoðanir það hvernig við eigum að styðja við íþróttastarf í Reykjanesbæ. Sitt sýnist hverjum varandi það, en ég samt alveg tilbúin til þess að fallast á þá staðreind að ég held. Hér eru allir bæjarfulltrúar einhuga það að reyna að gera betur. Leiðirnar að því eru mismunandi. Þess vegna vil ég ítreka það að ég væri alveg tilbúin til þess að vísa þessu máli til bæjarráðs ef að bæjarráð á þeim tímapunkti þyrfti að taka máli til einhverja skoðun. Ég bara sé það ekki á þessum tímapunkti. Þýðir það að við höfum einhvern áhuga á því að tefja þetta góða mál? Síður en svo, ég veit ekki betur en að þessi meirihluti hafi mitt sett þetta á oddinn. Það við erum unnið í heilt ára þessari stefnumótun fyrir íþrótta- og tómstundamáli í sveitarfélaginu. Ég get haldið áfram að telja góð mál sem þessi bæjarstjórn hefur unnið að. Í flestum tilvikum mikilli sátt. Ég sé ekki neina ástæðu til þess að fara að hleypa íþrótta- og tómstundamálum hér á þessum tímapunkti upp í einhverju upphrópanir. Hver með greiði gerðum með því? Íþróttahreyfingunni? Varla? Bæjarbúum? Sé það ekki. Mér finnst bara að við að vinna faglega. Bæjarstjóri hér að benda á rétta stjórnsýslu í málinu. Það er bara eðlilegt. Við viljum vanda okkur og það er alveg rétt. Við getum alltaf gert betur og við eigum að reyna að standa með íþróttahreyfingunni og vera ekki að lofa upp í ermina á okkur, vinna jaft og þétt að góðum málum og tryggja þeim farveg og vera viss það að við getum fjármagnað þau þannig að bæjarbúar allir geti notið. Eru fleiri sem vilja taka til máls varðandi íþrótta- og tómstundaráðs fundargerð? Friðjón Einarsson hefur gert það. Gerðu svo vel, Friðjón. Ágæti forseti, bæjarstjórn. Ég man það að
fyrir nokkur mánuðum síðan að þá fundum við með deildum Njarðvíkur og Keflavíkur, aðastjórnum, þar sem við vildum reyna að lagfæra beiðnir íþróttafélagana fjármagn, hvaða leiðar þær færu og reyna að koma svona að heildstæðu samstarfi félagana. Og það var úr að í sameiningu að þá skrifum við í bréf til allra deilda félagana, þar sem óskaður til því að þegar að deildir væru í erfiðleikum, að þá þyrfti bréfið að fara með vilja og samþykki aðalstjórna inn til bæjarins. Þannig að vegna þess að aðalstjórnin félagana bera fjárhagslega ábyrgð á öllum deildum. Og þetta var gert að mig minnir 2015-16. Og ég ætla að hrósa íþróttahreyfingunni fyrir það að síðan þá hefur samstarfi verið í alla staði til fyrirmyndar. Aðalstjórnir beggja félagana hafa verið duglegir að koma að málum henni ýmsu deilda og hefur það verið til fyrirmyndar og fyrir það ber að þakka. Fyrir þann tíma bárust erindi til bæjarráðs og bæjarstjórnar frá þeim tíma sem ég hóf störf hérna í Reykjanesbæ 2010 að þá bárust endalaust erindi frá hinum ýmsu deildum og sem voru ekki með samþykki eða án vitneskju aðalstjórna. En sem betur fer hefur þetta breyst gríðarlega og fyrir það þakka ég fyrir. Samstarfið verið til fyrirmyndar, stefnumótunarvinna var í samstarfi við íþróttahreyfinguna og ég vil bara hrósa því sem þau hafa gert síðan. Það nefnilega þannig að fjárhagsáætlun Reykjanesbæjar ber þess merki að vera vel undirbúin og það þarf aga til að þola þá pressu sem hefur myndast í tíðina frá íþróttahreyfingunni. Þetta er stór hópur lobbyista sem hafa bera hjartað utan á sér fyrir íþróttahreyfinguna og sína íþrótt og stundum fer þetta allt á skjön. Og ég hef tekið þátt í því nokkrum sinnum að styðja við bakið á einstaka deildum eftir hverja kosningar. Þá kom þrýstingurinn. Núna er þetta allt í gegnum aðalstjórn og það er til algjörar fyrirmyndar að svo er. Og þess vegna er svo mikilvægt fyrir okkur í bæjarstjórn að fylgja þeirri stefnumótun sem við höfum samþykkt íþróttamannvirki, stefnumótun í fjárhagsáætlun og sýna það að við höfum aga. Eins og ég sagði fyrr í dag, þá er erfiðara að stjórna þegar meiri peningar eru í kassanum. Núna ríður á að við stöndum okkur og veljum verkefnin rétt. Við höfum lagt mikið til íþróttahreyfingarinnar á þessu ári, gert nýja samninga, hækkað hvatagreiðslur til foreldra og ég er stoltur af því að við skulum gera það. Við munum taka jákvætt á þessu máli í bæjarráði á 50 daginn og síðan höfum við líka sagt að við viljum endurskoða stöðu íþróttahreyfingarinnar í Reykjanesbæ í sumar á hausti komanda, hvernig staðan verður þá, hvort það þurfa að bæta meira í. Það er mikill vilji innan bæjarstjórnar að hjálpa staði í þessu máli. Það er engin að efast það. Og við viljum frekar velja fólk en byggingu. Þannig að við þurfum að gæta okkar, fara varlega í þessu og við öll sem sitjum í bæjarstjórn að gleyma okkur ekki í loforða flaum. Nú er ég ekki að tala til neitt sérstaklega í þessu máli, bara gætum okkar, það eru dálítið erfið tíma framundan og við þurfum að fara varlega. Og það er hlutverk bæjarstjóra að brýna okkur að fylgja áætlun. Þegar ég átti fyrsta fund með eftirlitsnefnd sveitarfélaga 2014, þá sagði eftirlitsnefndin við okkur: fjárhagsáætlun hefur ekki staðið í Reykjanesbæ í fjölda mörg ár. Þið verðið að laga það. Það tekur engin mark á okkur í lánskerfinu ef þið ætli ekki að standa á fjárhagsáætlun. Nú höfum við sýnt það að við getum það. Það gengur vel, hefur gengið vel síðust ár. Og við þurfum að halda okkur við það. Vinna vel að sumri komanda með íþróttahreyfingunni, hvað þarf að gera á næsta ári og ef að koma upp neyðaratvik,
þá tökum við það auðvitað til meðferðar og þá að fara í gegnum aðalstjórnir inn í bæjaráð og við leysum úr því í samvinnu við hreyfinguna. Og ég ætla líka að hrósa okkar íþróttafulltrúa sem hefur verið með frábær samstarf við hreyfinguna vegna þessa vandamál sem nú er komið upp út af COVID og það samstarf hans við íþróttahreyfinguna er bara til fyrirmyndar. Þannig að þeir eiga hrósið sem eiga það. Við erum brosleg og sumarið er að koma. Eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls varðandi fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs? Svo er ekki, þá vísa ég máli númer 1 og 2 í fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs til bæjaráðs Reykjanesbæjar, þeir bæjarfulltrúar sem geta samþykkt að vinsamlega skeiða merki. Það er samþykkt. Að mér sýnist með 12 atkvæðum. Nú einnig líka framkomin tillaga að vísa máli númer, afsakið, ég ætla að tegja mig hér. Það með vera mál 3, einnig til bæjarráðs og þeir bæjarfulltrúar sem geta stutt það að vísa 3. máli til bæjarráðs vinsamlega skeiða merki. Og þeir bæjarfulltrúar sem eru á móti vinsamlega skeiða merki. Og það er fellt 6-5. Nú líkur þá umræðum fundargerðir íþrótta- og tómstundaráðs sem hafa verið ansi fjörlegar og góðar og byrjið þá fundargerðina í heild sinni undir fundin til samþykktar sem þeir sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlega skeiða merki. Já, og hún er samþykkt 11-0. Nú ágætu bæjarfulltrúar, næst er það 7. mál á dagskrá. Svör við fyrirspurn Margrétar Þórarinsdóttur Miðflokki þróunarsvæði jarðvangs og vill ég gefa bæjarstjóra Kjartani Má Kjartanssyni orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Á síðasta fundi bæjarstjórnar Reykjanesbæjar sem framfór það 19. maí síðastliðinn þá lagði bæjarfulltrúi Margrét Þórarinsdóttir fram spurningar sem að voru 7 spurningar þar sem að spurt þróunarsvæði jarðvangs sem að er verkefni sem að Bláa lónið hefur verið að vinna í og undirbúa og í fyrstu hugmyndum eða þeim hugmyndum sem að ég hef séð þá snúast þær að þróa landið, þetta er svona kannski smá söguskýring bara til upplýsingar fyrir þá sem ekki vita hvað þetta snýst, þróa land innan Reykjanesbæjar sem er á horni, við getum sagt innan bæjamarka Reykjanesbæjar við Grindavíkurálíkjara, svona nærri Grindavíkurálíkjara, það sem að uppi voru áform og meðal annars byrjaði að undirbúa kappastursbraut og það er komið lítið hús þarna líka sem átt að tengjast þessari braut og það er svæði sem við erum að tala um. Og Bláa lónið óskaði eftir þessu svæði, þessum lóðum til þess að fá að þróa hugmyndum uppbyggingu þarna, tengda lónunu og ýmsu öðru, inngangur inn í Reykjanes geopark og inn á þennan gríðarlega fallega skaga okkar og það er sem sagt, síðan hefur hugmyndin þróast og það er sem sagt verkefni sem hér er til umræðu, þróunarsvæði jarðvangs á þessum stað og verkefni hefur tekið breytingum eins og við erum að búast þegar er að ræða þróunarverkefni og ég hef ekki alveg séð allra nýjust útgáfur en hefur heyrt að það er hugmyndið sé eitthvað að breytast eins og við erum að búast eins og ég segi. En ég ætla með leyfi forseta að lesa bara upp þessar spurningar og svör starfsmanna og okkar hjá Reykjanesbæ við þeim. Fyrsta, samkvæmt skýrslunni hefur Reykjanesbæ lýst yfir vilja að þróa svæðið nánar. Hvað felst í því? Og svarið er, svæðið var skipulagt sem aksturs íþróttasvæði
en þeir aðilar sem að því stóðu fóru í þrot en aðrir aðilar hafa ekki verið tilbúnir til þess að taka við undir sömu formerkjum. Samkomulag var gert að stofna félagi Jarðvang sem hafi þann tilgang að finna svæðinu annað hlutverk. En uppbygging í tengslu við ferðaþjónustu þykir vænlegur kostur á þessum stað. Reykjanesbær hefur vilja til þess að styðja við uppbygging og atvinnustarfsemi í sveitarfélaginu. Við erum að vinna rammaskipulag á þessu svæði í heild með Bláa lóninu. Með rammaskipulagi er verið að móta aðalskipulagsvinnu fyrir þetta svæði. Númer 2 er búið að gera kostnaðaráætlun hver verður kostnaður Reykjanesbæjar. Svar kostnaðargreining liggur ekki fyrir, hluti vinnunar er að vinna slíka greiningu. 3. Hver er ávinningur Reykjanesbæjar og hvað með þetta verkefni gefa okkur í tekjur? Svar, umfang uppbyggingar, tegund starfsemi eða áætlanir varðandi rekstur liggja ekki fyrir. En myndi skýrist þegar þróunaráætlun liggur fyrir og áhugi fjárfesta í ljós. 4. Hverjar eru okkar skuldbindingar við þetta verkefni? Svar, sveitarfélagi kemur að skipulagsvinnu þannig að það gerir þær breytingar á aðalskipulagi sem sáttur og kostar þær. En þær breytingar eru hluti af heildarendurskoðun aðalskipulags og er ekki skilgreint sérstaklega. 5. Það talað í skýrslunni að Bláa lónið og Reykjanesbær séu að fullu eigendur Jarðvangs ehf. Hvernig skiptist prósentutalan? Svar, Jarðvangur er í 100% eigu Bláa lónsins, eins og fram kemur í skýrslunni. Reykjanesbær á ekki hlut. 6. Í 11. grein samningsins er talað um að kostnaður skiptist á milli aðila, er komin kostnaðargreining þennan kostnað. Svar, kostnaðargreining liggur ekki fyrir enn. Áður en til fjárhagslegra skuldbindinga kemur þarf hún að liggja fyrir eins og fram kemur í lið E. 7. og síðasta spurning. Í 1. málsgrein í samningnum kemur fram að Reykjanesbær á umráðarétt yfir öðrum hlutasvæðisins en þeim sem Jarðvangur hefur fjárfest í. Hvað þýðir þetta fyrir Reykjanesbæ? Svar, þetta þýðir að það svæði sem Jarðvangur hefur ekki fjárfest í tilheyrir Reykjanesbæ sem getur úthlutað því svæði þegar skipulag liggur fyrir. En það sem skipulag liggur ekki fyrir er ekki hægt að áætla verðmæti þess svæðis. Reykjanesbæ 2. júní 2020 undir þetta ritar Kjartan Már Kjartansson. Já, ágæti bæjarstjóri, takk fyrir yfirferðina, orðið er laust. Margrét Þórarinsdóttir hefur hvað til ljós, svo vel Margrét. Virðulegi forseti og aðri viðstaddir, ég vil bara þakka herra bæjarstjóra, Kjartani Má Kjartanssyni fyrir greinagóð og skýr svör. Takk fyrir. Já, eru fleiri sem vilja taka til máls varðandi þessa fyrirspurn. Ef svo er ekki, þá vindum við okkur í næsta lið, sem er sá 7. á dagskrá kvöldsins, ársreikningur Reykjanesbæjar og stofnana hans 2019. Ársreikningur er komin hér til síðari umræðu og gefi orðið laust ársreikningin. Afsakið bæjarstjóri hefur hvað sér hljóðskeið svo vel Kjartan Már. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, já. Nú er hér lagður fram til annarar og síðari umræðu og vonandi afgreiðslu hér á eftir ársreikningur samstæðu A og B hluta Reykjanesbæjar fyrir árið 2019. En eins og þið vitið þá var reikningurinn lagður fram til fyrri umræðu á síðasta bæjarstjórnarfundi sem var 19. maí, ég skjálfast ekki, síðastliðinn. Og síðan hefur í meðförum bæjarstjórnar og bæjarráðs farið fram umræða meðal annars í bæjarráði síðastliðinn 50. þar sem að endurskoðendur Grant Thornton sem að hér eru mættir í salin og fjármálastjóri líka til að svara fyrirspurnum og ef að þær berast mættu í bæjarráðið og við tókum umræður eitt og annað. Það kom fram á síðasta bæjarstjórnarfundi að reikningurinn var þá í endurskoðun, það var búið að senda hann til endurskoðanda og það hefur orðið breyting, talsverð breyting á einum lið sem að ég ætla aðeins að útskýra hér betur.
En í bæjarsjóði var bókvært verð svo kallara F5 eigna lækka niður í meðaltal verðmata eignana sem framkvæmt var á árinu 2018. Var því reiknuð tekjufærsla vegna leigusamninga lækkuð 549 milljónir króna eða úr 1288 milljónum í 739 milljónir króna í rekstrarreikningi og fasteignir í varanlegum rekstrarfjármunum í efnahag lækkuð sömu krónutölu, þar að segja 739 milljónir. Í samstæðureikningi A og B hluta var reiknuð tekjufærsla vegna leigusamninga alveg færð út til lækkunar á fasteignum. Einnig var í samstæðinu fært á milli flokka í varanlegum fastafjármunum 5.113 milljónir króna úr flokknum leigðareignir í fasteignir. Í kjölfarið var sett inn skýring númer 4 sem er á blaðsíðu 13 í reikninum þar sem fjallar þessa endurflokkun. Aðrar viðeigandi skýringar hafa verið aðlagaðar að þessum breytingum. Og ég bara vekja athygli bæjarfulltrúa á því að á blaðsíðu 13 er skýring 4 og þar er búið að breyta reiknuð tekjufærsla vegna leigusamnings 738.767 krónur í bæjarsjóði og 0 krónur í samantekna. Þannig að það er búið að gera ágætlega grein fyrir þessu og þetta var rætt í bæjarráði á sín tíma þegar þeir komu og nú er sérstætt búið að uppfæra reikningin í samræmi við þetta. Nú bara svo að það sé til á bandi, virðulegur forseti, þá ætla ég að lesa yfir aftur skýringu 26 fjárhagsstöðu sveitarfélagsins að því að tölur þar hafa breyst og eru þá réttar í þessari umferð. Fjárhagsstaða bæjarsjóðs Reykjanesbæjar og samstæða A og B hluta. Samkvæmt rekstrarreikningi bæjarsjóðs árið 2019 var rekstrarniðurstaða jákvæð 5.313,2 milljónir króna. Hagnaður fyrir fjármunatekjur og fjármagnsgjöld nam 3.553,1 milljón króna. Eigið fé bæjarsjóðs í árslok 2019 nam 9.693,3 milljónum króna og er eiginfjárhlutfallið 26,8%. Samkvæmt efnahagsreikningi nema veltu fjármunir 8.391,6 milljónum króna, skammtímaskuldir 5.133 milljónum króna og veltufjárhlutfall er 1,635. Heildarskuldir og skuldbindingar bæjarsjóðs nema 26.472,4 milljónum króna og er skuldahlutfall samkvæmt því 152,88%. Skuldaviðmið samkvæmt reglugerð 502 frá 2012 er hins vegar 88,69% og sjá nánar í skýringu 26 sem ég er hér að lesa. Samkvæmt rekstrarreikningi samstæðu A og B hluta árið 2019 nam hagnaður að rekstri 5.553,4 milljónir króna. Hagnaður fyrir fjármunatekjur og fjármagnsgjöld nam 5.895,8 milljónir króna. Eigið fé samstæðu A og B hluta í árslok 2019 nam 24.844,1 milljón króna og er eiginfjárhlutfallið 36,1%. Samkvæmt efnahagsreikningi nema veltufjármunir 11.572,3 milljónum króna, skammtímaskuldir 5.518,2 milljónum króna og veltufjárhlutfall er 2,097. Heildarskuldir og skuldbindingar samstæða A og B hluta nema 43.974,5 milljónum króna, eða rétt hæpi 44 milljörðum og er skuldahlutfall samkvæmt því 185,95%. Skuldaviðmið samkvæmt reglugerð 502 frá 2012 er hins vegar 110,12%, sjá nánar í skýringu 26. Á árinu 2018 var gengið frá samkomulagi á milli Reykjaneshafnar og Reykjanesbæjar skuldir hafnarinnar við Reykjanesbæ. Í
Í samkomulaginu fólst að Reykjaneshöfn afhenti Reykjanesbæ landsvæði í Helguvík að verðmæti 4.600 milljónir króna, auk þess að gefa út nýtt skuldabréf upp á 3.295 milljónir króna. Með samkomulagi frá 3. september 2019 milli Reykjaneshafnar og Reykjanesbæjar var fallið frá vöxtum og verðbótum af skuldum hafnarinnar gagnvart Reykjanesbæ fram til ársins 2023. Á árinu 2019 gerði fagfjárfestingasjóðurinn ORK upp kröfu Reykjanesbæjar á sjóðinn en bókfært verð kröfunar var 1.333 milljónir króna við uppgjörið. Uppgjör kröfunar nam 4.070,1 miljón króna og því færður hagnaður sem nemur 2.373,1 miljón króna í rekstrarreikning ársins. Í samkomulagi milli Reykjanesbæjar, Eignarhaldsfélagsins Fasteignar e.h.f. og kröfuhafa þess félags frá 12. febrúar 2018 skjalfest að við uppgjör fagfjárfestingasjóðsins ORK á kröfu Reykjanesbæjar verði þeim fjármunum ráðstafað til lækkunar og skuldum Eignarhaldsfélagsins Fasteignar e.h.f. við kröfuhafa. Til að gangast við því keypti Reykjanesbær þær fasteignir í eigu félagsins sem ekki eru nýttar fyrir lögboðna starfsemi sveitarfélaga á 2.943,9 milljónir króna og gerði Eignarhaldsfélagi Fasteign e.h.f. upp skuldi við kröfuhafa sem hvíldu á þeim eignum. Ljóst að heimsfaraldur af völdum COVID-19 veirunar muni hafa veruleg áhrif á íslenskt efnahagslíf. Þannig mun faraldurinn hafa fjárhagsleg áhrif á Reykjanesbæ. Búast má við því að tekjur bæjarins dragist saman vegna minni umsvifa í atvinnulífinu og aukins atvinnuleysis og útgjöld munu aukast vegna atvinnuskapandi verkefna og aukinnar fjárhagsaðstoðar. Erfitt að meta endanleg áhrif á rekstur og efnahag bæjarins á meðan óvissa ríkir hversu lengi ástandi varir. Það mat bæjarstjórnar að rekstrarhæfi Reykjanesbæjar sé til staðar. Þá kemur hér kafli Reykjaneshöfn. Samkvæmt rekstrarreikningi Reykjaneshafnar nam hagnaður ársins 314,5 þúsundum króna. Samkvæmt efnahagsreikningi var eigið fé hafnarinnar neikvætt 1761,3 milljónir króna og eiginfjárhlutfall hafnarinnar neikvætt sem nemur 71,4%. Skammtímaskuldir eru 357,2 milljónir króna í árslok. Veltufjármunir í árslok eru 185,4 milljónir króna og veltufjárhlutfall 0,52. Handbært fé frá rekstri árinu 2019 var neikvætt 12,9 milljónir króna. Fjárhagsstaða Reykjaneshafnar verulega erfið og hefur verið unnið að endurskipulagning og skuldbindingum hafnarinnar undanfarin ár í samstarfi og samráði við eiganda hennar, Reykjanesbæ. Hluti af þeirri vinnu hefur verið að Reykjanesbær hefur leyst til sín kröfur annarra kröfuhafa Reykjaneshafnar en þær sem snúa að lánasjóði sveitarfélaga OHF. Samhliða hefur orðið tilflutningur á landi í eigu Reykjaneshafnar frá höfninni til Reykjanesbæjar sem greiðsla upp í hluta þeirra krafna. Þó liggur fyrir að eftirliggjandi skuldbindingar Reykjaneshafnar eru mun hærri en núverandi rekstur hafnarinnar getur staðið við. Að óbreyttu fyrirsjáanlegt að Reykjaneshöfn stendur ekki undir skuldbindingum sínum og leita þar úrræða til að létta fjárhagslegar skuldbindingar hafnarinnar og eða finna höfninni aukna tekjur og skapa henni þar með rekstrarhæfi til framtíðar. Með samkomulagi frá 3. september 2019 milli Reykjaneshafnar og Reykjanesbæjar, þar sem fallið frá vöxtum og verðbótum og skuldum hafnarinnar gagnvart Reykjanesbæ fram til ársins 2023, þó búið að tryggja rekstrarhæfi hafnarinnar fram að þeim tíma. Og að lokum, aðeins nokkur orðum Eignarhaldsfélagi Fasteign e.h.f. Árinu 2019 nam hagnaður félagsins 33,8 milljónum króna, eigið fé í árslok 2019 nam 215,2 milljónum króna, samkvæmt efnahagsreikningi að meðtöldu hlutafé að fjárhæð 2,8 milljónir króna. Bókfært verð fjármögnunar leigusamninga í árslok 2019 nam 7.893 milljónum króna og greiðandi þessara samninga eini hluthafi félagsins Reykjanesbær. Virðulegur forseti,
Hér er ásetningurinn, eins og ég segi, til annarar umræðu. Við erum hér með fjármálastjóra og endurskoðendur í salnum til að svara spurningum bæjarfulltrúa og gerir ráð fyrir að forseti heimil endurskoðendum að koma hér í pontu ef að þurfa þykir. En að öðru leyti þá vil ég bara þakka fjármálastjóra og endurskoðendum fyrir gott samstarf og starfsmönnum fjármálasviðs fyrir þennan reikning og vinnuna við hann og bæjarfulltrúum einnig fyrir samtöl og ágætar ábendingar í bæjarráði og bæjarstjórn. Takk. Þökkum bæjarstjóra fyrir yfirferðina, orðið er laust ársreikninginn. Baldur Guðmundsson hefur hvað sér hljóðs, gerð svo vel Baldur. Já, virðulegur forseti, góðir bæjarfulltrúar og gestir. Já, við fengum drög að ársreikningi á síðasta bæjarstjórnarfundi og þegar við fengum ársreikningi núna til að seinni umræðu þá ætla ég að spara mér vinnu og við samanburðin og fór bara beint í bókunina sem að meirihlutin lagði fram síðast og ég held að þar væri bara helstu tölurnar. En eins og kom fram á síðasta fundi þá voru þetta ekki endalega tölur, enda voru 17 tölur í bókunni sem hafa tekið breytingu. Stundum bara nokkur prósentustig cirka upp í milljarð. Þannig að þetta er dálítið svona svingur á þessu. Þannig ég prentaði þennan ársreikning út í hádeginu og lagðist aðeins yfir hann. Svo skilst mér að það komið ný reikningur af því að ég hjó eftir því þegar að bæjarstjóri var að lesa upp skýringu 26 þá sagði hann að hagnaðurinn réttilega væri 5,3 en í því sem ég prentaði út í hádeginu þá stendur 5,8. Þannig að er búið að gera miklar breytingar frá því hádeginu á ársreikningum. Er náttúrulega bara fyrsta spurning. Og endurskoðunar skýrslunni þá er svolítið svona stór villa, blaðsíðu 13. Þá stendur helstu niðurstöður rekstrarreiknings A og B hluta að hagnaður A og B hluta nam 6,8 milljörðum króna. En í töflu við hliðina stendur að þetta sé 5,6. Þannig að ég er bara eiginlega að spyrja, erum við komið með endanlega tölur inn í ársreikning og endurskoðunar skýrslu? Er þetta klárt eða er það þá verið að vinna í þessu? Já, stórt er spurt og endalega verður að taka þetta bara sérstaklega til skoðunar á þessum fundi. Gunnar Þórunnsson er hvað sér hljóðs, gerð svo vel Gunnar. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég var í sambandi við endurskoðendurna í dag þar sem ég vildi fá skýringar á ákveðnum hlutum og fékk þær í restinni. En það var til þess að það þurfti að breyta endurskoðunarskýrslunni, þar að segja að hvað varðaði óleiðréttar skekkjur. Þetta er auðvitað síðbúin lagfæring á endurskoðunarskýrslunni og sem og ársreikningum líka. Þannig að ég þykist vita að það séu ekki allir búin að átta sig á þessu og fara yfir þetta. En enga síður, þetta liggur fyrir og það er svo sem gott að það er búið að laga þetta og finna ýmsar villur sem að voru þarna. En
um þetta er það að segja að þetta er svona á tæpasta vaði að vera að fara yfir þetta og samþykkja þetta á þessum fundi, finnst mér, einfallega vegna þess að menn hafa kannski ekki haft tíma til að fara betur yfir þetta heldur en var bara á síðasta bæjarráðsfundi. Ég ætla ekki að leggja neitt til í þessu en bara benda á það, þetta er svona, já, óþægilegt. Já, orðið að laust ársreikningin. Það eru fleiri sem vilja taka til máls. Já, ég ætla að gefa endurskoðendum orðið og hleypa þeim hér í pontu, sérstaklega. Kæri forseti og ágæta bæjarstjórn, rétt bara svona til þess að varðandi þessar breytingar og annað sem var heldur gerð ágætt skil hér í máli bæjarstjóra áðan, að þá voru gerða breytingar þarna fyrir helgi á reikningnum og mér heyrðist talan sem var lesin hér upp áðan hafi verið í eldri reikningnum, en ég vænti nú þess að reikningurinn uppfærði sé aðgengilegur bæjarfulltrúum, hann er fullu yfirfarinn og endanlegur og enga breytingar frekari væntanlegar á honum. Hvað varðar okkar endurskoðun skýrslu þá var þetta alveg hárrétt ábending á blaðsíðu 13 og hörmum þá ritvillu en svo er það einnig þannig að við auðvitað gerum grein fyrir okkar skýrslu, lögðum hann fyrir bæjarráð fyrir helgina og erum svo að fínpúsa nokkra vinnupapira og uppfærum í henni einn stuttan kafla á blaðsíðu 5 en hún stendur öðru leyti alveg óskeikul og það er okkar álit að ársreikningurinn gefur glögga mynd af rekstri og efnahag sveitarfélagsins eftir að þessar leiðréttingar voru gerðar á þeim reikningi sem kynntur var hérna fyrir helgina. Þannig að þið ættu að fengja endanlega skýrslu fyrir utan þessa leiðilegu ritvillu á blaðsíðu 13. Fleira var það ekki. Þökkum endurskoðendum fyrir. Eru fleiri sem vilja taka til máls. Margrét Sanders hefur ákveðið að gera það. Gjör svo vel, Margrét. Forseti, bæjarstjórn, góði gestir. Í heildina teljum við að tölurnar séu réttar núna og kannski óheppilegt að þetta gerist en það getur gerst og það eru nokkrar ennþá tilvísanir og fleira sem við þurfum bara að skoða og við bara breytum því og ekki málið. En þetta eru þarna einhverja 500 milljónir sem hagnaðurinn er minni en þetta er meira svona bókhaldslegt frekar en eitthvað annað. En ég stend hérna með bókum frá minnihluta bæjarstjórnar varðandi ársreikningin og les ég hana hér. Minnihluti bæjarstjórnar Reykjanesbæjar fagnar því að samkvæmt ársreikningi 2019 er Reykjanesbær undir lögbundnu skuldaviðmiði. Afkoman er mjög góð, rúmlega 5 milljarðar sem skýrist að mestu af einskiptis tekjum, svo sem tekjum af svokölluðum magmabréfum, bókhaldsfærslum og 15% hækkun á tekjum af fasteignasköttum samkvæmt endurskoðunarskýrslu. Nú eru blikur á lofti að tekjur minnki verulega og ekki endalaust hægt að leggja auknar álögur á bæjarbúa. Nú sem aldrei fyrr er mikilvægt að auka tekjur með fleiri og fjölbreyttari atvinnutækifærum. Þar þarf Reykjanesbær að gegna lykil hlutverki og undir þessa bókun skrifa Margrét Sanders, Sjálfstæðisflokki, Baldur Guðmundsson, Sjálfstæðisflokki, Anna Sigríður Jóhannesdóttir, Sjálfstæðisflokki, Margrét Þóranesdóttir, Miðflokki og Gunnar Þóranesson frá Frjálsu afli.
Já, orðið er laust ársreikning Reykjanesbæjar sem hér er til seinni umræðu. Bæjarfulltrúi Guðbrandur Einarsson hefur gætt sér ljós, gjör svo vel. Virðulegur forseti, mér langar bara til að þakka minnihlutanum fyrir þessa hófstendu bókun sem þið lögðu hér fram. Við lögðum fram bókun á síðasta fundi og það hefur komið í ljós að í hennu var meinleg villa eða villa sem að kemur í ljós eftir að þetta er lagt fram. Og ég hef aldrei séð villu af þessari stærðargráðu í reikningi sveitarfélagsins áður á milli umræðna. Eða hún hafi komið í ljós á milli umræðna. Hafandi verið ansi lengi í þessari bæjarstjórn. Hverjir að kenna, ég ætla svo sem ekki að eyða tíma í það, en það er auðvitað ekki gott að slíkar villur skuli fyrirfinnast í ársreikningu sem lagðar eru fram. Þráttur að menn telji eða tali að þetta séu drög, þá væri það bara þannig ef við værim fyrirtæki, þá væri búið að samþykkja þennan reikning. En af því að sveitarfélög verða að leggja svona reikninga fram við 2 umræður, eins og bara margt annað hjá sveitarfélögum, þá fer þessi reikningur í 2 umræður. Ég er engu að síður þráttur í þetta að þessi meinlega villa hafi gert það verkum að ég stóð hér upp í pontu á síðasta fundi og lagði fram ranga tölur, þá er ég samt sem áður ánægður með að við skulum þó vera að ná þessum árangri. Vissulega, og eins og hefur oft verið nefnt, þá hefur ýmislegt hjálpa til og verið okkur til tekna. Hér voru nefnd umrædd bréf sem við fengum og áttum vissulega rétt á að fá. Þetta var skuld sem var nú búin til hérna á sinni tíma og sem betur fyrir fengum við hana. Það var lokum. En það var ekki vegna einhverja magnabréfa, það var bara vegna þess að menn gátt ekki borgað og borgað okkur auka milljarð og ýmislegt fleira. En reksturinn, þegar þessar einskiptistölur eru teknar í burtu, þá skilar þessi rekstur okkar á síðasta ári það bil 2 milljörðum í afgang. Og ég get svo sem bara, og við hljótum að gleðjast yfir því. Það er ekki slæmt að reka sveitarfélag með 2 milljarða afgangi. Þannig að ég er auðvitað bara kátur. Framleiðin okkar er fín og hefur verið núna í mörg undanfarin ár. Gæti breyst á þessu ári, væntanlega verður hún neikvæð á þessu ári, en við verðum bara að sjá til með það. En við í meirihlutanum, við viljum leggja fram bókun sem er svohljóðandi. Í drögum að ársreikningi sem lagði var fram til fyrri umræðu á síðasta bæjarstjórnarfundi var að finna einskiptis tekjufærslu upp á 1288 milljónir sem endurskoðendur sveitarfélagsins leggja nú til að hljóða upp á 728 milljónir eins og fram kemur í endurskoðendarskýrslu sem fylgir með ársreikningi. Þetta byggja þeir á verðmæti 2 fasteignasala sem fyrir liggur. Sú tekjufærsla sem birtist í fyrri umræðu ársreikning byggðist hins vegar á mismun á yfirtökuverði og bókfærðuverði eignana sem aftur byggðist á þeim skuldum sem á eignunum hvíldu þegar þær voru keyptar yfir í bæjarsjóð á sínum tíma. Þrátt fyrir að ekki sé að fullu ljóst hvert raunverulegt virði þessara eigna er og þrátt fyrir að óheppilegt sé að leiðrétting sem þessi skuli eiga sér stað á milli umræðna ársreikning, telur meirihluti bæjarstjórnar engu að síður rétt að fara að tilmælum endurskoðanda enda hefur þessi niðurfærsla hvorki áhrif á skuldaviðmið né á handbært fé bæjarsjóðs. Bæjarsjóður skilar þrátt fyrir breytingu jákvæðri rekstrarniðurstöðu sem nemur vel á 7 milljarð. Og undir þetta skrifa bæjarfulltrúar meirihlutans.
Já, ágætu bæjarfulltrúar. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Baldur Guðmundsson hefur gefið mér merki, gerð svo vel Baldur. Vilja fórseti og bæjarfulltrúar, gestir, þetta er orðið hansi langt mikið. Það er ákveðin hugmyndafræða bak við það að leggja fyrir ársreikningin í fyrri og seinni umræðu og þó við munum samþykja ársreikningin þá finnst mér þetta ekki alveg til útflutnings að ég sé að lesa yfir sama dag ársreikning sem er ekki endanlega ársreikningu sem við tengjum fyrir af því að það er búið að breyta nokkrum lykiltölum í ársreikningum. Sem sagt þetta var sent, ég veit ekki klukkan hvað, 3 eða 2 eða 3, ég veit ekki, ég gaf mér tíma til að fara yfir þetta í hádeginu þannig að ég verð að viðurkenna að ég pínu pyrst yfir þessu sko. En ég mun samþykkja hann og ég bara bið þá alla starfsmenn afsökunar þannig að þið þurfa ekki að koma hérna upp og móðgast fyrir þeirra hönd. En eins og segi, ég samþykki reikningin en ég er ekki alveg ánægður með þetta verklag. Eru fleiri sem vilja taka til máls og hann ásæki reikningin og þannig að við berum hann upp til samþykktar eða synjunar? Ef að svo ekki, þá langar mig að þakka bæjarstjóra, Kjartani Má Kjartanssyni, sérstaklega fyrir þessa miklu vinnu sem að lítur að þessum ársreikningi. Það eru auðvitað alltaf þannig að það eru margir sem leggja hönd á plóg við plagg sem þetta, mikið útreikningum sem að liggja fyrir og allskyns mál sem að koma upp sem að meðal annars hafa verið reifuð hér. Við okkar að taka undir með Guðbrandi Einarssyni og segja að rétt skal vera rétt. Það er þannig sem við viljum að stjórnsýslan okkar og bæjarstjórn virki. En nú aftur þakka starfsmönnum og bæjarstjóra fyrir þeirra vinnu og bera þennan ársreikning upp til samþykktar við bæjarstjórn. Þeir sem geta samþykkt ársreikning Reykjanesbæjar og stofnana hans 2019, vinsamlegast gefið merki. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bæjarfulltrúar samþykja. 10 bæjarfulltrúar samþykja, ég sagði ekki 10. Og mér sýnist 1 sitja hjá. Þá liggur fyrir að ársreikningur Reykjanesbæjar og stofnana hans er samþykktur. Og fleira liggur ekki fyrir fundinum að þessu sinni. Ég þakka góðar umræður og geri hér hlé til þess að fari sér yfir fundagerð fundarins. Þú varst í bæjarráði 14. maí og ég mun aldrei viðurkenna þú ert hér. Og aðeins inn í gatnagerðargjöldum en svo mun við borga þau þegar ekki sem á flugum. Það er sem tölum frá, ég vissi ekki bara hvort út af hverju þetta var. Guðbrandur, þú varst í bæjarráði þegar reikningur var lagður fram, hann að þú þetta var þetta og svona fölgum hér. Hvar er það?
Já. 590. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn í Merkinesi, Hljómahöll, 2. júní 2020 kl. 17. Viðstaddir Anna Sigurður Jóhannesdóttir, Baldur Þótt Guðmundsson, Díana Hilmarsdóttir, Friðjón Einarsson, Guðbrandur Einarsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Gunnar Þóransson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Margreta Sandes, Margrét Þóransdóttir, Styrmi Gauti Fjellsteð, Kjartan Már Kjartansson, bæjarstjóri og í forsæti var Jóhann Friðrik Friðriksson. Fyrsta máli fundargerð bæjarráðs frá 19. og 28. maí. Forseti gaf orðið laust fundargerðirnar. Til máls tók Margrét Þóransdóttir miðflokki laga fram eftirfarandi bókun og með leyfi forseta mun ekki lesa. Bókunin nú bara rafrænt. Til máls tóku Guðbrandur Einarsson, Díana Hilmarsdóttir, Margreta Sandes, Baldur Þór Guðmundsson, Friðjón Einarsson, Margrét Þóransdóttir, Gunnar Þóransson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Kjartan Már Kjartansson og Guðný Birna Guðmundsdóttir og fundargerðirnar voru samþykktar 11:0. Annað mál fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 20. maí. Forseti gaf orðið laust fundargerðina. Til máls tóku Margreta Sandes, Margrét Þóransdóttir, Jóhann Friðrik Friðriksson, Díana Hilmarsdóttir, Baldur Þór Guðmundsson, Friðjón Einarsson og Guðbrandur Einarsson og fundargerðin samþykkt 11:0. Þriðja mál fundargerð framtíðarnefndar 20. maí. Forseti gaf orðið laust fundargerðina og til máls tóku Margrét Þóransdóttir, Jóhann Friðrik Friðriksson og Styrmi Gauti Fjellsteð og fundargerðin var samþykkt 11:0. Fjórða mál fundargerð barnaverndarnefndar frá 25. maí. Fundargerðin lögð fram. Forseti gaf orðið laust og til máls tók Díana Hilmarsdóttir. Fimmta mál fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 26. maí. Forseti gaf orðið laust fundargerðina og til máls tók Margrét Þóransdóttir miðflokki og lagði fram eftirfarandi bókun og með leyfi forseta mun ekki lesa bókunina en hún barst rafrænt. En undir hana skrifuðu Margrét Þóransdóttir, Margrét Sandes, Baldur Guðmundsson, Anna Sigurður Jóhannesdóttir og Gunnar Þóransson. Til máls tóku Anna Sigurður Jóhannesdóttir, Díana Hilmarsdóttir, Gunnar Þóransson, Friðjón Einarsson, Margrét Þóransdóttir, Margreta Sandes, Baldur Þór Guðmundsson, Guðbrandur Einarsson, Kjartan Már Kjartansson og Jóhann Friðrik Friðriksson. Forseti bar upp til samþykktar að málum 1 og 2 og fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs verði vísað til næsta bæjarráðsfundar 4. júní og var það samþykkt 11:0. Forseti bar upp til samþykktar að máli 3 verði vísað til bæjarráðs var það fellt 6:0. Friðjón Einarsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Styrmi Gauti Fjellsteð, Guðbrandur Einarsson, Díana Hilmarsdóttir og Jóhann Friðrik Friðriksson greiddu atkvæði á móti. Margreta Sandes, Anna Sigurður Jóhannesdóttir, Baldur Þór Guðmundsson, Margrét Þóransdóttir og Gunnar Þóransson greiddu atkvæði með. En fundargerðin var samþykkt að öðru leyti 11:0. Sjötta mál svör við fyrirspurn Margrétar Þóransdóttir miðflokki þróunarsvæði jarðvangs. Kjartan Már Kjartansson lagði fram svör við spurningum Margrétar Þóransdóttur. Forseti gaf orðið laust og til máls tók Margrét Þóransdóttir. Og sjöunda mál ársreikningu Reykjanesbæjar stofnana hans 2019 síðari umræða. Forseti gaf Kjartani Má Kjartansinni bæjarstjóra orðið þar sem hann fór yfir það breytingar sem gerðar hafa verið ársreikningi frá fyrri umræðu. Forseti gaf orðið laust til máls tóku Baldur Þór Guðmundsson, Gunnar Þóransson og Sturla Jónsson endurskoðandi frá Grand Thornton. Margreta Sandes tók til máls og lagði fram eftirfarandi bókun bæjarfulltrúa minnihlutans og með leyfi forseta mun ekki lesa bókunina en hún barst rafrænt. En undir hana rituðu Anna Sigurður Jóhannesdóttir, Baldur Þór Guðmundsson, Margreta Sandes, Gunnar Þóransson og Margrét Þóransdóttir. Til máls tók Guðbrandur Einarsson og lagði fram eftirfarandi bókun bæjarfulltrúa meirihluta bæjarstjórnar Reykjanesbæjar, Framsóknarflokks Samfylkingar beinna leiðar og með leyfi forseta mun ekki lesa bókun en hún barst einnig rafrænt. En undir hana rituðu Guðbrandur Einarsson, Díana Hilmarsdóttir, Jóhann Friðrik Friðriksson, Friðjón Einarsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir og Styrmi Gauti Fjellsteð. Og til máls tóku Baldur Þór Guðmundsson og Jóhann Friðrik Friðriksson en ársreikninga 2019 var samþykktur 10:0, Margrét Þóransdóttir satt hjá. Ágætu bæjarfulltrúar, þá liggur fundargerð fundarins fyrir. Þeir bæjarfulltrúar sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlega skeiðu merki, skilmerkilega og fundargerðin samþykkt 11:0. Þannig lýkur þessum fundi að þessu sinni og segi honum slitið.